สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่สตรีมนะวันนี้ก็เป็นรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับวันนี้เป็น BLG เจอกับ WBG นะครับสูสีคู่นี้น้องหายไปนานก็อยู่ตลอดแหละแต่ไม่ค่อยได้มาเฉยๆนะครับปีนี้ใครได้แชมป์ผมคิดว่าแชมป์น่าจะอยู่อีกสายนะไม่ JDG ก็ SKT ผมว่าT1อะมีภาพด้วยมีสิครับวันนี้ตึงอยู่น้องวันนี้ตึงสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยสวัสดีน้องพีชด้วยนะครับสวัสดีคิงด้วยฮะอันนี้ฉายภาพอะไรอะ SN บินบินตอน SN นะวันนี้จับไปลอยเงินโดเนทหมดยังโอ้ยังมีอยู่นะครับยังค้างอยู่วันนี้ไม่มีเสียงซีรีนะคนดูนะบอกคนดูไว้ก่อนนะครับเพื่ออรรถรสในการแข่งขันมันเป็นรอบตึงละหลายๆคนก็อยากดูแบบดีๆนะวันนี้จะมีแค่ตัวอักษรนะครับแต่ว่าไม่มีเสียงนะเพราะบางทีมันรบกวนเป็นไงผมทำเพื่อคนดูขนาดไหนอะคุณก็คิดเอาว่าผมทำเพื่อพวกคุณขนาดไหนอะknew of his name for the first time, but then Bin went on to make every final of every international tournament he played so far, but no title yet. And to me, when he was part of RNG in 2022, that felt like he was very much a part of that roster. But for me, MSI was all about Bin. Yeah. Even though they didn't end up winning, their run taking down Genji and T1 in the way they did was truly historical. And I think he's actually chilled down a little bit. Like at MSI, he was just slamming everyone in every single interview. ปิดเสียงเป็นแล้วรอบตึงนะครับรอบตึงคิดว่าน่าจะปิดเสียงหมดนะครับผม You got to take it a little bit easier. Yeah, but we'll see how he feels about facing Deshai particularly, and I guess it's all about will Deshai reach the peaks that he did when he won the World Championship, and that we haven't seen that much from him this year because Bin is certainly firing on all cylinders. You know, he pulled out the Rumble as an example, even though we heard that he had never actually played it competitively. So it's going to be a wild card, Kobe. Yeah, you love to see that adaptation from players. You mentioned the Rumble already. You know, last tournament, all the talk was about how he had never played tanks, and 369 kind of forced him into playing tanks, and he dipped his toes a little bit into that pool before returning to his true style. Maybe it's wishful thinking that it's all going to be IP ซีรีใช่ครับวันนี้ไม่มีนะครับ but as we move towards the game, we need to talk about the bot. คิดว่า T1 ไหวกับ JDG ไหมโอ้โหมาขนาดนั้นไหวอยู่แล้วล่ะครับผมว่ามันอยู่กับแผนอยู่กับดับอยู่กับหลายๆอย่างนะครับ就是感觉很奇妙吧，然后可能真的就冠军有种摆在眼前的感觉。整个瑞士轮的困难，可能对于我们来说，就从心态方面可能是比较着急，กับหลายๆอย่าง因为也导致我们输了，可能输给คู่ชิงคือทีมไหนวันนี้ไม่รู้เลยฮะวันนี้ผมว่ามันสูสีนะคือ WBG เนี่ยมันโหดมากนะครับแต่ว่าที่เราเห็นกันฟอร์มมันอาจจะเวียงๆนิดนึงผมว่ามันโหดจริง开玩笑的话，就是今天状态很好，你一定要来。แล้วก็ต้องลุ้นว่า ELK เนี่ยของ BLG มันเล่นเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยังไงสำหรับวันนี้นะครับ
light, and he's already down. Ignar with a flash away to make sure he doesn't pay one back. Pop Blossom only finds one. Xiaohu's gonna pick up Ignar, but now he might be taken down. The Shy teleports in. World Enders ready to end their world, baby. FBI staying alive only for a moment to kill Xiaohu, but now they're trapped between a rock and a hard place. FBI falls. There's nothing left. Energy are crushed. It's 5 kills. ใครแชมป์นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันอยู่ที่ฟอร์มแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์อะได้สิทธิ์ทุกรอบเลยไหมน่าจะนะครับคิดว่าน่าจะนะ去打很多的伤害，就是有很完美的发挥。春夏季我们没有赢下 BLG， 所以这次如果 ลากันสักพักได้ครับ 打败他们。Of course, light from Weibo. I brain farted a little and saw เนี่ยผมกำลังเช็คสิทธิ์อยู่แป๊บนึงได้ปะ for some reason. นี่ผม That ขึ้น is my มา fault. But in any case, Alk versus Light is going to be a fantastic matchup today. And as we said already, it's going to be all about the bot lane, we think. Yeah, there's so much importance in this entire tournament we've seen really congregate around the bottom lane. You know, the dragon stacking is there, so much turret plate gold is there. And if you look back, อย่าน่าสิใจคอไม่ดี series versus energy, every single game, Weiwei is pathing to the bottom side. Even in some of these attempts at these tower dives where he does not succeed. บอสชอบหมิ่นเดี๋ยวใช้เอ้าหมิ่นอะไรก็บอกอยู่ว่าวันนี้มันอาจจะชนะ to camp the bottom side to ensure that light will be fed. มีสิทธิชนะครับคู่นี้มันไม่ใช่ว่าจะตบกันขาดนะ BLG เลยล่างอาจจะหลุด WBG เลยล่างตบยับก็มีสิทธิ์แต่ผมว่าถ้าเล่นบนน่ะเล่นบนสู้บิดไม่ได้เล่นบนน่าจะสู้บินไม่ได้นะถ้าถามผมนะเดอะชายอาจจะสกิลเพย์ดีก็จริงนะครับแต่ว่าผมว่าจังหวะวัดของเขามันวัดแปลกๆเกินนะบินเขาตัดสินใจดีอะ What I think is important, looking at the jungle proximity, both teams have a jungler that know what they need to do. Both Weibo and Shun have been perma-playing towards this bot side, and I think that's also why these players have been able to shine the way that they have. Yeah, and I mean, I think it's can't be reiterated that these are players that are very familiar with each other from the LPL, and whenever two LPL teams ถ้าจะปิดเสียงซีรีเอารูปกิฟปัญญาอ่อนออกดีกว่าโอ้โห we can crush our opponents. อยู่ตรงไหน So I am expecting โอเคเดี๋ยวเอาออกให้ of action in the bot lane very early, whether it's from จะขึ้นแค่ตรงกลางด้านบนนะครับสำหรับโดเนทวันนี้นะอาจจะไม่มีเสียงซีรีนะครับเพื่ออรรถรสของเกม That's what we hope, and I think it's always different than I think it's going to play out when LPL teams face each other in best of 5 specifically on the international stage. Because in my head, when you look at what BLG has done throughout the entire year, yes, they lost เดอะชายแชมป์โลกใช่ครับเดอะชายแชมป์โลกแต่ว่าปีนั้นมันเป็นปีที่แม่งเวอร์เกินนะครับแบบเก่งทุกตำแหน่งอะ I think they should crush Weibo today. But here's the problem. ผมว่าเดอะชายยุคนั้นเก่งกว่ายุคนี้นะถ้าถามผม It's a combination of that, the fact that we don't really know their true strength, even แต่อรรถรสเกมคือเสียงซีรีเอ้า who they faced, but also I don't feel like they had to show that much yet, and we've seen เกมตึง this tournament, but over the past couple of ๆแมตช์สำคัญเข้ารอบชิงไม่มีเสียงแล้วใครจะดูไม่เป็นไรวันนี้ครับทำเพื่อทุกคน Yeah, I'm really curious to see how เพื่ออรรถรสในการดูจอแข่งเขาใช้กี่นิ้วล่ะถ้าตอนผมน่าประมาณ23 ถึง 27ประมาณนั้นนะ interesting thing for these two bot laners is that you know Elk coming into this ปรับเป็น100 บาทขึ้นไปมีเสียงไหมวันนี้ปิดหมดเลยครับปิดหมดเลย previously like he's been around for so long as Chomung on WE and this is the ทำไมพี่หน้าเล็กลงใช่เหรอน้อง like him because he makes a lot of crazy My plays. kind of AD carry. Yeah. Get that damage out. But it's been tempered a little bit more, right? Like it's been a little bit more purposeful this year. And I feel like that's been such a huge key, actually. Like we talk a lot about Bin, we talk a lot about topside. I think this has also been instrumental in BLG's success over the year. Yeah, when we talk about where BLG and Weibo came from at the beginning of the year, Kobe, we had a Weibo that was very hyped because of if only the international titles that they had racked up in their roster. But then BLG is the team that came out of nowhere, and I know won a lot of people's hearts at เงินเดือนออกแล้วไงไม่เห็นหัวโดเอ้านี่ผมทำเพื่อพวกคุณนะให้มันมีอรรถรสเกมสำคัญ This team is so hyped to me.
really because of the personality of a lot of these players too. We're getting some footage here of 17-year-old baby Bin getting there, and อันนี้บินตอนอะไร really SN เหรอ hard not to fall in love with these players because they ตอนอยู่ do SN stick to their style. บินอยู่ทีมอะไรมาก่อนเอาก็ที่2โลกไง คุณ And him sticking to his type of style as well. That's ยุค what ที่ BLG อะไรอะ does the หวย best, you know, หวยเฟงอะไรอะ and play with confidence. And ที่2โลกอะ I also think Tabe is already a part of it, right? Yeah. Like โหดอยู่ that man บิน is โหด just แต่ไหนแต่ไรละ pure energy, and มัน it แบก makes ตั้งแต่ it ตอน really นู้ easy น to นะ root for this team, น่า particularly with the น่า run จะ they've เก่งกว่าเดอะชายนะสำหรับผม Gap versus score as well, but let's talk about that another day. Hey, keep throwing me under the bus. I'm sorry. Go ahead. I was gonna say ผมว่า the other น่าจะ thing, เก่งกว่า like, The on the Shy other side, you have Weibo. BLG actually The has Shy เล่นไม่ been เป๊ะเท่าไหร่ incredible แต่ว่า regular สกิลเพล season ย์สูง then faltered in the playoffs. I think Weibo is both a frustrating and exciting team to root for, not just because of kind of this star-studded บอส lineup มันก็ they've ไม่ได้หิวเงิน been ขนาด able นั้น to ทุก put คน together, but มัน also แน่นอน because วะโธ่ there is this sense that we have not seen what this team is like, the ceiling of what this team is capable of, right? Like we've มัน seen แน่นอนอยู่ them แล้ว kind of hit some of these highs I thought. occasionally, but never with any sort of consistency or coordination. So like there is a world where they just enter and it clicks, right? And that would be so exciting to see. And that would be great if they can really fight pound for pound here in this best of 5 today. But maybe our fan insights can give us a little bit more guidance as to who we should be favoring today. Each day you can head over to @MastercardGG on X to participate in our MasterCard fan predictions. Let's take a look. บินเป็นอะไรกับไทยเป็นพี่น้องกันครับ Pretty close, อันนั้นมันบิน actually. เป็นลือน้องคนละคน Wow. อะโด The casual supporters have some more work to do. Yeah, they do. Yeah. Speaking of, let's do our own predictions then as well. Emily, do you want to kick us off? Sure, since I wrote it down. Okay. I think it'll be closer, if only because, like I said, ขอข้อเสีย when two LPL teams meet each other. ราย internationally, I feel ที่ like people ทำให้ have ไม่ this มีคนกด expectation of, แข่ง like, this is how the series is มัน gonna กด go, ไม่ได้ and ป้า then ตัวใหม่ they're นะครับ just gonna try to attack each other constantly because they're โอ้ both ย entering นักพากย์ this คนนี้ให้ matchup with 3 a lot of confidence. ให้ BLG 3 I do think แต่ผมว่า BLG should win ไม่ out. วัด I do อะไรไม่ได้ think ว่ะคือ from what มันไป we've พัก seen กัน from มา both นาน these เกินนะครับ teams at this tournament and obviously throughout คือ the เขาพัก year, กี่วันวะ BLG is อา the ทิตย์ more หนึ่งเหรอ complete พอพัก and อาทิตย์หนึ่งปุ๊บเนี่ย that's ฟอร์มมันเปลี่ยนมั่วซั่วหมด That's อะ a logical choice. But now you're You gonna heard go. I spoiled mine earlier when I was talking about if ขอถูก get to the finals 100% นะพี่บอสสุดเทพจะพยายามครับ แต่ผมไม่รู้ฟอร์มนะถ้าถามผมแต่ตอนนี้ไม่รู้ฟอร์ม I นะ actually think that they can do it. One of the pieces they haven't used to the fullest yet has been Xiaohu, and I know Xiaohu is a better player than he has shown at this tournament so far. He showed it in their ผมว่า last game on บน that Jace. BLG I น่า think จะ he กิน could be ถึง a แบบ really ไม่รู้ฟอร์ม instrumental part in actually getting บน an upset BLG victory กิน I'm not an interesting man here today. กลางสูสี This is what I feel should be the ป่า representation น่าจะของ of BLG if you look at ป่า what BLG these เก่งมาก teams have shown over the year. I Yeah. think that BLG in ป่า particular BLG น่าจะกินบน really BLG deserves น่าจะกิน respect ส่วน for ล่าง how consistent they've been. WBG น่าจะกิน คือ Every สูสี single อะ team that ล่าง isn't, กับบนผัดกันกินอะ specifically JDG. Obviously, they struggled a little bit in the LPL playoffs, but I don't think that takes away from the year they've had. And I really ELK trust กับ this ไลท์ team ใคร this โหด week. ไลท์ดี I ครับ think that the เล่น consistency ไม่พลาด of เลย how they're able to enable Elk plus the star power of ไลท์โหดอยู่ Bing should be enough to get a win here. Now, of course, it is an LPL series, so if it turns out to be a 5-game banger, I'm not going to complain. No, we're not. Yeah, I feel like that's the logic. That is the most This is logical the- prediction. It's the This is me vanilla having prediction. watched these teams all year, and Kobe is just a Weibo stan Yeah, now. he is. He listened to that song over and over. But in any case, it is such an honor to see these LPL teams take to the Rift today. The World Championship final spot is on the line. The Shy versus Bin Super Carries Light นิว versus จีนมา Elk. เมื่อไหร่ Who นิว will จีนเหรอครับ stand tall and get นิว one จีน step มา closer to the มา pinnacle วัน of รอบ the ชิงปะ esports to the Summoners Cup next week. This is Weibo Gaming versus Bilibili Gaming. ผมขายรถมาเพื่อวันนี้เลย เฮ้ย เพลง โอ้โห ทันปะวะ เพลงมันหลอกล่อ มันล้อหลอก ถ้า ELK ตื่นแล้วใครจะสู้ใช่ ถ้า ELK ตื่นก็ BLG ชนะแน่นอนครับ แต่ผมว่ายากกว่าในการเจอไลท์อ่ะอุ้ยขอบคุณโดเนท200 บาทด้วยนะครับ คุณอัลโรมาเรต้านะครับ โดเนทอาจจะเล็กนิดนึงนะ วันนี้นะครับ เพื่ออรรถรสนะครับอรรถรสในการแข่งขันในรอบตึงเราจะไม่มีเสียงซีรีแล้วก็จะเป็นเล็กนิดนึงนะครับ Hello everyone โอ้คนนี้นี่เสียงดังได้ใจมาก 월드 챔피언 될 수 있다는 자격을 입증하고 결국 살아남았습니다. 자, 오늘 경기가 끝나고 나면 한 팀은
꿈의 무대 고척 스카이돔으로 향하게 되고 다른 팀은 1년의 여정을 마무리 짓고 집으로 가게 됩니다. 자 그러면 4강에 나설 두 팀을 여러분께 소개해드리도록 하겠습니다. 먼저 LPL 선발전과 월드 8강을 뚫고 이곳 세미파이널까지 เดี๋ยวถามแชทก่อนวันนี้ใครชนะ LPL의 웨이버 게이밍 탑 더 샤이 โอ้ยโผล่มาทีละคนว่ะนิวจิ๋วมาตอนไหนนิวจิ๋วเลยครับต้องไปดูตารางงานที่เพจนะครับนิวจิ๋วไม่รู้นะหลายๆคนให้ BLG นะครับผมก็ภาษี BLG ดีกว่าบนกับป่ามันโหดอะเนาะล่างแค่แบบแค่ฟาร์มอะเอาจริง ELK แค่ฟาร์มได้อะผมว่าชนะแต่ล่างไอ้ไลท์มันกดดันโหดไงผมไม่รู้แม่งฟาร์มได้เปล่าโหเสี่ยวทำไมต้องทำจริงจังมากเลยหน้าตาได้อยู่นะแต่ BLG เขาบอกว่าสกิมโหดมากโอ้โหขอบคุณ40 บาทด้วยครับโอ้โหดูหน้าไม่ค่อยมั่นใจเลยซัพพอร์ตโอ้โหโอ้โหโคตรมันอะโคตรมันอะนี่ตัวแบกน่าจะโหดสุดสูสีกับสุดอะผมว่าวัดกันได้อยู่อะไรอ่านว่าชินเหรอผมอ่านว่าซุนมาตลอดเนี่ยชินเหรอทำไมนักแข่งเกาหลีส่วนใหญ่พูดอิงไม่เป็นเอ้ามันก็แล้วแต่คนนะบางคนก็ไอ้นี่ครับบางคนก็พูดได้ลาลอยสไตล์โอ้โหเฮ้ยทำไมวันนี้คนแข่งคนดูน้อยจังเหมือนที่ว่างเยอะมากเก้าอี้บอสรอตะโกนแบบเขาหน่อย อย่างกับภาคมวยนึกว่าเซเบอร์มันอยู่นะเฮ้ยแชทผมให้ BLG ชนะ66%เลยเว้ยแต่ก็คนส่วนใหญ่ผมก็คิดว่าน่าจะ BLG นะ WBG มันโชว์ให้เห็นเกินอะแบบแพ้ฟานาติกได้ด้วยอะบอสทำไรเอาทำแบบเขาไงเอาเริ่มแล้วเหรอเงียบๆทำเชิงดีแล้วบอสโอเคครับเงียบๆทำเชิงเหรอ
อุ้ยเอ็มดีเปิดตัวว่ะไอ้ทีเซอร์อะไรเนี่ย 우승을 빠른 시기에 썼다 보니까 อุ้ย 사실 อย่างเฟี้ยว 목표로 너무 빠르게 가게 된 것 같아요. เดชายบอกว่าได้เร็วเกินเว้ยแชมป์ได้ง่ายเกินอะแต่ก็จริงนะปีนั้นแม่งโหดจริงไอจีอะ 좀 정신이 없었어요 제가 그 당시에. 그래서 ไอปีนั้นอะคือแบบเดชายแม่งโยนแค่ไหนอะ 감동 상태였고 ไอกลางกับ AD แม่งก็แครี่ได้อะ 그런 거지 않나라는 생각했던 것 같아요. แต่ถ้าถามว่ามี Impact กับเกมไหมถ้าเกมไหนเกิดก็แบกยับอะเดชายปีนั้นอะแต่ถ้าไม่เกิดก็แจกอยู่แต่กลางกับ AD โหดเกินปีนั้นไอจีเจอใครนะคนดูผมลืมอ่ะSKT กับ JDG วันไหนพรุ่งนี้ครับ因为在几年前我还只是在电视上或者电脑上看他打比赛，但是现在我可以在全职总决赛这个舞台上面和他对阵，然后我们也会被淘汰一位。 마지막 기회를 잘 살려서 เจอแฟนตาติ 파이팅 해야 될 것 같습니다. 感觉很过瘾。คนนี้ก็แชมป์โลกนี่หว่าผมลืมเลยไอ้นี่เป็น FPX นี่หว่าลืมเลยไอ้นี่ก็ดีกรีโหดอยู่นี่หว่าบอสระวังเพลงมันมีเพลงดีด้วยใช่他拿到冠军的时候，那个情景我还记得，就是那个时候我还在 LDL 嘛，我看着他比赛就非常羡慕，但是他也没有。เอาเมาส์ออกได้ครับ我觉得他一直在成长。红杯，我想成为 APL 首位得到2个冠军的人，但是这一次的话，就感觉每一个对手其实对我们也都挺困难的。 เขาอยากเห็นของ SKT อยู่นะ今天就是证明自己的机会。น่าจะแอคอยู่อะ在我的职业生涯当中，唯独缺的就是赢得世界赛。我离我的目标已经非常接近了。น่าจะแอคอยู่อะของทีวันอะ泽赛，现在是年轻人接管比赛的时候，现在是属于我的时代了。 빈 โอ้ยมีเรียกชื่อกันไปมาด้วย 정신이 โอ้คริ้นชื่อนะ 이렇게 อุ้ยนี่ไอ้ยะไอ้นั่งข้างๆกันปะเนี่ยอุ้ยเท่ว่ะโอ้ยใช่ไหมโอ้โหลิขสิทธิ์ทันปะปิดทันอยู่ขออนุญาตปิดเสียงนะครับใครชนะวันนี้ไม่รู้เลยฮะคือเขาหยุดกันไปนานเกินน่ะถ้าเป็นแบบแข่งหลังจากวันนั้นน่ะผมคิดว่า BLG น่าจะชนะถ้าแข่งหลังจากไม่ได้พักเลยอ่ะแข่งกันเลยอ่ะ BLG น่าจะชนะแต่วันนี้มันพักมานานนะครับพอพักมานานปุ๊บฟอร์มมันเปลี่ยนได้อ่ะแบบ WBG แม่งซ้อมสกิมชนะแบบ100 ตาติดอะไรอย่างเงี้ย BLG ก็ไม่ไหวเหมือนกัน BLG ในสกิมแพ้100 ตาอะไรอย่างเงี้ยมันเดาไม่ออกอ่ะคือเราไม่รู้วงในอ่ะคุณมีวงในกันไหมล่ะ The title. I'm Captain Flowers. I'm joined by Azael and Dagda. Gentlemen, I'm ready to get this going. ใครรู้วงในบอกผมได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันผมก็ไม่ได้ติดตามแบบว่าเลดดิตอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าใครมีวงในก็บอกกันได้ย้ำอีกครั้งนะครับวันนี้ไม่มีเสียงซีดีนะจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับไม่มีเสียงซีดีแล้วก็โดเนทอาจจะเล็กนิดนึงนะเพราะว่าดูเกมจะดูเกมแบบว่าจริงจังจนถึงรอบไฟนอลเลยนะครับตัวนี้อาจจะเล็กนิดนึง Respect towards Shun and immediately that first ban, the Jax
for Bin. They don't want to give him the shot that other teams have given BLG and learn the consequences of. Kalista and Orianna banned out by BLG as ว Weibo ง is ใน going to remove the ไม่ใช่ opportunity อาหาร for ปะ the เถอะ recon pick. คุณก็ติดตลกกัน โอ้ยแบนล่าง2ตัว BLG แบนล่าง2ตัวเพราะกลัวล่างแตก First pick Nico ว่ะ WBG อ่ะ showcased by Ben for the first time his entire career in the last series to great effect. That is one of those picks that you could be looking towards. Maokai Jace also available and really high prio could pair well also with that rumble. ทรงนี้โดนว่ามาชัวร์ I think there's a lot of powerful options here. And I'm curious to see exactly what the game plan is because I think they will probably รอบก่อนๆมันไอ้นี่ไง มันก็แบบสนุกกันอยู่แต่มันจริงจังแล้วไงตอนนี้ to give the rumble. Let's go for the Aatrox into it. Let's see if we can kind of just have the Shy beat Bin in the laning phase and then outscale to a later portion of the game and then play for those big fights with the Shy. But the first pick of the draft for BLG is actually the vibe. ถ้าไม่มีเสียงก็ต้องขออภัยด้วยครับ can be very โอ devastating เค specifically in combination WBG ตัดสินใจ also giving the opportunity for some powerful ได้ hits, วายว่ะ powerful playmaking especially when she ไม่อยากให้คู่ similar to what the Jar วาย would be นิ able to โก้นะครับ provide if it is เลือกวายเร็วเลย It's also denying one of the powerful พลิก AD ดีอยู่นะวาย this year. You know, when you think about the most แล้วก็ popular ได้ซาย่าตัวโกง world's ADC มา It's Jarvan and it's Vi. Jarvan's banned, Vi's now taken away. When you go Nico, yes, Rumble is there, but if they ย do อม grab เจอ Rumble, ลัมเบิล they're gonna be pretty ลัมเบิล heavy แพ้ on นา Nico อยู่นะครับ already, and 2 they're gonna AP have to ตอนนี้ find some sort of other AD jungle pick. You can of course go to like Lee Sin. You can go to things like the Viego as well. Weiwei obviously really happy on the Poppy also, but it is obviously a lower damage option. And of course that second champion locked in for BLG. Rumble Desire. เร็ว You นะค guys รับ saw the numbers pop up 98% pick ban presence ไอ้ so ยะ far here in the tournament. Absolutely พลิกตึงคู่เลย He's been banned out a ton by both these เจนจีแข่งกี่โมงเจนจีตกแล้วครับเจนจีโกหกเอ้าโดเนทมาก็รู้นี่หว่า I'm not surprised to ไอ้ see นี่ him เรา pick ถาม that first rotation for BLG of Felios and the Rumble locked in for Weibo. Yeah, and the Xayah ban kind of had to get dropped โอ because เค of that Jarvan, right? Because Shun พลิกดีอยู่ครับ performed BLG so well in this last series, คอมโบ specifically วายซินด้า 23, เบิร์ด 25 นิโก้ around that sort of KDA Rumble in that previous series, absolutely แต่ dominated. คือมีลัมเบิลแล้วอะซาย่าจะเล่นยากขึ้นนิดนึง ในทีมไฟท์จะโดนอันติเราต้องเสียอันติขาดสีสันไปเลยเอ้า It is something where you can look to try and at least beat back Weibo, who are going to play in this incredibly short-range composition, and it looks like they're probably going to try and set up here for BLG. สูสีอยู่นะครับ3พลิกแรกนะ ผมว่าตัดสินอะไรไม่ค่อยได้ว่ะต้องดูเลนบน Renata now again banned against ว่า here มีตัว by แบบว่า 10 ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นไหม Christmas สำหรับทีม play Renata, or ด้านขวา has been นะครับ banned ถ้าสมมติเป็นรีเน็ก They เกมมันจะเป็นแบบจับเยอะไปหน่อย แล้ว Both these คิดว่าทีมไฟท์น่าจะแตก playing for bot lane 2v2. The Renata แต่ถ้าเป็นตัวทีมไฟท์ก็ต้องดูว่าเป็นตัวที่โดนลัมเบิลกดหรือเปล่า support pairing for Chris when they have that dominant 2v2. They've had so much success playing in that style. And over on the other side, it's support focused, but the ส่วนทาง difference ซ้าย is, นี่ right, you're banning out the Nautilus. You don't เป็น want พิก to ทีม allow ไฟท์ one 100% นะฮะ age potential, especially when you've got light on this immobile AD carry that can be under extreme threat from those powerful engage options. They want to make sure that's off the table. The Wukong, the final ban of the draft here for BLG. อดได้ยิน So เสียง it's ด่า another เอ้า really good team fighting AD. I think it's actually a great pairing as well with both these kind of AoE ultimates that come in from the Rumble as well as from that Nico. So a good ban there. But now we have to find out, are they going to leave กูดดาร์ฟคู่ครับ you know, 3 พลิกแรกนะ for กูดแบน long? ด้วย Are they going to be playing towards that support wing condition? กูดดาร์ฟกูดแบนตอนเนี้ย Yeah, I think you take the Aatrox here for Bin. He's already played it twice. I open that top side. I think that works really well into the Rumble. And then you're always able to leave that opportunity then on this. พลิกดีอยู่ครับ The Aatrox Blitzcrank ban as well kind of says สูสีรัมเบิลแต่ว่าออกเฮลิงเจอร์ได้ we wanna try and การ AP secure 2 ตัว sort of enchantress คุ้มจัด support here, so นะครับ not just เอท็อก enter into a Blitzcrank lane with the counter pick. คุ้มนะ I think คุ้ม it's นะ interesting, right? You know, the ถ้า obvious ถามผม thing is to go for that top เอท็อก lane, พลิก but นี้โคตรคุ้ม sometimes teams are just really focused on the contested ออกเฮลิงเจอร์บูทกันเวทอะโอ้โห additional ban. But in this case, obviously putting value คุ้มจัด on that 5th pick support counter pick. This would be definitely an AD option. Haven't seen a lot นะ of it and is เฮ้ยเอาจริงเหรอเบลเวทเหรอ It's going to get locked in the Belvet for Weiwei. I like it though when you've got lanes that you can kind of use to โหจะเล่น invade ว่ะ advantages. When I look towards the bot lane, the Aphelios, you look like we're going to get the Lulu there as well. Doesn't scream อ่า to me. เล่นบัฟ Xayah that can now counter pick with แต่ว่าเลนไม่แข็งนะ channel support for yourself and that bot side เลือก of เบ the ล map เวทมาแต่เลนไม่แข็งไม่ค่อยดีป่ะถ้าถามผม It's a little bit tough here. If the Shaw ขวาตัวจับอะ doesn't get control over that top side, I feel Belvet won't be able to get these invades off, and she's ไอ้ไลท์มันจะเล่นสูตร And this สูต is ร the first สูตรโกงอีกแล้ว career วะ game on Belvet for Weiwei. น่าจะ So BLG first time นะครับ bringing it out in a world semifinal. Crisp again
sticking พิก with นี้ผม those ว่า BLG interiors นะ does ถ้าถาม go ผมอะ towards the melee เฟลเวทเล่นยาก won't be able to grab something that is really a lane counter อาจจะแบบ on the side of BLG ถ้าสโนว์บอลได้อะ the rel that final แบก piece of ชิล the เลย puzzle here แต่ว่าถ้า does ส give โนว์บอล them ไม่ได้ some ผมว่าทีม good ไฟขวา engage แม่งกินแบบกิน follow ยับอะ up, alongside that ซาย่า bottom เล่น setup ยากครับเกม potentially นี้นะ a ถ้าถามผม feather ซาย่าเล่นยาก for อาจจะ the ได้ตี follow ไม่ from มากนัก Miao as well. But when you're looking on the other side, it just feels like the entire game to me for Weibo is going to be about that top side of the map, about pushing lanes here in mid, in top, getting Weiwei involved early with these invades, trying to create a really big lead because Bel'Veth is absolutely feast or famine. ฝั่งซ้ายแม่งเป็นแนวแบบบุกๆหน่อยครับบุกทีมไฟเดือดๆแต่ว่าไม่มีตัวยืนเลยแต่ขวามีแต่ตัวจับผมว่า BLG น่าจะชนะเกมนี้ผมว่า BLG ชนะ Emperor of Spring falling short of Worlds, but he hasn't got to see that yet. And now against Yagao, he needs to set up here with this composition. It's going to be interesting because the other question is, do they even have to engage when you're playing against Virel? There's not really that many options on the other side. I think Weibo has. ผมว่า BLG น่าจะชนะนะเพราะว่าไม่มีตัวยืนแล้วขวามีตัวจับ Y เร็วซินด้าไม่มียืนหายไป1ตัวกลายเป็นไฟท์ 4-5ไฟท์ 4-5 ปุ๊บ BLG น่าจะกินนะถ้าถามผม BLG กินครับเกมนี้นะพลาดผมว่าพลาดไม่มีตัวยืนบอสเลิกอวยเอ้าวิเคราะห์เฮ้ยวิเคราะห์น้อง I'm excited here for this first game. I can't wait to see where we're going to go. We were all talking a lot about the junglers specifically and the way that they've been playing. The desk even highlighted it. Kobe was mentioning how Weiwei just loved going bottom in that entire quarterfinal, just over and over and over again. Shun, more of a yo-yo across the rift. He'll go top, he'll go bot, he'll go top, he'll go bot. But when you're up against Weiwei, who's got that pressure, I'm curious if Shun is just going to gravitate even more so to the bottom half of the rift too. Yeah, Lolly Sports Stats actually tweeted out some kill maps where you can see where all their kills are pre-14. For Weibo, it's basically only in bot lane. Like everything is bot lane. They are very clearly playing heavily towards this, and with the ป่าไม่ได้โดนแบนเยอะทำไมเบลเวทชนะ Y 1-1 ในป่าครับเขาอยากเล่นแบบเวทเลเวล 1แล้วก็ให้ Y มันเลเวลน้อยๆคือมันเป็นตัวเคาน์เตอร์ครับ Y ต้องหนีฟาร์มถ้าสู้กับกันในป่าสู้เบลเวทไม่ได้เลยครับ Y เอาแต่ว่าโยนปะเนี่ยเอาโยนปะเนี่ย Level 1 could get spicy and get Ow. spicy quick. The WBG Shy's โย gonna น be ปะเนี่ย found there with the ward in the brush. Now ไม่โยน Weiwei เท่าไหร่ and ไม่โยน Xiao เท่าไหร่ need to try to get out of here. Flame spitter from the Shy, just buying a little bit of extra time from ก็ his ได้ teammates เจ็บๆกัน to ไป continue the long way home. But the flash Q3 and the Shy's in trouble. เด็ก He ชาย drops ครับ down the ignite, but what's it gonna do? มี On แฟดอยู่ continues the chase as the Shy flashes out. He may be able to survive here. ไม่ตายนะออน Continue นะ after him. The Shy, he doesn't die, but his lane's in a real bad spot. I mean, this is an absolute disaster. You're playing zero sums, no TP Rumble, starting top against a full HP Bin, and Xiaohu got completely zoned away. Look where he is on the minimap right now. This is an unmitigated disaster. He hasn't even ล่าง got ไม่ one มีซับ meaning นะครับ of โดน experience กดนะ yet. ELK And I อย่าง think นี้ that Yagao actually stacked the wave to pull towards him, so Weibo off to about the worst start possible. And a lot of when we look at these two teams facing off in summer was, okay, can we try and get an advantage on BLG side for Bin against the Shy? Then we can try and just leave them to their own โอ้ตายเลยปะเนี่ย devices as we โอ้ look towards ย the เดี๋ยว rest ชาย of เกือบ the map. ร่วง Bin has certainly got a bit of an advantage in this one. I mean, he's going to have to base, and remember, this is no TP. He's going to be down likely 2 levels right off the rip from this play. This is absolutely horrible for them. จานให้ใครเหรอ BLG ครับเกมนี้นะ Because it's so obvious that you're going to be going for this type of invade. ฝั่งซ้ายไม่มีตัวยืนครับแล้วฝั่งขวามีแต่ตัวจับ It's not your Raptors. ก็จับหายไปตัวนึงกลายเป็น 4-5 แล้ว That was the difference. Especially when we said, hey, look, your bot lane, actually, he's going to be in a bit of a better spot than we were talking about in draft, but you still want to try and get push on the map to facilitate this Bel'Veth to keep invading, keep getting... ป่าได้ฟาร์มนะครับ Y นะเบลเวทไม่ได้เวทเลเวล 1ไม่ได้เวทไก่เหมือน BLG ศึกษามานะครับว่าถ้าเจอเบลเวทให้เอาซับมาให้เอาซับมากันหน่อยไม่ให้แบบโดนเวทหนักเกิน It's going to not potentially be as bad as it might have been, but 17-4, it's such a big lead here. He'll be able to mop up some of these underneath the turret. But that level 1, such a disaster for Weibo. They're going to have to claw their way back from the disadvantages they had there. Yeah, I mean, we'll see how it all shakes out as far as the total experience advantage. But when he walked back to lane, he was still 1 when Bin hit 3, right? So you do see that temporary massive XP disadvantage. On the other side, there was a cost, of course, for Elk because Elk did get zoned off. Weiwei getting caught out ผม now. ว่าโดเดทให้พี่สักหน่อยเอาพี Jungle. The Bel'Veth มีประ not โยช wanting น์ to fall behind. โอ้
ends up losing a little bit of HP. Luckily, does not have to spin the flash, can go back down into the bot side river and claim the Scuttle Crab thanks to the lane push that his bottom lane has acquired. Yeah, exactly. So Weibo's bot lane really a lot of pressure on them now. You know, given how badly everything went on that top side, the only advantage they had was that Crisp and Light were in lane and could zone elk, right? So they did create a CS advantage there. Elk picked up quite a bit as that wave did crash, but Light and Crisp have got to pound this bot lane 2v2 เนี่ย now. วิธีเล่นเบลเวทคือมันต้องเดินเวทเรื่อยๆอย่างเงี้ยให้เจอวายสู้ไม่ได้ Blue hanging around on this bottom side of the map, but not going through anything here just yet. You can see Weiwei แต่พอเลเวล6วายมันกินขาดเลยเว้ยมันจับได้1ตัวเบลเวทมันยังฟาร์มอยู่เลยเลเวล6 come back around, find the second spawn of them, and Weiwei should now มัน also ต้องกดให้ได้สักเวลหนึ่งอะเล่นเบลเวทอะไม่งั้นทีมไฟท์ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ As Bin goes in pretty aggressively here, finds a nice trade on the shot. Yeah, I think a large portion of this is going to be seeing, hey, can Weiwei try and keep up this pressure? But Shun now has an advantage where he can move into the bot side, hasn't been spotted. There is a ward here, but it might be a little bit too late as On has flash. Well, yeah, looks like Shun's just going to step out in the vision there real quick, so Weibo should know what's going on. รู้ I ครับ really want to รู้ see if Finn can actually WBG รู้ hold that wave off the turret though, because he TP back and the Shy had no buy. เอ้ารู้แต่ก็ยังตายคืออะไรอ๋อไม่ตายอุ้ยตายปะ ตาย อุ้ยไหล BLG are on the board. Nicely done. อุ้ยรู้แต่ก็ยังตายคืออะไรวะ WBG น้องฮัลโหล ใช่เหรอ มีบอร์ดอยู่ยังโดนโอ้โหหนักแล้ว BLG ชนะหนักแล้วโอ้ยช็อตนี้หนักนะครับเห็นทั่วๆอ่ะว่าวายอยู่หลังอ่ะยังโดนอาทิตย์ที่แล้วบวก10,000ได้ Weiwei needs to get back to this bot side to try and protect his camps from Shun, but we're going to see here, I think they thought that Shun had gone away after they saw him initially poke his head out on that ward, and then Chris 3 แฟลชนะครับ not quite able to get back ถามว่าคุ้มไหม get enough healing off as well, and you can see ถามว่าคุ้มไหมผมว่าไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าฝั่งซ้ายไม่ใช่ตัวแบบบุกหนักอะถ้าเป็นตัวแบบบุกหนัก3 แฟลชนี่ไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าเป็นตัวฟาร์มอย่างเงี้ย3 แฟลชก็คุ้มอยู่ในช่วงต้นเกมเสียไปไม่เป็นไร The first blood with an assist is worth 600 gold. There's not even that much ถ้าสมมติฝั่งซ้ายเป็นแบบนอตีรุดไคซาแล้วป่าจาวันโฟอะไรเงี้ย3 แฟลชไม่คุ้มโดนแก๊งรัวแน่ So he's not going to get stuck in this long extended laning phase that Bin wanted him in with no items. Does go back to base, gets the tier 2 boots. You can see a number of them have. So Weibo, their solo laners honestly doing a really good job of recovering from what was a difficult situation. บอสเวย์อีกแล้ว Yeah, when I'm looking at Weibo, one of the things I immediately notice here on the scoreboard มันแกงได้เวลาไมโลเนี่ย แกงไม่ได้ the amount of camps farmed in the jungle. Weiwei is up significantly there on this Bel'Veth, so trying to keep pushing the tempo. เห็นเวลาไมโลแกงได้เหรอไม่ได้เห็นเวลาต่อให้เสียแฟลชไปมันก็ไม่ได้ I think he's done a relatively good job though of getting control now, using the push to trap him bot side and mid to start to teeter over towards, I was gonna say Dragon, but Shun is here to try and protect it. I think it's just getting Vision down before they started up. But you can see at the moment BLG trying to respond. Now On finds a stun there on Light, but immediately has to disengage. As you can see, control over that river still belongs to Weiwei. He's got his smite. He'll secure that as Shun wanted to come up, potentially fight for it. But Weiwei again maintains control of the Scuttle Crabs throughout the entire early game so far. I think Shun has been doing a good job of tracking where Weiwei wants to go though, and he's kind of keeping him check here. จะไปเวทไก่เว้ย Use the advantage you had off both waves. เล่นดีอยู่นะ Because เดินอย่าง Weibo นี้นะครับ hesitate, they don't actually get to take the dragon immediately, so BLG are then in position to respond, and now it's going to ไม่มี become a ที่ case ฟา of, ร์ม all อะ right, I'm going to steal these raptors, try and set up vision. เพื่อนช่วยไม่ได้ด้วย and more than likely play for เล่น that ดี bridge อยู่นะ build less than 30 seconds, maybe even catch out Shun as he moves in here. Weiwei level 6 versus Shun only level 5. It'd be an easy อ้าวตายเลยปะเนี่ย I would expect for Weiwei. Shun is not going to win this 1v1. So much damage. เอาเจ็บได้2 หลุม Force a kill. The flash wouldn't have been available anyway, but Shun is now forced back out of that quadrant of the map. And that's huge because there's not anything WBG on the ครับ top กด side. อยู่ฮะ Shun hasn't hit level วายต้องเลเวล 6 6 ก่อนนะ and he really wants to ไม่งั้ have นสู้ that ยากนิด before นึง the นะ Rift Tower spawns, but now you're in a position as Weiwei where you get to clear out Raptors, immediately fall back over towards this Rift Tower with the push อาจจะ that เสีย you ลิฟ have ปะ on this top side. Thanks to Shy doing a good job despite the early deficit of now bringing it back in that top lane match. And now it finally means he's able to take away multiple camps from Shun. You know, he hadn't been able to get them. He had been farming heavily on his side of the map, but now he's going to push him out, get the Raptors. He's going to take the red. He's going to get the Krugs. It's going to be a full topside clear of the enemy jungle, and that could potentially mean a Herald after. That could potentially mean a dive top after.
I don't think that Weibo can really contest this because Weiwei is still moving up, so he's just going to มังกรแรกลิฟต์ trade ครับ for the Herald kind of as expected on the top side, and that is so much more valuable. BLG ไหวไหม BLG ไหวครับ on this ผมว่าตัวละครกินนะ get the little voidlings รอก่อนนะครับ that are รอเลน coming บน out ได้ that เฮ really ดิงเจอร์ does นะ help the push. Plus you get that additional empowerment เฮดิง from เจอร์แล้วก็บูทกันเวท The little purple bars that are underneath Weiwei เอาอยู่นะครับ Wartrick. That's Rumble your กับ levels, and you can see how ไอ้ far ahead Weiwei is. ดี Plus โก้ he's อะ going to be able to go in onto this top side, take Raptors, zone bin off of this wave as well as it's about to crash from the shy and keep full control over this top side continuously. This is becoming a massive issue now for BLG, and honestly, I wouldn't even be surprised if Weiwei just gives a ton of those resources to the shy with the Rift Herald to just take down first tower and get this rumble rolling. The Shy doing a great job bouncing back here. This is a huge wave crashing into the เสีย turret. เวฟเยอะนะครับ The Weiwei's presence is now going to completely deny that from Bin. The Aatrox, we were talking about how great that lane state was early เสีย on. ลิฟต์นี่เหนื่อยนะครับ ต้องขึ้นบันไดโอ้โหนั่นเป็นลิฟต์ It's เสีย so rough, and credit to the I shot. know. He actually slow stacked that wave while his jungler is taking. เอาแล้วหนีทำไมอ่ะ Really โอ้ well โห played. กลัวซับ Chris ตัวเดียว defends the red buff on that bot side, ป and ก he ป้อง doesn't even have เล to สได้ use อี the ก Herald for the play. คุ้ม He เลย just นะฮะ walks up. Bin knows he's going to die with the ignite and the equalizer available if he tries to stay under that tower, so they get a couple plates. They deny, I want to say, 3+ waves to Bin as well, and he just uses that tempo recall, gets back down to pick up the red buff that was defended again by Crisp. So this is really well played. by ซ้ายต้อง Weibo ทรงไหน across ช the นะ map. เลดเกม Super ต้องช impressed. นะไฟต์หนึ่งครับ Looks like ใหญ่ๆ the เลย Weibo from สั earlier ก in the year, not the one 50 that's gonna, hey, 30 we're เลย gonna take Poppy and dive you over and over again level 3. ถ้าแลกฟาร์มผมว่าฝั่งขวาจับโหดกว่า Some sort of control here over in the mid lane. We're going to start playing up towards the shy in that top side as well, like making sure that we're in a position where we can actually play towards the shy on carries and use the pressure that Xiao, who had been so famous for coming across from RNG. And it's so interesting, right? Because when they came into Worlds, everyone's like, yeah, you're going to play to the shy. That's how they got to Worlds. แต่ถ้าซ้ายเลดจัดก็น่ากลัวนะ มี อาเฟย์คู่กับไมโลนะฮะ Poppy dives towards bot side. All these moves down there constantly. The emphasis on the support counter pick as well for Crisp and these range supports that have been so powerful for them. But clearly trying to be flexible, trying to catch BLG a bit off guard. And thus far, it absolutely is working. แต่ป่าได้กดนะครับเลือกเบลเวตมาโอเคอยู่นะไม่แย่มากได้กดป่าด้วยกันเองนะ เลดใครกินผมว่าเลดจัดน่าจะฝั่งซ้ายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกลางเกมผมว่าขวากินมันยากที่จะไม่ตายอ่ะขวามันดาเมจเยอะล้นๆเงินตามแล้วเงินตามเลนบนปะโดนกดหนัก And that's where I do get a little bit worried because Yagao has a lot of control in his back pocket for that. But Weiwei hovering, Shun is available. Yeah, Shun recalling nearby, but Weiwei's going to dash forward. As you can see, Shun now coming in to reinforce Bin. But he's burning, burning, เอ้าแล้วตาย equalizer over the top. โอ้โหไอซูนุสาซ้อน Nicely done by Weibo. Bin waited way too long. He wanted to try to bait this play out. I think he overestimated how much damage he could take. And that late flash really means he gets punished. Now the entire tower is likely to fall. On's trying to come here to reinforce. Man, Aatrox can be บอสอยากอวยได้ไหมไม่ได้อวยก็พูดไปตามความคิดเอ้าฝั่งขวามีแต่ตัวแรงๆตอนทีมไฟจับตัวหนึ่งผมพูดไม่ถูกหรอฝั่งซ้ายมันอาจจะดูซ้ายมันจะแบบไฟโหดแต่ว่ามันโดนจับก่อนมันก็เล่นยากนะฮะ Okay, hold on. Maybe a little bit of a scrap here in mid. Chris comes up to reinforce, make sure Xiaohu's okay. On stepping away there from the Ultra Mega Fire Kick, so nothing's coming of it. บอสเจอมั่วเงินตาม1,000เอาแล้วจับนี่ไงมั่วบอสมั่วนี่ไงเอาแล้วไม่ตายหรอเราไม่ตายชิปหายใส่ออินไม่ตายไอไมโลเซฟดีชิปหายแล้วเจอมั่วบอสเอ้าจับไม่ตายโอ้ไมโลเซฟflashes past it and roasts him. The shy honestly popping off and saving that play. Xiaohu whiffs on the ult, whiffs on the tango bars, and the shy says, "Who needs CC when I can alive?" Credit to Crisp as well, flashing to get in range for the heal, for the breath of life, for the shield, everything. จับสวยแล้วด้วยนะตะเกีย everything needed to barely keep Weiwei alive. Yeah.
That is a big fight and a big turnaround here from Weibo. Yeah, I mean, really good job here. You can see Xiaohu spots out the ลากไปไกลปุ๊บเชนซีซี just being able to at least ไอ้ม้า Xiaohu there is big because as you say Chris ไอ้ม้าไม่ได้รวบนี่หว่าโอ้ยแม่งรอดแบบเลือดเหลือ1อ่ะ interruption on the back end of that as well and here Xiaohu tries to get the flash in just ม้าแม่งรอดแบบเลือดเหลือ1อ่ะ Yeah, just watch the shy right here is able to flash in over top of the สวยอยู่ scatter สำหรับ Beautifully WBG timed นะครับ there. ช็อตนี้ Nicely สวน done by สวย the นะ shy. Picks ไม่ up ตาย the แล้วก็ double kill. And you can see he's feeling good he's about loving that one. oh it's going again it's going again We're not done. โอ้ยอย่างนี้ชิบหายนะเดอะชาย 40 น่ะ The shy, despite a disastrous เดอะชาย 40 น่ะชิบหายนะ at the start of this game, it's as bad as it could have been without giving up a kill. บอกเลยนะครับ And the shy is now 4-0-0. It is a massive lead for Weibo right now, 14 minutes into the game, and they're going to start on the second Drake of the game. what did you think was going to happen if he gave the shy rumble like even set behind early from the WBG level มาโห one ด he's popping off again and I mean this is reminiscent of the shy right the way back in 2018 dominate เดอะชาย lane, and 40 they น่ะ go on to win the whole bloody tournament It's so interesting because I feel like with the Nico coming through early, ที่บอสพูดมาคือมั่ว I เอ้า think they didn't think they would go towards the double AP soul lanes. Maybe thought that they had limited them enough on the AD jungle picks that they wouldn't be able to have success. But Weiwei locking in the Belveth here has really enabled it very effectively. He's farming incredibly well. He's put on pressure. He's taking him เล่นบนนำ 2,000 เอง and check it out in the lane economy snapshot here, powered by MasterCard. 2,400 gold lead. หมดไปพักมาโหดว่ะ And it's WBG literally the reverse staircase of what we usually see for Weibo, where it's like it's actually going to be more the shy who's trying to sustain in that top side. But now that he's got given the resources, he's in a terrifying spot. And I mean, look, it's 103 gold in that bot lane, but Light is going to scale so well with this Melio as well. Like BLG need to find a way to slow this down, or they เอาได้ are first turret อยู่นะ absolutely overrun these fights. I mean, it's already a 3,500 gold advantage for the side of Weibo. The Drakes are tied. Weiwei's working on the second Rift Herald of the game here. As soon as อย่างยาก Weibo's going to be โอ้ยเดอะชายมาเดินเกมด้วย just picks up another one. ผมไม่ต้องเดอะชายมาเดินเกมด้วย Is on a mission today. Yeah, on to off real quick. The shy finds a โคตรแบก just nice positioning. 50 You can see, hey, look. ไอ้เดอะชาย That Rift Herald on top side. Let's get the vision. It's your standard play for the support, but not having the jungle, and then not having a top laner. Pop Blossom lands. They tie him up in the tangle barbs, and Weiwei's ready to bring him down. Alley-oop, the kill ไอ้เดอะชายโคตรแบกน้อง And now the push comes through. These guys are ready to absolutely wreck this top side. Beautiful plays coming out from Weibo. This game is getting out of control. Weibo are stomping them. As BLG were trying to push for that tier 1 bot, but ง่าย they บอ get ส a เพื่ kill อน around เอ้า mid. They move top, they get a kill up there. They push in, they don't even ดา have เมจ to ที use ไฟ the แย่ด้วยครับ Herald yet. ฝั่ง They're ซ้าย gonna แม่ง still น have that for later, ำจับ try to แล้ว take ไม่ a tier ตาย 1 ฝั่งขวา bot or even push for a tier 2. ถ้าจับแล้วไม่ตายนี่คือหยาบละ Incredible position. And what a shocking start to this game is now the shy เอาเดอะชายแหลม goal ahead. He's got equalizer. I don't know if you even want it. Yeah, this is tough, man. I don't even think you win these 2v1s. He's gonna go. เอาเดอะชายแหลมนะ อย่าบอกนะ1-2 อ่ะ Turns on the flame spitter as Shun goes in. 1-2 ได้เกินไปน้อง Try to เอ wombo อ combo him down, and the shutdown goes over ดี the เดอะ gap. ชายสวยอยู่ What about the counterpunch? The TP comes in from Xiaohu, but they disengage in time. อุ้ยชัดดาวใหญ่ใครได้ Picking up a critical อย่า shutdown กาวได้ for the shy, but man, he still put so much damage down while they did it. They have to find moments. ชัดดาวใหญ่หัวใจว้าวุ่นนะอย่างเงี้ย Big moment though, because as you say, they quickly got in, dispatched him, and you burnt the TP from Xiaohu, so you kind of disrupt all this tempo advantage that Weibo started to build up, because you can see push in top, control over mid. It was starting to become a bit of a nightmare for BLG, so they're starting to slow that onslaught a little bit. And that's 850 gold in the pocket of Yagao. เดี๋ยวชายตายแล้วเขาดู ไอ้ตัวแบกอะ My real เฮ้ยคุณใจ concern เย็นดิ with BLG is what has Ben gonna get done this game? I mean, look at his itemization. He's got a hex เด drinker, อะ and ชาย he's going into lethality. There is a lot of physical damage on เฮ้ย the คุณใจเย็น other เนี่ย side. You have nothing, no HP, no armor, no resistances. Light and Weiwei are gonna kill you in a second. And I feel like they've been completely caught off guard by ไหนพี่บอสบอกบินโหดเอ้ยบินโหดจริง ไม่โหดหรือไง คุณก็เห็นมันเล่นน่ะ Bin bring out the Rumble, now it's Weiwei bringing out the Belvet. These teams are leveling up as playoffs goes on, and BLG were not prepared this time. ฝั่งซ้ายทีมไฟถ้าสมมติว่าซาย่าโดนอันติระเบิดคือแพ้นะครับแต่ถ้าไม่โดนก็อาจจะได้ยิงได้คล้ายหน่อยโอ้อย่างนี้เลยเหรอโอ้เดอะชายมันใส่สุดเลยวะ
Weiwei's not going to อัน close ติ the ไล่ gap in time to อัน make ติ these ไล่เอา things ป้อม happen, but they force their opponents back. It's Weibo ปล่อยลิฟต์ด้วยนะครับ here in the bottom WBG lane เดินเกมดุ to force down that tier 1 turret. On gets thrown up in the air. The pop blossoms ready to make sure it gets มา done. เดินเกมดุเว้ย And Xiaohu picks up his first kill of the game. 7-2 here, 18.5 minutes in. You play with fire, you're gonna get burned. ให้ And ลิฟต์ชน On นะครับ learns it once again as they get that charge off, and Weibo will back it out. But it is Shun on that top side. The split pushing Vi taking down a top tower. อุ้ย And is on a mission เดี๋ยว to ใช้ get โคตรแรง gold back, but this is looking terrible for BLG. Here, look, if your top laner doesn't have a divine thunder, you อัน might ที่ as ขวา well มี bring โอกาสนะ yourself ยาก to that top lane. So at least มีโอกาส get แต่ the ยาก shots นิดนึ on ง the นะ tower, get something, but you've already got push. You get to fall back. Dragon in 30 seconds. Can't do anything. คือถ้าต้นเกมมันจับแล้วมันไม่ตายเนี่ยโอ้โหยากแล้วที่จะเล่นน่ะ Shy's left alone here in the bottom lane. He will pick up the tier 2 turret เดี๋ยว down ใช้แบ there. กอยู่ 5-2 in the turret count is a big reason why this is a 5,000 gold lead here now. It's so hard for BLG to try to fight back from any sort of a fair fight. And now this really is just so problematic for them. Great, they have some engage, they have the ability to look for picks, but Weibo are so ridiculously strong at this point. They're going to show up to every single มังกรไม่สู้ด้วยนะครับ BLG They're going to continue สู้ไม่ได้ towards this. ไม่ตาย Focus is even done for the Shy. So he's going full on damage. เอ้ยบินยังไม่ได้ของใหญ่เลยเหรอ As that third item. He is นาน going ไป to น้อง be destroying people. Myself and Azael got a chance to meet Teddy backstage, who's the Chinese cast before we came in, and he was talking about Weibo, and they said, look, we have things that we haven't had to show yet. นานไปน้องนานไปของใหญ่ไม่มา We have the opportunity to play our style and bring out some of these new picks, and you're seeing how terrifying they are and why this team was considered a super team when they were formed in the LPL. So many conversations that I saw leading up to the semifinals here this week were asking about, oh, has Weibo's run been fraudulent? Do these guys really deserve semifinals? You mentioned only playing the Western team. มีแต่คนบอกผมมั่ว They played G2. ตอนผมเปิดโหวต They played energy. BLG กันหมด A lot of people are saying, 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ get exposed. แหมพอผิดไป WBG กันเลยนะ No, not at all. I mean, they did play an Eastern team. They just lost, right? But here, this would be their first บอก win ผมเล่น against ลิ้น Eastern คนดู team วะ at ป่ะ the tournament. Really เล่นลิ้นนะ would be a statement game to come into the semifinals and just blow out BLG in game number 1. No one can ได้แล้ว really ได้ของใหญ่ละ question if you deserve to be here, if you are on the same level as these style of teams when you bring out this kind of a performance. I think ตอนเปิด especially โหว when ต a lot of the 60 กว่า reasons เปอร์เซ็นต์ that we were kind of 68 looking at over the course of this 66 weekend was, hey, you want to go into red side, you want to get that counter pick support, but the way this draft has been set up, Weibo have been totally fine with getting the control over that bot side, banning out the early Renata, and then making things uncomfortable then for BLG bot side. They have full control on top side thanks to the rumble pick and stuff, so you really do have to go back to the drawing board here เดี๋ยว for ชายมันเดิน BLG เกม and ดุ say, กว่าวันนี้ how do we try and disrupt what Weibo have got going on here? It's จะได้อยู่ครับ tough from a game state like เกม this ยังไม่ when จบ your opponents have the champions that they do with these. Already, both of those Rift Heralds having gone over to Weibo have been huge in accumulating this lead. 21 minutes on the clock means Baron is now on the table. If you get another big couple of picks, if you get another big win in one of these team fights, that could hyper accelerate the state of the game again, even more so than normal because แล้ว of อยา the กเอา presence of Velvet. ของใช้ได้นะเนี่ย Kind of น่า just จะตาย hoping อยู่ครับ now that Yagao and Elk can make some sort of a miracle happen. I mean, both those Velvet carries ไม่น่า do ตาย have ตัวเดียว 2 items, so they're not so far กับ behind. ดีโก้มี You know, stopwatch Light kind of quietly farming away. He's on 2 items as well, of course. You don't really have anyone with an advantage, but you've got to hope that something goes bad here. And Weibo starting up a Baron potentially. This could be an angle for เปิดเลยนะ BLG. We'll see if Weibo are going to stick on it. All right, here we go, Weibo. Yeah. Nope, no we don't. All right, backing away, looking for the opportunity for the engage. โอ้ยเจ็บ Instead, เจ็บ Brute hits the ELK side. เจ็บ Elk ELK away เจ็บ for มาก now. Escapes the Q from the Aphelios from long range, but now Weiwei's going to look for Bin. If they can catch the Aatrox, it could be big, but Bin can slip away from that one. มียาอยู่มียาเล็กอยู่ Ghost and lost half his health there as well, so he did use both charges of the refillable potion. They could just go right back towards the Baron here potentially, knowing that Elk is now low. It's very difficult for him to พริ้วอะ approach if he gets เบลเวต shut ตัว down นี้มัน like พริ้ว that อะ again. It's just going to be straight back to base, and I think once they clear out the vision, they're just going to start it. They're not going to give Elk อุ้ย time เปิด to แบบ heal นี้ up. All right, BLG โยนหรือเปล่า have to try to stand and stop this. Ulti flies out from Aphelios, แบบ but นี้ the เหมือน Moonlight โยน Vigil นะ will not connect on anybody, so ซิน Weibo ด้า is gonna มี walk ดาเมจ this one เบิร์ด back ช่วย away. วายนะครับ They're not so far ahead they can just hard force โอ้ย Baron, so เจ็ they บ don't แล้ว want นะ to เจ็บ throw แล้ว the นะ game. Shut now in danger. โอ้โหแล้วเรียบร้อยวายตาย Shut is down, and Weiwei's the one to put him there. Now เดี๋ยวชายมันแบกว่ะ but with the enemy jungler out, with เสียบารอนนะ players critically injured, เรียบ the ร้ Baron อย should be the call once again. And that's exactly how Weibo want to try and play this. ต้องปล่อยนะครับ Draw BLG, ไม่น่าสู้ try ได้ and tease them a little so they want to get into the pit, try and สูต get รเริ่ม into ฉุ the ดแล้ว river. And as
you get BLG coming through, they pull off. ซุนบอกเอ้ยทำไมมึงไม่มาช่วยกันเลยวะ And that gains Baron now for Weibo. I mean, this is just beautifully played by Weibo. They don't have engaged. You start the objectives, you draw them in, you find the pick here with the knockup. Look at the โอ้โห equalizer. เด็กชายอันตีสวยเกิน3 ตัวต้องแบนนะลัมเบอร์ว่ะ really chunked out. โหดไปน้อง He is just having a game, and when this guy is on, โอ้โหอันตีโดน3 ตัว I mean, he's just every time we're seeing him pop up on the screen, he just looks calm, cool, collected. The state of the game has been going Weibo's way ever since they dug their way back out of that hole at level 1. 8-2 now. 2-1 Drake lead, up 6,000 gold. They got Baron for the next 2 minutes and 15 seconds. The next Drake is going to spawn in under a minute, so they'll have total control over ไหวอยู่ to move ไหว towards Soul Point. ไหวหรอ I think this is ยากนะครับฝั่งซ้ายมาละ amount of control you can get over midway, มันเป็น timing pushing late that in, game แล้ว especially with Infernum picked up ได้บาลอนแล้วอะ you start to set up your vision on this เฮ้ย bottom แต่ side. You ยังไม่ขนาดนั้น come through these chokes ยังมี to สิทธิ์ try พลิ and กอยู่นะ contest, and that's a ยังไม่เลนแบบเวอร์ responsible minion wave that Weiwei has on this bottom side to put that pressure to also allow them to ได้ set อยู่ up ได้ that อยู่ vision as they work their way มี through. มีลุ้น And you can ฟุก see ฟุก that ได้อยู่ Joe was pushing out top wave, but now he's going to move over โอ้โห towards อัน mid. ตีโคตรสวย Equalizers are insane. Elk having to pop the LT here with the very start, now flashing away to survive, and Blight goes in! โอ้โหไอ้เด็กชาย Gonna be AD carry. On's gonna get burned up next to Xiao, who pops the pop blossom defensively. โหดไปเพื่อน Bar's gonna drop next. The Shy leads the charge, and ขอบ Sean คุณนะครับ heads right สำหรับ back โดเน to ท the base. Only he and Yagal still stand as Weibo. โอ้เด็กชายมันโหดมากวันนี้ Weibo are absolutely unleashed today, crushing through BLG, giving him no room to breathe at any turn. They're looking for more. Weiwei with the flash engage, the knockup on Yagal, and the Shy gets him with the flame spitter to finish the job. Shun's back underneath those Nexus turrets. ดูอยู่ They still have the entire rest of the team dead, only on just now respawning as the bottom lane inhibitor turret is broken. The inhibitor ดา now เมจ under ไม่พอแล้วว่า pressure as the same story gets told mid. Weibo ไอ้เด็ก still ชายนี่ have their push เวอร์ไปนะ going strong. วันนี้นะครับ Xiao เกมแรก has rotated up into the top โซโล่ lane แบกเลยนะ to get the last remaining lane, moving towards that completely destructed state. They're not going to get it all the way there, but the rift belongs to Weibo. Sorry, when I said they มัน could เห็น take เหรอ Dragon, I meant you take 2 inhibitors, you just absolutely rinse BLG, make it impossible ผมอยากรู้ว่ามันเห็นเหรอ I คือแบบ mean, Weibo ปุ๊บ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  Yeah, โดน exactly. 3 ตัว I can't believe it. I've been away อ๋อ from the LPL. ตีวอร์ด Player killed. สาดดักเลย This equalizer is nuts from the Shy. He has been so good all game long. Every equalizer feels like it's perfectly placed. And then in goes Light and turns off Elk. Gets in, knocks him down, and they just pile in for more. Insane stuff. ไอ้บอสมั่ว from เอ้า Weibo. And I mean, the fact you're getting the Shy crushing Bing ก็มันจับไม่ตายน้อง You got มันผิดพลาดทางเทคนิค you got Light, who's completely fine on that bot side. It feels like for Weibo, you're in a great spot. Wait. And not going to find Bin yet. กวนตีเล่นๆเลยอะ Trouble here. โหดไปน้องเด็กชายวันนี้ Crisp. The Maul's going to keep Ben alive for an extra second, but as soon as that flame spitter comes back up, Xiaohu makes his rotation over. The Shy popping the stasis just to make sure. It got a little bit dicey there for a second, but they still get the job done. That is คุณจะ fair. ใช้ดู He เกิ is นวะคุณดู 0-5 and the other side is 7-1, so that's why it was a little bit close. But they do get the job done, and now you're going to get pushed on top side to make sure you can actually get in underneath this tower. And I mean, how do you try and defend this as BLG? You've got nothing left in the tank. You really can't. There's not much you can do here. I mean, the only reason it was really เอามั่วนะ it was all AP, but they're going for a pick. Crisp is เอา the ได้ target. คริส They มา already got him. It cost a lot of ultis to do it. So Weibo now might look for something, despite the fact that they've immediately lost a man. They go for the knockup, but it won't hit Shun. On still trying to play that หยุดได้ interference แป๊บหนึ่ง role, อะ allowing the rest of his team to fall back. เงินตาม10,000ครับ Back now, though, นิด it's เดียว 16. The equalizer พลิกได้อยู่ just about ready, it looks like. Maybe 10-15 seconds on that cooldown, and when that is up, if he places a good one, นิดเดียว it's gonna be lights out for BLG. So BLG are gonna have to be respectful, have to be careful about it, as Weibo will just take away the jungle. But even if you don't, right? Even ไม่ if แย่ you're ครับ Weibo หมื่น just หนึ่ง ping-pong these wave backs and forwards forever, it's like 3 minutes until you get an Infernal Drake for this style of composition. It's absolutely insane. You're then going to have full control as well for like minute and a half with the Barons up. Like, you have this game in the palm of your hand as Weibo, and it's BLG on เปิดสูตร BLG to find that moment, find that pick with Shun, with Yago, that can ปล่อย try กลาง and กับ turn ขวา the tide. ดันมานะครับ This game is gone. ฟาร์มได้รัว I've got so many questions for how the rest of the series is กลางกับ gonna ขวา go too, because you're saying, okay,
ฟาร์มรัวเวลไวน้องฝืนมากไปกันเลยแผนเปิดบ้านฟาร์มเฮ้ยคุณดูเป็นเหรอดูเป็นนั้นอะเปิดบ้านฟาร์ม And I think when you look at like BLG, the fact that they set the record for like the best win record in the LPL for a split ever, people go, oh, they should be the consistent winners, but they forget that the fight between these two was incredibly close. In favor of BLG. Weibo has taken their team like BLG. They are monsters and they want to finish this. TP is coming in as Shun tries to engage on Xiao, who immediately goes golden to get himself away, flashing right back out of the scan of the week. As now Weibo โอ้ยไอ้ไลยิงโอ้โหไอ้ไลยิงแรงเกินโอ้โหดูใช้อันติโดนBLG's dead. Ben can't get out. Light's gonna put him in the ground. Weiwei jumps in over the wall. Elk is the last man standing, but he's Zaya without an ulti. It's gonna be a hard job to get away from this when he tries to do it. But Weiwei's got a lot of มาถึงเกมแรกมันดุอะ BLG เอ้ยไม่ใช่ WBG. Number 1. It's a stomp here in the semifinals, and they're gonna start this series off strong. Weibo want to tell a different story here today, taking down BLG in style and making sure that everyone needs to take notice of the LPL 4th seed. What a birthday present to himself from the Shy. He's like, no one got me anything good. I'm gonna เกมนี้เบลเวตเล่นดีนะถ้าถามผมเบลเวตนิโก้คุมเกมอยู่เลยอะ มันตบขนาดนั้นเลยเหรอวะเบลเวตกับวายแต่ผมก็คิดว่าแม่งเล่นดีวะแต่ต้องชมเดอะชายนะเกมนี้นะเกมแรกทำผมผิดคาดนิดหนึ่งเดอะชายแม่งหลังจากแบบโดนตัวแรกที่แบบเลเวล1ใช่ป่ะพอเขามีแฟตมีอะไรกดยับเลย Alright, I'm the Shy. Okay, I'll be bid. WBG มาเนี่ยคุณดู Oh no. The question is Ben ฟอร์ม gonna be ฟอร์ม cut ดู out แร for ง the อยู่ whole อะ series? What did I just witness? No, I don't think so. Ben Rumble. Yeah, that game was completely blown open, even given the way that coming into the match we were saying it should be about bot lane, but it might be about top lane with these two. And that came true. And we're gonna tell the whole story of the game. I think วันนี้วันเกิดเดอะชายใช่เหรอวันเกิดเดอะชายเหรอครับ all the way at the level 1. Yeah, and I mean, we're gonna take a really quick look at this because going into this, Chronicler and I were actually talking about, we're like, okay, they might want to try for a level 1, mainly because you look at this top side. The Shy should have a pushing lane top. You really want to วันเกิดเดอะชายเหรอ Belveth excels when you can high prio, not only are pushing lanes so you can invade, but also both Rift Heralds, right? Because she's just so potent with บิน that. แบกๆพอบอสอวยแจกทันที Delayed invade. That's คือ not จริงๆอะ happening เอทอผมว่าแม่ง Instead, ถ้าผัดฟาร์มลัมเบิลอะ they're gonna เอทอ go โหดนะคุณ for ดู level 1 แต่ว่าเกมเนี้ยคือป่า risky because Bin ป่า is ready ซ้อนพลาด to collapse แล้ว their ก็ three BLG members โดน here, บีบด้านบน and ไป they're 2 also ที going อะ to end up placing a ไหล ward เลยฮะ right here to be able to spot all of this coming. And at this point, what happens is they're going to go in, they're going to get collapsed on, and this looks really bad for multiple reasons because, like I said, we established you want to play around these pushing lanes, especially with Weiwei's Belveth. Well, the Shy gets completely chased บอส out คืนฟอร์มแล้ว by เอ้ยใจเย็น On and Bin. He's going to have to เดี๋ยว burn เกมหน้า Flash. And then the other super เกมหน้า important ขอทายใหม่ thing is ผมไม่คิด actually ว่า BLG ฟอร์ม in ดี the ขนาดนี้ mid lane as well. WBG Yagao is going to come ไม่ and ใช่ get BLG all WBG of this control ฟอร์ม over ดี Bin. ฟอร์มดี So after this play, it looks พรุ่งนี้บอสได้ really, really คุณบอสได้ rough ลิขสิทธิ์ไหมคะ for Weibo. น่าจะได้นะครับ And the big คิด story ว่า of นะ this game is เปลี่ยนหัวทัน how ไหมขอบคุณ well 40 บาทด้วยครับ Weiwei managed to recover, not only with Shun tracking him, but just เปลี่ยนหัวทัน also ครับ really, really smart early game pathing. Also, there was a small price to play on the other side of the map because Rel left, you know, but big part of the reason they were able to chase them out is basically all because On is there. He kind of gives up pressure พลา on ด the ตรง bottom เดอะ side, ชายได้ so ดับเบิล bottom คิว side starts to get a little bit of ผมว่า for the Aphelios. ใช่ด้วย Regardless, though, we thought of a performance. I think it's ผมว่าไอ้ช่วงต้นเนี่ยสำคัญจัดเลย
เนี่ยผมว่าการที่เบลเวตแม่งมาด้านบนนะครับแล้วก็2-2มันทำให้แบบมันทำให้ตัวของบินแม่งฟาร์มไม่ได้อะตัวมันกินนะครับเบลเวตกินวายนิดนึงแต่ผมว่าช็อตนี้วายแม่งเล่นพลาดเลย ไม่ก็บินน่ะบินอาจต้องแฟดเร็วนิดนึงแต่เขากาดรอให้เพื่อนผมว่าช็อตนี้ไหลเลยหลังจากช็อตเนี้ยแล้วก็อีกช็อตหนึ่งนะครับช็อตใหญ่ที่สุดก็น่าเป็นช็อตนี้ดาเมจไม่พอเพราะว่าคอมโบกันไม่ดีปะวายเสียดาเมจสกิล1ไปปุ๊บเพื่อที่จะมากดอันติใส่เบลเวตโดนสกิลแทบไม่เข้าเลยว่ะเบลเวตมันถึกจังอะแล้วก็มีไมโลแฟตมาเซฟกดฮิลกดอันติโอ้เซฟเกมจัดไมโลแต่ช็อตนี้ถึงแม้ว่าจะได้เบลเวตสุดท้ายก็น่าจะเป็นภาพนี้อยู่ดีนะเดชาเล่นสวยมาจังหวะสวยแล้วก็กล้าเล่นจบเลยช็อตนี้บนสู้ไม่ได้ละ3-0หยาบอยู่ครับหยาบอยู่เกมแรกYeah, I mean, one of the big things was Bin afterwards, you know, in the level 1, he used his flash to chase also, and he wasn't able to like shove the minion wave quick enough, and it was a cannon was there already too, so the Shy actually wasn't as crazy behind from it and had to run all the way back as ไมโลมีแอรี่โลเด้งฮิลเยอะมากเซฟเกมอยู่He still did a very good job getting back for second Raptor time. แต่ได้ก็ลึกไปอยู่ดีครับผมว่านะโอ้โห0-6เจอกับ8-1-3ว่ะโอ้โหบินโดนเละเลยว่ะคนดูนี่คือคนที่ตบไอ้ซุดเหรอคนที่ตบไอ้ซุดมันเอาเรื่องจังอะเอาเรื่องอยู่ฮะCalling nearby, but Weiwei's gonna dash forward as you can see Shun now coming in to reinforce Bin, but he's burning up the equalizer over the top. Now Xiaohu's coming in looking to lock down Yagao. He tries to get away. 0-6-0 The Shy flashes over. These guys came to fight. So they don't want to throw the game. Shun now แต่จริงๆ A-Talk ตบลัมเบิลนะครับมันตบจริงเพราะว่าทุกครั้งที่ลัมเบิลแม่งพลาดอ่ะหรือเข้ามาเทรดอ่ะถ้ามาโดนสกิลคอมโบนะครึ่งหลอดนะครับหรือบางทีอาจจะต้องเสียแฟลชเลยแต่อันนี้คือมันมีเบลเวตมาช่วยกดดันใช่ป่ะแล้วมันยากเลยว่ะเลือกวายมาโดนเบลเวตอย่างงี้พอเบลเวตมาช่วยกดดันแม่งทำให้แบบว่าเอท็อกแม่งสู้ไม่ได้เลยอะเอาแต่อวยวารัสแก้ทางไมโลได้ไหมผมว่าไมโลเหรอไมโลมันน่าจะแพ้ตัวต้อมๆอะระเบิดเลนล่างครับแบบดันคีปให้เข้าป้อมให้ได้แล้วก็เรียกป่ามาได้อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันเล่นยากนะแต่เกมตะกี้จริงๆมันก็เป็นตัวอย่างนั้นนะครับถ้าพูดตรงๆเกมตะกี้ก็เป็นแบบนั้นนะเร็วซาย่าดันคีปไวแล้วก็มีไวมีซินด้าแต่ตะกี้ซินด้าเดินไม่ได้ตะกี้ซินด้าช่วยเดินไม่ได้จริงๆถ้ามาเลนล่าง4 คนต้องช่วยระเบิดเลนล่างแต่โดนรีโกดันติดป้อมเลยผัดกันฟาร์มไงเดินไม่ได้เลยในแข่ง LL สามารถยอมแพ้แบบ Dota 2 ได้ไหมจริงๆมันก็น่าจะได้นะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนทำนะฮะไม่เจอนานพี่บอสโคตรคิดถึงครับผม
แต่ผมคิดว่ามันไม่มีใครทำหรอกไม่น่าหรือว่าบางทีอาจจะโดนไม่ได้แล้วก็ได้นะครับเมื่อก่อนก็มีคนทำอยู่นะเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลย0 ทีมที่กดยอมแพ้โดตามันกดยอมไม่ได้เอาก็มีคนบอกว่าโดตากดยอมแพ้แบบโดตาได้ไหมผมจะไปรู้เหรอเกมแรกนะครับ WBG นำไปก่อนนะครับผิดคาดผมเดาการเล่นผิดด้วยผมคิดว่าเดอะชายแม่งจะยับหน่อยแล้วก็โดน BLG ไล่โถมไม่มีตัวแทงค์นะครับวายจับซินด้าตันอันติแต่ภาพไม่ใช่แบบนั้นเลยป่าแม่งเวทจนวายไม่มีเลเวล6ช้าเดาผิดนิดนึงต้องขออภัยแต่เกมนี้ไม่มีพลาดเอาแค่นี้ดีกว่าเกมนี้ไม่มีพลาดBKT เคยกดยอมไหมโหก็ถ้าไม่มีกดก็น่าจะกดยับอะครับ BKT ถ้าไม่มีก็กดทุกเกมอะที่แพ้เขาไม่มีแล้วเหรอมันรอบจริงจังแล้วครับมันไม่มีเขาแล้วครับมันไปล่างสุดแล้วอะทายถูกนำไม่เคยจะดูกันนะครับพอผิดเขาอยู่ไหนหญ้าอยู่ไหนต้องมีแล้วเกมจริงจังนะครับเกมจริงจังเขาอยู่ไหนหญ้าอยู่ไหนทายผิดนิดหน่อยอะไรบอสคนเขาเสียเยอะระวังโอ้ใครจะไปรู้ฟอร์มมามันหยุดอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ว่าเกมหน้าเอาจริงให้ไม่ต้องห่วง WBG มีสิทธิ์ชนะเยอะเลยอะใครมันจะไปรู้ฟอร์มอะฮะ WBG มันก็ผีเข้าผีออกเดี๋ยวชายบางเกมก็05เกมนี้มาเท่าไหร่50เกมนี้50ปกติ05เดี๋ยวชายอะแต่วันนี้มาโหดนะน่ากลัวอยู่เมาส์บังครับเอาใจเย็นครับเกมยังไม่เริ่มเลยบอสอย่าเจอมั่วเอ้าบอสอย่าเจอมั่วแล้วเจนจีมีผีเข้าผีออกไหมผีเข้าอย่างเดียวเจนจีตอนนี้ไม่อยู่แล้วเจนจีกลับไปพักผ่อนรอปีหน้าละก็จริงครับอีกสายอ่ะแม่งไม่น่าเจอกันเองเลยวะ JDG กับ T1 นะครับผมว่าไอ้2 ทีมนี้แม่งทีมหวังแชมป์ทั้งคู่อะแต่ก็ไม่แน่พูดยากครับในเวิลด์นะบางทีมันซ้อมชนะรัวก็อยู่มาโหดแบบเนี่ย WBG เนี่ยอยู่มาโหดเนี่ยWBG โหดนะวันนี้นะ
ล่างกดบนกดป่ากดดุอยู่ปีที่แล้วก็แบบนี้ JDG ทีวันรอบ4ทีมถ้าทีวันหลุดเข้าไปได้ก็มีเรื่องอยู่นะเรื่องใหญ่เลยนะทีวันหลุดเข้าไปได้นี่คือเรื่องใหญ่เลยนะTo Worlds 2023 and the semifinals. Game number 1 of this series was an absolute stomp by Weibo as they completely crushed BLG. Now we're jumping into game number 2. Champ Select is เอาแล้วแบนเบลเวตเลย and immediately what ไม่สู้แล้ว Number 1, BLG said we want blue side this time. แบนเบลเวตเลยฮะ Number 2, they said Rumble and Belveth were both a problem. Those are gone. เฮ้ยโค้ดแก้เกมดีนะแบนเร็วฝั่งขวาก็ไม่อยากเจอจาวันโฟไอ BLG เล่นจาวันโฟโหด It's also the flip side as well for Weibo where they're like, Nico is really strong. I don't want to play against เกมแรก him as มี the การ first ปล่อย round, so they're going to ban it away. เกิด On the ขึ้นนิด opposite นึง side, it's sticking to that jar ลอง as well. ลองของ Also, the Crisp still keeping เกม that แรกลอง Renata ของ ban that you pointed out already, Azel. Yeah, the Renata ban going to be staying up there. No one's wanting to give that over. Will the Jax get banned out? And if it is not, you know, would BLG be willing to go for it? Obviously, Oriana's available. Some of these key picks are still available. That's going to get banned. เกมนี้ใครตามบอสเท่ากับโง่โอ้โห Really high prio picks here for BLG, both โอ้โห available. Well, the big difference from คิดถึงพี่บอสจังไห้หัวไปไหนมาจริงๆผมก็อยู่นะครับแต่ว่าทำงานนะ BLG was confident that Renata wouldn't come out. แบบว่าผมยกของปิดร้าน Wanna ban it out early. อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ You leave the jacks open. Bin will ไม่ pick ไม่ the ค่อยได้ jacks. มา This is นะ pretty formulaic at this แต่ point. ถ้ามีเวลาก็จะพยายามมาสตรีมแล้วกัน The pick. He has looked so damn good at the World อุ้ย Championship. มาถึงว่ะ 10.5 First pick Jack on this pick from at the moment, but I think it kind ไม่ of มีลัมเบิลแล้ว says, all right, are we just going to go towards Zaya here? เดี๋ยวก็โดนตัวอะไร Or มีตัวอะไร do we high prioritize still the Aphelios, which I think Light was pretty happy to just take in that bot side, especially we can leave R5 to that support counter pick now because you know the Jax is going top side. Might just be getting Oh, wow, Maokai okay. Jason gold. So it's Maokai Caitlyn. They could even go Jason. เวลาตาม And this เยอะ almost มากเลย feels ครับ like a throwback อ๋อเดี๋ยวผมเร่งให้ to, you know, you จะได้แบบ remember way back when we had ผ่านเหตุการณ์ไม่โดนสปอยนะฮะ all the hyper-pushing lanes. So we started getting Jace, we started getting Caitlyn. ไม่โดนสปอยมากเดี๋ยวเร่งให้ You know, that year towards just pushing towers, really being able to dominate. ฝั่งขวาเคทลิน Curious to see what they're going to pair with this. Light already has played Caitlyn. They did play Caitlyn Lux, and I want to say they played a Caitlyn Heimer game as well. I think it was ซ้ายวารัสแจ็ค Heimer, so really be interesting to see where Light does go because they are red sides. They are going to have support counter pick if they want to go for it later. All right, the Varus locked in. There's one we haven't seen a whole lot of so far. เออตามเยอะจริงโอเค Presence. Okay. But Varus, เฮ้ย you think your opponents are going to play some Caitlyn ดาบอะไรอ่ะ style? SKT เหรอ And you fight fire with fire. And I think this is such a sick pickup. Obviously, we see T1 has brought it out with เฮ้ย Caitlyn. ดาบ SKT มาไงอ่ะ That Ash is the bot side, but the Ash ลอกเหรอ is such a good answer to Caitlyn. You can outscale her with the W. คือ2ตัวนี้ชนะเคทลินเนี่ยรู้แค่นั้นนะแต่ว่าไม่รู้จะชนะเกมเปล่า That's just going to be an absolute menace, especially if you ไอ้ consider ย่า more than likely going to go for the Jace, go for this long range poke. You can answer a lot of that as well coming into the รั rest ก of the ว่ะ draft. So now we have to find out, is it going to be Lux? Is it going to be the Heimer? The Lux will get locked in. รอบ Caitlyn รอบ Lux รอบตึง against มี this การเปลี่ยนใน very ร่างเยอะ Ash. อยู่นะครับ This is drawing junglers like sharks in the water to the bottom. ลอกทีวันมา Everyone is squishy. If anyone hits a CC, somebody's แต่ probably ดาบ going to เล่น die. เล่นเป็นไหมน้อง On either side, it will be an absolute bloodbath down there potentially. ดาบมาเล่นเป็นปะวะ Really, really exciting now to see ไอ้ where คิ they เลีย go. มัน They คุม did go for the คุม Jace เกมอย่าง early เดือดเลยนะ side. He could get banned away. And it's also a pretty atypical draft because Weibo doesn't have either their soul laners through the first 3. I'm also curious if we ที end วัน up คุม seeing เกม Yaka โคตรเดือด go เลยนะ back towards something สงสัย like ไปซ้อมมา Ash เห็นปะ in the mid lane here. อาทิตย์หนึ่ง Especially when you play ตัวเปลี่ยนเลย like that you have this Ash. I personally like to see it go for side lanes where you can have the Jax, something like a LeBlanc can operate there ARL, but also a huge amount of burst potential on this ปก LeBlanc. ติ Like, ALK น่าจะเล่น toss it over, ไคสา see if it hits. If ซา it ย่า does, chances are you're probably going to be able to get a kill if it เฟย์ hits อะไรพวก one of นี้ these squishier ไม่เห็นเล่นแล้ว But เอ we have the วารัส Jace เลย banned away like you were potentially talking about there, Azael. The Rel banned out. You already have some potential pick opportunities with the ults of both the Varus and the Ashe, so they don't want to have the true hard engage of the Rel right next to it. Same story being told for the Sejuani. They're saying, we've got our jungler, powerful tank engage. You don't have yours yet, so we're going to deny similar options from you. Cassante, the final ban of the draft here for BLG. They do not want that pick in the พี่ Jax. คิดว่าทีวันจะชนะไหมครับ มันก็มีสิทธิ์ครับ ต้องดูวันจริงครับ บอกตรงนี้มันก็ไม่รู้หรอกฮะแต่ถ้าถามว่ามีสิทธิ์ไหมมันมีสิทธิ์อยู่นะ เยอะเลยอะทีวันโหดอยู่ครับช่วงหลัง You know, he is going to eat some more bans. Obviously, the Rumble was already Asia. banned out. Now Dante gets banned out as well. Shahu will be going towards the Azir.
Remember, อุ้ยตัวดีอยู่นะ WBG อ่ะ have any dashes, have any real escapes from any sort of follow-up engage that these Zir could be going for. And that's why on the WBG ตัวดีอยู่นะ sort of like follow-up team fight start, and I think Wukong แอชเปิดอันติวารัสจับก็เล่นยากปะ But the opportunity to use the tone โอ้โหทำไมซ้ายไม่ดูตัวแปลกจังอะ the Maokai ultimate is super valuable, but it's actually going to be the Silas as well in the mid lane. So sticking to that, hey, we can play for sides, but we've also got a ton of damage if that ultimate. ไซรัสวายหรอ And being able to steal away that Maokai ult, that is one of those key ultimates that people really do like the Silas into. He throws out the Maokai ultimate, you throw out yours, you answer fire with fire. Aatrox here, we'll see if the Shy is going to lock it in. Ben obviously not having a great time on it in the last game, but the Shy so well known for this pick. WBG ปะวะเขาดูผมว่าซ้ายมัน He's been more going towards the Gore Drinker Sterix, มัน แปลกๆว่ะ trying to get into the back line and really make things difficult, and it will get locked in. I think as well, when you've already got a triple melee top side for BLG, the Aatrox works perfectly there because you get so much value from your Gore Drinker. You get so much value from being able to toss out your Darken Blade. So I think the Shy going to be able to provide a huge amount of that front line that you really need here for Weibo. And the way that their comp functions is kind of similar to last game for Weibo, right? Because they don't really have any real hard engage. You throw out the Maokai ultimate, but that's about WBG ปะวะ engage tools are much more ผมว่า WBG ว่ะ BLG side, but can เกมเนี้ย keep up in the early มัน game to really make use of them. Exactly. And my มันแบบ eyes are all focused on this bottom lane like you were talking about earlier. แปลกๆว่ะ These four champions บอกภาพไม่ถูกคือผมไม่เคยเห็นซับเล่นตัวนี้ด้วยแล้วก็ไม่เคยเห็น ELK เล่นวารัสด้วย with junglers both being able to have incredibly effective games แล้วก็ very early on with the Vi and the ไซรัสเอามาก๊อปอันติเมาใครได้ตัวหนึ่งกับอาเซีย The L3 camp immediately into bot lane. Do whatever the hell you can to try and influence this bot side. Won't be a dive because I think you got so much push coming through from the Ashe and Varus, but just trying to punish any sort of overextension is going to be massive here on this bot side. So I think it's going to be fast and quick to this bot lane. And the summoners are the same setups on both sides for the bot lane. It's cleanse on the ADs, it is heal on the supports, so you can really target those supports. เขาซ้อมมาใช่ครับเขาต้องซ้อมมาอยู่แล้วแหละแต่ผมว่ามันไม่เคยเห็นอะเรารู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจด้วยผมว่า WBG ไป The other is a guaranteed follow-up, and that could be 100-0 play. So it's going to be so much about nailing these. ดูทีวันมาแต่ว่ามันเล่นไม่เหมือนหรอกมั้งไอ้นั่นมันคู่นั้นดุอยู่นะ WBG ไป 2-0 Number one เกมเนี้ย really, really good for BLG back at the level 1, but then it was Weibo that quickly took over ขอบ the คุณ map. สำหรับตัวด้วยบอกพี่เต้ Who was constantly พี่เต้เจ้าชู้นะน้อง opponent and the Shy who bounced back with grace and style after falling so far behind very early. Let's see if BLG can rectify those mistakes. A reminder that วัดกันแค่นี้เหรอพี่ไม่เคยเห็นเขาเล่นผมรู้สึกมันแปลกๆว่ะมันเล่นยากนะครับถ้าถามผมมันเล่นยากนะคู่เนี้ย Just a little bit of shots being fired back and forth as Al takes a slight amount of มันเป็นคุมแมปแบบเดือดๆอะ to really worry about in the grand scheme of things, but I think as we start to roll into this, you can already see with the early vision that they're trying to set up on both sides. Anyone who can get any sort of inkling. แล้วผมก็คิดว่าลักเคสลินน่ะมัน You've already got that blue ward placed on มัน the ดีอยู่ฮะ of Weiwei, so I think that's คู่ where นี้ a lot of เล่น this is เก่ง going ด้ to วย be a case of okay, where can we spot Weiwei as he makes his way through his jungle. ไอ้บ๊อบบอกไอ้เบล Very interested to ไอ้เบลเลิกเบลดิไอ้เบล play out because even though it's not the same matchup that we got in game number 1, it was Bin saying, all right, I'm going to take the Aatrox into your Rumble, and then he just lost the matchup massively. Now this time, the Shy is saying, I'll show you how to play Aatrox as a counter pick, and it's up against Bin's signature champion. Absolutely, and you have to play out the early levels well, you know, on this Aatrox. You know, level 1 to 3, that's kind of going to be more the Jax's real time to shine. But, you know, I do think โป๊กเจอโป๊ก like 3 through 9, ฝั่งซ้ายจับโหดนะ I think Aatrox has to play this matchup out quite well. ฝั่งซ้ายจับโห If ด you're not getting ahead, you're going to get slowly outscaled by the Jax. 4 ตัวจับ The 1 item, 2 items type point, you're going to lose full control in the side lane, and that's where it becomes really, really difficult because there's not really anyone else to match this Jax out in the side lane, especially when there's a Vi there. The ability to actually play through sides, get picks, get kills is going to be quite high. So เกมนี้ให้ใครก็นี่ครับ make sure that doesn't fall behind. WBG ครับ 2-0 making that trip actually up to the top side a little bit earlier. Went for a full clear on this ผม bot คิด side. ว่ามันเล่นยากว่ะ Top side jungle. So if Bin is able to get some effective trades, that could be a point of contention. But I mean, with Xiao who having this much control, might be ดีครับเทพลอยนักเจิมเขียวเอื้อง
at this bot side instead. He knows Weiwei's here because of that ward earlier. Yeah, the ward saw him jump over the wall, go after the blue buff. Shun also confident to step up and see if maybe there's an opportunity for something because of the state of bottom lane. With Elk and On just having that massive wave shoved up. A similar story is also being told on the top side. It's huge side lane push on both ends of the rift for BLG. So Shun goes mid. Xiaohu already used the shifting sands to get away initially. So the flash has to be spent to get away from Shun. And I think that's just Weibo losing track of Shun because he went for that kind of weird, or well, I won't say weird. It's actually a good play in towards River. บอสไม่มั่วสักวันจะเป็นไรปะเอ้า Him to be coming through that bot แล้วมัน side. ผิดแล้วเหรอ And as well now you ผิด still เกมเดียวเอง Shun still gets to go towards his top side. You can see now Maokai though starting to slip in behind this bot side, and they don't have the vision there to spot him out. This could be that big opportunity to really get things swinging down here. Let's see if อ้าวแล้วเมาใครอ้อมหลัง the signature BLK โดนเจ้าเก่า Maokai into the bottom lane. แต่ช็อตนี้อาจจะต้องเลือกแอชป่ะ ไม่ได้ว่ะเลือดไม่พอในการฆ่าว่ะโดนโป๊กไว้เยอะนะครับฝั่งขวาจริงๆช็อตนี้แก๊งสวยแต่เลือดเลนล่างไม่พอที่จะทำดาเมจนะครับ The Shy just got solo killed for first blood. แลกกันไป 1-1 ครับเลนบน ไอ้บินมันดุไอ้บินมันดุ The thing is though, The he Shy just TP back, ไม่ flash so the นะครับ Shy will get to match the base. He has actually a bit of a better buy because he backed later and can TP into lane. ระหว่างสู้กับ The Shy ใครดุกว่า Although Bin got the kill, honestly that's a win for the Shy. That's not that bad at the ถ้า end ตอน of นี้ the เหรอ day. On this bot ตอนนี้ side, น่าสู Chris สีละ stepped up very, very early, and ถ้ามาก่อน On น่าจะ just สุด push forward, look to attack him. They played it out incredibly well. On just retreats down into that alcove because he's the one without cleanse. He knows he's the one who would actually get burst down there. So by the time this Maokai actually arrives, it's only Elk that's available to be hit. He spends the cleanse, backs it คุณ up. ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเสี่ยวหู So เขา really ก็ well done there. But now ผลัก Shun 5 needs ตัว to try and protect his top side. Flash stun from Weiwei sets up easy for a kill with the Shy, especially with Bin being a level down for the moment. So Shun just trying to clear out this top side, get the vision down, that'll let Bin play. Well, แต่ชายมีแฟดนะ easy, but maybe aggressive in this lane. All right, we got both junglers coming into the top lane now. แต่ชายมีแฟด Shy's gonna get hit with the vault breaker, continuing to fall back as Weiwei's ready to แต่เมาใครเลยก็น้อยว่ะ There's a big minion แล้ wave ว there, so Shun and สี่ Bin, ละ despite the fact that they get their jungler into the fight first, do not want to continue taking this one. Yeah, it's a huge minion wave, and the Shy also did level up, so he has that level advantage. If you die with a wave like this coming towards you, your game is so screwed. So Bin needs to make sure that he's able to collect this. Shun, กด if he goes 2 for this เลนนะครับ base, there is a potential for a dive, so I wouldn't be surprised if he stays around at least for a bit to cover, but is going to complete it, and they saw him recall with that sapling, so there's potential to look for a dive. อ้าวแล้ว It's บิน only about when he uses the counter-strike. Now the บิน counter-strike's no up, flat so นี่ I think you for sure try to dive this. This is bad news bears for Bin. He's gonna need to outplay this โอ้แต่ like ยากว่ะ crazy. You can see Xiaohu even rotating up into the top side to help him out. ยากอะช็อตนี้เอาจริงเหรอ How are they gonna get it done? ปึ๊บ The Shy's gonna take the aggro ปึ๊บ for the start with the world ender. ปึ๊บ Counter strikes back up. Bin survives for the time being, but now Xiaohu's อุ้ย coming. ได้แล้ว Bin บิน falls, มันยืน and the สู้ Shy gets the ไม่ถอยเลยเหรอ mark. It's not gonna find any sort of a target afterwards, but Yagal's coming up from the river. World ender's about to end, but they อ๋อ can't. เปิดแต่เพื่อนมาบอกว่าเอ้ยเอาเลยเอาเลย So Weibo get the kill. And looked a little bit funky to start off. เอ้ยทำไมบินมันเก่าจังวะวันนี้คนดู You'd see the Maokai go for บิน it, but มั I น think they knew they were under a bit of a time constraint. So just get as much บิน damage มันหลุด down ทรงว่ะ Shy, and we'll just be able to มันไม่ถอยเหรอวะ safe here, but they know they need to try and get this kill before Yagao and Shun arrive off their bases. So they just try and get as much damage down, and they know Xiaohu's going to be there to finish things off. I've got to say, I'm pretty surprised that they shouldn't completed that base. I felt like there was a pretty obvious dive angle there from Weibo, and the fact that he actually does complete the base ช็อตนี้ means แปลกอยู่ Bin got put in ถ้า a เป็นโดย really ปกติ good ยังไง spot, ต้องถอย but I นะ don't want to watch that again because it felt to me like when Bin got his คือไซรัส comeback back ก็ up, แค่อยากเดินมาซ้อน he ไม่ให้มี walked โดน forward, ได้ tried to เกิด engage, ขึ้น which นะ I think was for a level up. Maybe he thought there was นี่ some บิน sort มัน of แปลกๆ angle ว่ะวันนี้คุณ to ดู get a level up, make some sort of play happen, but he's kind of exposed himself for an easy kill there for Xiaohu. So was a bit of a weird kind of set of circumstances, and now you called it, Rob. He kind of got put behind. He spent the flash early, didn't have it for the dive. The Shy didn't use his flash, hadn't used his DP, and despite the fact that he gets the solo kill, makes the aggressive play happen, he is on the แต่ back ว่า foot. วายอินเวดคืนนะครับเกมนี้เอาคืนเกมที่แล้ว โมโห โมโห At least it means he still has control there for Elkanon in that bot lane. But I wouldn't be surprised to see Weiwei trying to now put that pressure down onto the bottom side. And especially when you have this Ashe Varus in the bot lane, you want to be able to try and play for things like Dragon, trying to be able to get control over that bot lane completely. But I mean, if you've now got to try and keep Bin safe in the top side of อ the ยากเกา map, it's only opening up for Weiwei ฟาร์ม to ยาก try นิด and นึงครับ play เจอไก่ aggressive bot lane and start to get those dragons for himself.
And as we were talking about earlier, comparing the Shy's Aatrox to other ones, never mind. We got a dive coming out here in the mid lane. เฮ้ยเสียหู Dive them, they throw him back away from the turret, and BLG get kill number 2. Xiaohu's ult had just come back up, so I think the game plan there was flash ท่า forward แปลก underneath the tower, and Weiwei can then follow up with the CC underneath the tower, but unfortunately he just flashes in to a big old ๆช็อตที่ท่าแปลก Yeah, the Q there perfectly timed from Shun. Flashes right into it. And now BLG starting this up. They're going to try to เอา take เอา this มี hero, but 2-2 อย่างนี้มี the Shy is 2-2 coming. Yep, the thing is, Xiaohu can't join up with the TP. They do find the chains of corruption here in the bottom lane, but now the Shy's ready to go and jump in on the fight. อุ้ยเดี๋ยวชาย Away, but now Bin's trying to bring him down. Shun's gonna be super low. เดี๋ยวชายบอกมาดิ เดี๋ยวชายบอกมาดิ As they still เดี๋ยวชายบอกมาดิอุ้ยเดี๋ยวชายมันเอา picks it up, and now Xiaohu's ready to help his top laner try to น้องเดี๋ยวชายมันเอาเกิน made his way into the fight. He won't find absconded duck. The Shy ไหวเปล่าเดี๋ยวชาย and Bin's ready for the counter strike yet again. มีแอโร่มาแจม From across the map, but it goes between the uprights. The Shy and Xiaohu still seeing if there might be an angle for Yagao, but he can dash right back. บินแพ้ทางเดือดชายเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่รู้ว่าเดือดชายโหดมากวันนี้ Both junglers go down. Shun is the one that picks ดู it เก๋า up. จัดอะ But that's again now 3 kills for the Shy on the top side. เฮ้ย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  Yagao is coming to help. Yeah, the Shy not quite wanting a 2v1 here Ui. just yet. Maybe once the cooldowns come back up. Big minion wave though. He just wants to hold it because Weiwei is coming up here. All right, Yagao leads the charge, but with Weiwei อุ้ย here, เดี๋ยว there's ชาย not มัน much to do. อะไรขนาดนั้นนะ It gets เฮ้ย really awkward because both Yagao and Bin are low, and Shun is showing. เฮ้ยเดี๋ยวชายมันอะไรขนาดนั้นนะวันเนี้ย So it does mean that it's going to be a wave that isn't able. เฮ้ยปกติตัวแจกนะ คนเนี้ย Yeah, and here you can just see they immediately turn on to Shun, knowing that he doesn't have the opportunity to try and really get away. He's going to be the squishier one, but the level up here from Shun is so crucial because it means the Shy has to burn his flash there to get the kill. โอ้บ้าวันเกิด Yagao comes in, โอ้ he ดู doesn't หลบ have ดิ the opportunity to use โค the ตรพริ้วอะ reposition here to actually land that Q3, set up the kill with Yagao, and then barely that Ash Arrow missing out on Xiaohu. เดี๋ยวชายกากตอนไหนหรอ โอ้บ่อยเลยนะครับ Been able to follow up, or at least put the มันก็ไม่ได้กากแบบว่าเชิงแบบว่าฝีมืออ่ะ มันแบบว่าแนวแบบ Kills are even. It's a 1.5 เป็นคนแบกแล้วก็เป็นคนทำลายอ่ะ for BLG. The Shy's got the lead up there in that top แบบ lane สกอร์ก็ matchup, but a massive gap เละๆหน่อย in terms of the บาง jungle วัน tempo here favoring Shun over Weiwei is a big deal. Yeah, and I think as well the fact that you're looking at, well, Xiaohu was able to get that turn ดุ play จัดนะวันนี้นะครับ because Yagao had to cover top side, but we're going to be looking at Ocean Dragon as BLG. BLG throwing out the engage, and they immediately จับ find ตาย the หนึ่ง pick ตัว of ครับ the ลักซ์ crisp, following the take of the objective that was an Ocean Drake. So a reminder, we've teamed up with Amazon Web Services for a new campaign called Take the Drake for Water. เลนล่างแย่นิดนึงครับ โดนคู่จับตาย ลักซ์โดนจับ ฟาร์มยากเลยเนี่ย That's a lot of dead Ocean Drakes, but for pretty good cause. And it's real nice of Weibo to give that donation to BLG off the back of that as well, because they did not need to be in a position for that dragon. They could have completely left that one aside, and it could have been all right. But the fact they end up trying to แล้วมีเทเลมา control again to BLG, this tower's going down. TP to the bottom see it, side, though. but they're เท out. เลหลอก เทเลหลอก Xiaohu can't get in there in time. Telelok. The difference in the jungle farm and how Shun's got the lead in terms of the pacing of that matchup. Down to the bottom lane, Elk and On are doing the same thing. Huge part of the gold lead for BLG is this Varus and Ashe combo. They saw the Caitlyn picked in the draft. The Caitlyn Lux that's supposed to bully the lane are just getting shoved into a lock. เดือดชายจะไปล็อกซุปเปอร์ชาย That's where a sizable อ๋ออย่างนี้นี่เอง amount is positioned there for BLG, and แต่ล่างโดน that's ก where ด we're ยับ gonna อยู่ be นะ looking to see เพ how จ they can try and เพจ control เปิด it, ไป but หมด even Yago as well on the Silas. Not a pick that you terribly associate with him in general, but he has had his moments in this pick, and he's got an advantage for himself off of gold, having that kill in the early stages. And you have to say, Red Side has not been getting the same advantages that we saw in some of the previous quarter. ล่างฝั่ง BLG เกมนี้มานะครับ If you're going for the early Caitlyn Lux, ตัวละคร you're early picking, and that's opening up for things like กดเล่นหนักๆนะครับ And it's been so much about this bot lane dominance. Way up towards this top side. Shun's here as well, though. เอาล่างไอ้ระบนบวก ยังไงครับ เอ้าบินโดนอีกแล้ว โอ้โห ชิบหายปะเนี่ย ฝั่งบนวันนี้ไอ้นี่มาดุอ่ะคุณ As Yagao wants to make his way up into the mix, but Xiaohu follows, and there's nothing เดี๋ยว left ชาย to มาดุ find. อ่ะ The Shy on the Aatrox. Again, the resources for Weibo going into the top lane. The Shy back-to-back games has been getting the better of Bin, and that is not spelling good things for them in this series. Bin
has been such a key ซ้อน part สวยครับ of their เหวยเหวย success all year long. ถึงแม้เลเวลจะห่าง Get in, and he's winning this 1v1, but who cares? บินกระโดดใส่เพราะคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่2 ต่อ 1 Just sprints away over แต่มี onto เมาใคร Bin. รอซ้อนอยู่ Despite นะ the ฮะ peeling that's coming through from Shun, he uses the ulti on the Shy to try to buy time for Bin, but there's no way you're going to be able to บิน turn มัน that หล่อน around. ว่าคุณดู And the วันเนี้ย Ashe is for nothing, and ตัว he แบก has been moving around the map quite a bit. As a result, is now มัน falling ไม่ into ใช่ the ภาพนี้ farm ปกติ himself. He's lost 2 วัน plates นี้ mid. มาแบบ They've แปลก lost ๆว่ะ 2 อยากแบบ plates อยาก top บู๊ as อะ well. มาแนวแบบ And Weibo, กูอยาก yes, สู้ they're อะ still a little bit behind, but they're clawing their way back into this แบบ one. ไม่โนสนโนแคร์แล้วอะ I can do with the lead on Aatrox. But that's the thing. We need to see when BLG's bot lane gets out แต่ of ล่าง the bot lane. โอเคอยู่ครับสำหรับ BLG ครับ Taking an entire tower plate and they're about to merge. No, maybe not. ล่างโอเค Haven't เลยอะ actually backed yet for a lot of their กด finishing ยับ off goals, but like the fact เพ that จ you have 4 them in a great position here, he's gonna have a 4 เพล ton ท of gold. You've got the opportunity to reset, look for next Rift Herald as well. Just try and continue to keep up this pace. Like, you are going to be in an incredibly difficult situation as Weibo if you don't get access to Elf. He's going to be able to poke you down so successfully. Very, very strong, and we've seen how accurate he's been so far when the camera pans into the bottom lane. มีเทเลหลังนั่นเดี๋ยวใช้แต่ว่าน่าจะมาไม่ได้ครับกด We got 20 seconds left กด until อยู่ the นะ turret plates fall. Wei fires off the ulti from all the way back in his own jungle. Elf's gonna เดี๋ยว take ชายวาร์ปลง those. โดนบิน Bin ขาด steps up with the counter strike, immediate stun and immediate โหแล้วมาเยอะ They don't want to allow the Shy to put มาเยอะจัด that back into the bottom lane. Wei's the target, and BLG hit the mark. They're gonna follow it up with a stolen Maokai ulti as Shun's ready to engage with a ball breaker. อุ้ยไก่ผักแต่ไม่โดนสักตัว BLG's going to town. ชิบหาย Might get one back, but not quite yet. They almost get Shun away. ไก่ผักไม่โดน Xiaohu nonetheless. First turret's gonna ล่าง follow. BLG แบก And เกมนี้ BLG come up huge. เล่นดีนะ BLG Says, who do you think you are coming into our domain? Bot lane belongs to Billy Billy. ล่างเล่นดีครับ Make sure that Weibo knows. BLG crushed them on that one. It was Counter Weibo's pick play this that they're คุ้ม looking for, but the interrupt on the TP on top lane made all the difference here. As the Maokai ult was just a setup for this deep TP, but when that gets interrupted by โอ้ the ถ้า Jacks, เดี๋ยวชา all ได้ of a ลง sudden แต่ there's โดนขาดไว้ not enough damage here to follow up. Crisp is coming in, but he can't reach. ฝั่ง BLG คิดว่าเดี๋ยวชายจะได้ลงครับเลยแบบใส่สุดตัวเว่ยๆหลุดโพซิชันไปเลย And yeah, Xiaohu as they do extend looks for a play, but he found nothing. Meanwhile, back on live, Crisp is แล้วเกมนี้ได้จับรัวๆเกมที่แล้ว ผมก็คิดว่าจะเป็นภาพนี้แหละ And this is where BLG are going to start to get dangerous because we just said, hey, look, actually, Elk hasn't backed yet in that bot lane. He's sitting on a Caulfield. He's sitting on a Serrated Dirk. He's sitting on 2 bloody items now. He just double upgraded off the back of it. He was like, oh yeah, now that I've got my shot, น่าโดนประมาณ 3,000 เองได้อยู่ pick up everything I could ever wish for. ไม่เยอะมาก 3,000 Went straight to the stores. Oh, I'll take one ของ of ใหญ่ these, ชิ้นหนึ่ง one of those. And it is the Shy versus the world right here in the lane economy snapshot powered by MasterCard. The bot lane for BLG miles ahead. And On is actually going to be really annoying. It's one of those things when you're playing with a Spectral Six. เกมนี้จะไปออกหน้าไหนครับ you can, or the Spell Thieves. ก็ต้องดูครับว่าฝั่งซ้ายจับได้แบบนี้เรื่อยๆหรือเปล่าถ้าสมมติว่าจับได้เรื่อยๆก็น่าจะนำยาวแล้วเพราะฝั่งซ้ายเอาจริงๆตัวทีมไฟก็โหดครับแต่แค่มันต้องไล่บู๊อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะอย่าให้ขวาแม่งได้ฟาร์ม 600 gold behind the Caitlyn. He's doing real well in that support matchup. So, yeah, I think On is going to be a bit of a nuisance that you're going to have to deal with as well. But that control now is going to lead over towards นี่ well, the ช็อตนี้แหละ The Shy peeks his มีบูป่ะ says, yeah, they're there. โอ้ไม่มีบู And ว่า nothing to deal with this right now. We cannot contest Weibo, especially if we're trying to move through these like ไม่ไหวในมุมนี้ไม่ไหวนะ where there's an Asho or a เดี๋ยว Varus ชายอยากบูนะ around the corner. Yeah, the Shy's coming in. This is the power point แต่ for โดนโฟก Weibo. ไป This is หนั the ก guy they want to try to play เดี๋ยว around. ชายบอกกูอยากบูมาดิ As he tries to take the blast cone over the เดี๋ยว wall. ชายบอกกูอยากบูมาดิ Ultis fly back and forth as Xiaohu goes มาดิ for stasis, but he will not survive. มาดิ Scout takes the kill as the Shy spreads his wings, but the world ender runs ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวชายไม่ไหวนะ perma slowing Weibo's members as they อยากบู try แค่ไหน to โดนแอด stitch ท้ายอย่างนี้ไม่ไหวนะ continuing putting the arrows into them. BLG don't need to chase it anymore. They already won. They got the Drake. They got the kill. BLG get everything, and there was even a wave. BLG ได้หมดเลยเว้ยมังกรลิฟต์ Gave up to try to challenge here. They saw the Shy is at a strong point. They thought, hey, maybe we can get a magical fight here. Maybe we can make something happen with the Shy. But they're not able to close the gap into the backline. They're not able to threaten those carries. And it was Yagao who came up with the better zero. Yeah, I mean, the fact that Yagao was able to get in position there is perfect. On with the พี่บอสแอดซับเป็นไหมเล่นดีอยู่ครับเกมนี้
sets up perfectly right as he comes โอ้โห อันติ but then they find the Azir and then Yago's able to beautifully set up here อันติจังหวะที่แบบเสี่ยวหูกำลังจะลงมาแล้วผลัก was what they were saying off the back of this one as Bin is able to set up perfectly to finish off that Perfect kill. timing. And Weibo know they've got to back the hell on out of here the second they take that step forward. Yeah, the arrow was pointing to the winning team on that one. It was ลักเอามาโจ๊ก coming out on top. And now the Jax is pushing out this top lane. He is still behind, but it doesn't really matter โดนจับ when the รัว rest ๆ of ดิ the team is that far ahead. He just needs to play a safe game in the side lane, not allow the Shy to really do anything with his advantage. Plus, ได้อยู่ going คุณ back ใจ to เย็ what น you กัน were ดิ talking about earlier, talking about Aatrox and his moment to shine in the matchup being levels 3 through 9. And hey, he did. The Shy's got a really nice lead, but as the game goes forward, as long as Bin doesn't keep individually falling behind and keeps profiting from the global money that his team is earning through these objectives, the Jax will eventually catch up. Yeah, that's the annoying thing about playing into some of these scaling split pushers, right? When you're playing in against Jax, you're playing against Fiora, even if the early game goes well. ถ้าสเกลมีแจ็คครับฝั่งซ้ายก็น่ากลัวอยู่ He can always take over. He can always claw his way back into the game. But for now, ฝั่งขวามีไก่ more than enough ahead to maintain that advantage that he has built to try to keep that going. And really, he's going to be the hope of the team if they want to try to find any sort of. เดชายเฮ้ย Well, the Shy goes in for Shun here, but that could be a problem because Yagao is also nearby. He steals away the World Ender, and now he's ready to show the Shy how it's done. ยืนทำไมตรงนั้นน้อง Gets the kill. The ตัวแบก Rain Boss is down, and the loot goes over to BLG. It felt like that was kind of on a lower difficulty level, though. When you've got that many people that are there from BLG, it's just not quite enough. It was, yeah. The tutorial boss. You don't have the Asterix gauge completed yet, which is really where you pop off this Aatrox. And as well, the amount of control that BLG have on the map, there's no more ads that are going to come alongside them, especially with the amount of damage. เทเลลงมาครับ It feels การ like ป้อม it's only just an ad at the moment. And I love what we're seeing from BLG with this bottom lane too. They're doing เรียน exactly what you 6,000 want นะ to see done with these powerful แอบหยาบ pushers อยู่ as a duo in the bottom lane. They're just rotating them around the map, take as many objectives as you can, keep that pace high so that you can keep hitting these spikes for these lethality items that are going to come in faster than the crit items for your เด opponent. ชายล่างจัด Kind of the inverse of what happened last เก่าเว้ย game. เก่าเกิน You know, we're really light on engage, but they were so far ahead that they just, you know what? Let's go to the Baron. Let's start that up. Oh, you got to come to us. We're going to take a fight. Now they're in this really tough position where if you're out on the map, like the Shy just was, even as the strongest member, you could easily get picked off and killed. And you also have no way to really get easy picks on someone like Bin, who's pushing up in a side lane yourself. So it becomes very, very difficult because BLG have the engage, will show up to every objective, and they're just going to throw out the Varus ultimate, throw out the Ashe ulti. If they hit the right target, they're going to take that free kill. If they don't, they didn't really commit to anything. And I think what we saw เกมที่แล้วฟุกเกิดเหรอ Elk and On were just getting dismantled because they didn't have that range in the bot lane. They weren't able เกมที่แล้วฟุกเกิดเหรอ keep up with what has ก็ been the meta play. ก็อาจเป็นไปได้ครับ Get push on bot lane, we're able to take over แต่ว่า the ตัว game. มันดีด้วยครับ In ลัม this เบิล one, นะ well, Lyke and Chris tried เวลามันไหล to มันก็ break ยาวๆครับ Ray what's a devastating lane, but Elk and พี่ว่า On จบกี่นาที now are the ones that'll have complete น่าจะ control ตึ of งอยู่ the นะเก game มนี้นะ to allow for the split push from Bean that has advantage, ฝั่ง allow for ซ้าย the split push now มัน from Yago as well. แอบ And it ขึ้น makes บ้าน it ยากนิดนึง so อ่ะ tough for Weibo to have an answer. มันจะชนะตรงออบเจกต์ครับ มันก็ต้องกินออบเจกต์ไป4ตัว Varus and Ashe are obnoxious. ก็ Varus จะ and นาน Ashe with an นิดนึง Infernal อะ Soul or a Hextech Soul, even แต่ถ้าเล่นไม่พลาดผมว่าฝั่งซ้ายยังไงก็ชนะเกมนี้ difficult for Weibo to play the game as the clock moves forward. 21 minutes แบบ in, ค่อยๆกิน it's แมป over ค่อยๆกิน control บา again, ลอน going back to those hawk มัง shots กร and that Umbral Glade and how this Ashe support pick can totally dominate. ฝั่งขวามันจำเป็นต้อง That's exactly what you're seeing at the moment, right? มี It's ช็อต push mid, ปาฏิหาริย์นิดนึงอะ beam top. They want to try and create an แบบ opportunity เมาคายล็อก for สวย the Jax to get on towards จับ that แอด tower จับ because วายได้ they ก่อน got อะไรเงี้ย balls. This entire jungle แอบยากนิดนึง area อะ is going to belong to BLG. Exactly. I mean, they're just going to keep pushing up here. Anytime someone does respond to that mid wave, they can move into the jungle, clear out these. ถ้ามีบันไดหน้าบ้านก็ขึ้นง่าย Some โอ้โห respect because this is not a Braum that's walking in, it's an Ashe, right? So you still can get burst down. You do still have to be careful, but they're just taking away these peripheral jungle camps, and they are going to get an uncontested third dragon here. Plus, they know there's no opportunity for a play on the other side of the map because the Baron is fully warded up. Even with the Azir, no shot you're going to be able to do anything there. So BLG อ้าวทำไมบอล are พูดอ just ย่างนี้เอ้า taking it all. And really, at ก็ this วิ point, เคราะห์ตาม all เก Weibo ม can do is just แต่ผมก็ทาย WBG เป็นไง responsible for that inevitable fourth dragon fight and hope they เอ้า can turn around something. บินเฮ้ย They're going to try to turn it on Bin. Xiaohu has his 2-item power โอ้ spike. โหบิน The Aatrox of the Shy ตาย do นะ the same. Bin's not long for this world. The Jax, again, it's been a rough โอ้โห game. บิ A น rough couple of games so far for Bin. 2-4-1 here on the Jax now. Can Weibo even get anything else with this, though? It kind of just looks like it's the pick and that's it.
Yeah, I mean, Shun was on the bottom side of the map, but I don't think they can really turn over towards this barn and rush it down, especially since you still have what is the strongest portion of the map, Elka and On, still in the area. Might even look for a stop here. Yeah, a little slow. Gonna try to be annoying, but that's a silly death from Bin, honestly. You know your full team is on bot side. You had vision on the Baron. They have a ward in the pit, plus the Scuttle Crab vision. The only place that they could go is top. นิ่งอยู่ครับเสี่ยวหูช็อตตะกี้ผลัก Sit back at the tier 2, and there's no เดินบีบมุม counterplay ไม่ให้แฟลต for Weibo. They can't really look anywhere. So a little bit greedy there from Bin is punished, but again, not gonna really matter in the grand scheme of things unless Weibo can get something more. You know, they need to win a decisive fight, take a BLG เลือกเป็นสายโป๊กนะฮะ to really start scraping ไม่ back ใช่ in สาย this ยิง game. ก็ Because yes, ดีอยู่ Bin is having เก another มนี้ bad game, and that is concerning. But the rest of his team is having a great game. I will say though, if you can slow down the pace of the game though for Weibo, and you get items on towards this Caitlyn, like items onto the Azir, you're going to be in a relatively okay spot. So Well, you've got at least 3.5 minutes. So Is that enough? yeah, I was going to say that's where the pressure then starts to come on. Maybe Xiaohu with 3 can make it happen. But โอ้ยจะจับลักอย่างเดียวเลย the Zanya is going to make it a very defensive build. Well, Ooh, BLG jab, tried to jab, go jab, for a play there. The arrow fired off a little bit behind where Weibo was. จะจับลักอย่างเดียวเลย Expecting them to be a little Ash bit further back than what they were, stealing away the Maokai ulti as well. So in case Weibo tried to hard engage after that and punish them in any way, Yigao would be ready and set up to stop that engage. But yeah, that's the big marker. That Dragon Soul that's going to be coming up soon as Shun โอ้ comes โห into ไม่มี the ป้อม lane, สองครับ and things คอย go คุ้ม from bad to ไม่มี worse for Light. ก็โดน That's his first death of the game บารอนปะเนี่ย as BLG แต่ดาเมจ pick him up. ดาเมจ Now ยาก they ปะ can potentially บา start รอน the Baron here. They see that Xiaohu's on bot side, so at least I think you want to force out the TP from Xiaohu. So you start hitting the Baron, potentially see if you can make him actually TP ดา up, เมจยากนะครับ and then maybe you just pull off, or then maybe you look for the turn. ถ้า But ถาม it's ผ not ม the นะ fast Baron. เป็นแอช This อะ is lethality เป็น in แอ the ช area วารั here. ส This is ที่ not gonna go down เป็น quickly, สาย so โป๊กอะ Weibo don't need to panic. ดาเมจยากนะ And the TP. They're getting low in the Vin's pit. ready to This is join getting up dicey. here. On has taken a lot of damage from the Baron. Elka's เอ้ย taken a lot of damage from the BLG โยน Baron. ปะเนี่ย Ready to fight these guys back as Yigao is down to เหมือน 20%. BLG โยนนิดนึงนะ Weiwei leads the charge with the arrow back over the wall coming in to support. Weibo ดาเมจ will ไม่มี stop เปิด him บาลอน here. BLG getting a little audacious with this Baron attempt. That could have been a little bit worse for BLG. โอ้ Xiaohu เกือบ was เกือบ actually เกือบ really ระเบิด late on that BLG TP back from bot lane. If he'd been there a bit earlier, would have been a very different story where he could have added that. เกือบระเบิดนะครับตะกี้ off a few of those people, but BLG will just scrape away with their health bars. It also shows the importance BLG of ต้องแค่แบบว่าคอยกิน because there was no ไปเรื่อยๆอะ deep กินแมป look อะ back. There's nothing over อย่า in this ฟอร์สไฟอะไรอย่าง area นี้เลย for him to TP. ฟอร์สไฟนี่ระเบิดแน่ Joined in, you know, from that ดา kind เม of จไม่พอ angle, how low some of these members were getting. On Elk and Shun, we're just kind of dying to the Baron here. And I was thinking that honestly, Weibo could have potentially just hard engaged and then had the TP come in on the side, you know, up on this ward or something like that, and maybe made some sort of a play happen because look how low they are. Yeah, and that's why I was kind of surprised to see Xiaohu stick around that long, especially when you know the bin had reset. I thought he would have been coming in a little bit quicker to try and get into that position because that could have been that turnaround play that Weibo needed. Exactly. It feels like that was almost มัง you ก know, ร that Grim สี่ Reaper มังกร scenario ไฟ that นะ you're praying for is that they get low in a Baron, you find that miracle fight, you ace them, you take the Baron, all of a sudden maybe you can have a chance in this game, but they were very passive with it. And unfortunately, they get nothing from it, and they use their TP. So at the end of the day, ปีนี้ทีวันได้ตบจีน from Seoul here, ตบเป็นลูกครับทีวัน very อะ poke-heavy team, the best Seoul you could get. Well, they've got the teleports at least synced up for Bin and Xiaohu. So those are down, one on each side. The Drake only just 60 seconds away now, and you can see they're already putting in the effort on BLG's side to start establishing vision around that bottom side river area. Establish some wards สาม in ชิ้น the นะวาระ blue side รวย jungle จัดอะ and be ready to go for this. Or if nothing else, set up like you're ready to go for this. Take the Baron instead. If you give away one Drake, that doesn't matter. Getting the Baron for that, totally fine. I will say that we just saw what BLG's bar to take is like, though. It is not quick. So realistically, if you try to play this back and forth, like, you're actually going to be relatively okay for Weibo to just go, hey, we can... ไอ้รักนี่มันทำประโยชน์อะไรยังน้อง ตัวละครอะ take the dragon himself. We can just contest the 4 versus 5, and if Shun never goes in, I mean, a TP into the backline onto El Caron is going to be a very bad story for BLG. Yeah, and I just like getting the soul first, right? Because it is so low risk to take, it does so little damage. And if you set up in this area, if they don't have vision, as they do not, then they have to face check into your poke. You can whittle them down, you can potentially BLG คุม find an นะฮะ ulti ตอนนี้ or some sort มั of ง a กร play ตัวที่ to really soften them up and maybe 4 ถ้าได้ find มัง an กร angle จะได้อะไร จะมีบัฟพิเศษครับผม And
And now with the stolen Maokai ult, things get even เวลาตีมันจะมีดาเมจเบิร์สมังกรแดงมาอุ้ยเกือบโดนล็อกอุ้ยเจ็บนะโดนโป๊กนะโดนโป๊กเรื่อยๆนะอุ้ยแล้วตีจะเอาแต่ลากว่าเอาแล้วเปิดเดี๋ยวชายโดนเดี๋ยวชายตายเดี๋ยวชายดาวลงชิบหายโพซิชั่นHe never got the Gore Drinker off, so he never got that big activation of the health alongside the World Ender. So it means BLG in position Elk taking free shots. Chris is low alongside Weiwei. WBG ไม่อยากเสียวะแต่โดนโป๊กอย่างนี้ก็ไม่น่าไหวเฮ้ยแล้วเฮ้ยแฟดเปิดไอ้เว่ยเสียบังกร4เสียป่าCrisp is nearly dead too. Xiaohu's got no HP. Infernal Soul to BLG. Flash over the wall from Elk. Rampage for the Varus. Elk goes hunting. The shoe is on the other foot now. He takes him down in the jungle. Well played here. Really patient stuff from BLG, just slowly whittling down their opponents. They look for the โอ้เดี๋ยวชายมันเก่าไปหน่อยโพซิชั่นมันโอ้โหแหลมไปนิดนึงฮะcreated so much space. Everyone in the backline was retreating. แหลมไปนิดนึง There's no assistance there for the Shy. And that's the thing, the World Ender amplifies your healing. เสียบาลอนนะครับป่าไม่อยู่ป่าตาย Off the back of Dragon, get Baron as well. And it feels like that's going to be the last nail in the coffin here for Weibo, because BLG, they just get to siege up mid. They can start to use that poke super effectively. And if you try to break that or engage in on top of them, you're into Yagao, to Shun, and even Bin with that opportunity as well. This whole game has felt like Weibo trying to hold on off the back of the Shy's lead, but now, because BLG has just won everywhere else, the Shy's level 14, Bin is level 15. The Jax is no longer in a spot where he's just not able to participate in the game. He's also got his stopwatch. เจิมเดชายนิดหน่อยเดชายมันเอาเลยเหรอ So you're going to have Bin pushing up here in the side lane. This is such a difficult situation for the side of เดชายนั่นดีแล้วเขาห่วยเกิน The sorcery elixir in Xiaohu's inventory. จริงๆก็เล่นดีนะตอนต้นเกมเล่นดีอยู่แต่ว่าเกมนี้มันเข้าไฟยากไอ้ล็อกเนี่ยประโยชน์คืออะไรตอนเนี้ยล็อกโดนบ้างยังคือมันเอามาคู่กับเคสลินแบบล็อกแล้วแถบอะแต่ล็อกไม่โดนเลยเลือกมาล็อกไม่โดนเลยThat's really the only way Weibo has to start up these fights unless เสี่ยวหู300 CS ว่ะ but there's not really any good wards for them, so there's not really any opportunity for them to do it. And Yagao now going to throw out that ult. สายรัดกดอันติบีบเอาป้อมครับเฮ้ยเสี่ยวหูเฮ้ยช็อตโอ้โหรักตายโอ้เสี่ยวหูทำดีอยู่นะรู้ว่าวาระไม่มีแฟดอะทำดีอยู่แต่ว่ารักตายได้ไงดีกว่าโอ้เราบินมาดิอย่างเงี้ยบินนะทามิ่งเขาอะทามิ่งของเขาอะบินนะโอ้โหล็อกหลบยันเมสซี่อะโตไม่เป็นไรรักเก็บ4ไม่ต้องห่วงรักเก็บ4ได้อยู่ไม่เอ็นเสียวหูอยู่อะโดไอเสียวหูเล่นสวยนะแต่รักหายไปเลยอะตะกี้เอาแล้วมีเทเลทับบี้มาดิเสี่ยวหูบอกกูไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะมาดิกูก็ไม่ไหวแล้วเสี่ยวหูบอกไม่ไหวแล้วมั่วแล้วมั่วแต่ได้อยู่ครับรู้ว่าอีกฝ่ายกลับบ้านนะตะกี้ Bin triple kill in the enemy base, had a lot of help getting back into this one, but now he's in a really good spot. The Elder is going to be what everyone is looking towards. That is up in 2 minutes here, and Xiaohu in trouble. Xiaohu, he made the pick earlier. He gets picked now. Shun finding him at the หลุดแล้วเหมือนกันหลุดหมดอะ of the vibe.
got greedy, wanted the blue buff really badly there, and they just lay the trap. He walks right into it. And now you get the opportunity to try and siege up mid without Xiaohu being in position. It falls on light to try and clear these minions now. As Baron buff is faded, should be relatively okay to try and clear those out, but I mean, the fact that Xiaohu has to make these sort of hero plays on this Azir to engage tells you how difficult Weibo's finding it to keep these minions off the tower. And you also have to know there's now no flash on Xiaohu, and the flash is going to be coming back up for Elk, so that job becomes much more difficult. BLG just push in, knock it. Meanwhile, Bin pushing up that top lane, and they have Yagao shoving in the bot lane as well. They are looking to deal lethal damage. No Baron required. The Shy has to fall back behind the only remaining Nexus turret now. It's barely standing, and BLG are keeping us alive. The Maokai ulti finally summoned up for Wei. เอาได้จับนะบาลานโดนนะ BLG if only for a moment. Elk and อุ้ย Shun อุ้ย stepping อุ้ย out the way of the laser as Elk เฮ้ย tries to escape. เอ้าแล้ว ELK That's a เอ้า big That's a big ELK shutdown as Bin falls too. ทีเด็ดนะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย BLG and Weibo might have found their chance. Vaultbreaker to disengage on trying to escape from the Aatrox. เอา ELK เองทำไรอ่ะเสียเอลเดอร์ไม่เสียยังอีก1 นาทีครึ่ง ELK แล้วมันยืนอะไรแหลมจังวะน้อง The Shy had it timed perfectly. He went for it and he doesn't miss. And now Weibo bought the time they need. ให้โอกาส WBG Look at that Elder นึกว่าจะจบแล้ว Dragon be up just after Elk spawns, but what a beautiful setup โอ้โห here. ทำไมโพซิชันมันเอ้าไอ้วายหลบอ๋อ ELK มันคิดว่าวายบังให้ Completely caught out, has no flash. The Shy barely with the start of that Darken Blade and sets up beautiful Weibo to chase this one down. Really nicely done. Able to even use the blast cone there. Had the Shojin. ไอ้วายต่อยหลบ CDR at this point. ฮาเลย Another dash forward. Catches him with the infernal หลบ chains. ทำพ่อง And another นี่ kill going their แอบ way. พูดในใจ But alive. It's going to be Elder time. แล้วยังไงครับ Spawning, and you cannot give this up. Weibo have started it, but Bin is behind him. จับบินก่อนเหรอ Is just pushing the wave right He does. now. This is bad. He might just try to disengage it. What is เอาบิน going ตาย on? ก่อน This is a mess. Bin will spend as much of their time as he can. เอาบินตายซูม While the rest of the team goes after the Elder. Bin with his own use hourglass to ระวัดเอลเดอร์โดยปล่อยเมาใครไปตัวเดียวอะไรวะเนี่ย the Elder Drake. They're gonna What kill the- instead. Shun goes into rampage killing. คืออะไรอ่ะ Traded back away for Bin. ปล่อยเมาใครไปตัวเดียว Four players of BLG. It is a 4v4. BLG เฮ้ย Weibo will head back into the base and BLG continue the push. But it's the Elder ไอ้บิน Dragon มันทำตัวน่ากินขนาดนั้นเลยเหรอ BLG, because that Nexus turret is so low, they can actually look to push forward on this. That play from Bin might have มันปล่อยไปก็ได้ไหมบินน่ะ the win con. ผมถามจริง They're trying to buy enough ช็อตตะเกียะ time to survive here. That Elder Drake is so มันไม่ใช่ ferocious. เอลเดอร์สำคัญสุดหรอ A little bit of damage. The arrow spam's gonna come through. Maokai ulti lands. The Shy's your first target. Sterex ain't gonna save him. The Elder Dragon finds its first victim. Shurima Shuffle won't do it anyway. BLG will find the win. Find the Nexus, and find their first game of the series. Strong in game number 2 off of the heroics from Elkin on in the bot lane. Really playing this one out well. คือปกติแล้วอะไล่ The double AD ก็กลายเป็น 4-5 แล้ว แล้วก็สู้มังกรกันถูกปะ Has the Flame Horizon, more than Flame Horizon over his opponent in this one. He had a lot of pace on the buy. And it's weird because we've had so much attention to the top side in these early stages with the junglers, but it has just been Elk coming in with on that bot side, getting that early control, buying 2 items WBG so บอกเอ้ย quickly, ไม่ได้ and ละ then just been able to find that poke and set up those fights so โดนเคาน์เตอร์เลยล่างหนักว่ะ We got ourselves a tied series. For more about how it happened in game number 2, we're throwing things back to the deck. เจอเพลย์นี้รั่วเลยบอส Thank you so much. I had a little bit of belief that Weibo would be able หนัก to อยู่ turn ฮะ it around. คือ I pulled up ช็อตตะเกียยังไงก็ต้องแค่ไล่เว้ยไล่ให้บินมันออกไฟเฉยๆอะเพราะว่ามันตัดสินเกมกันที่เอลเดอร์อะใครได้เอลเดอร์ก็ชนะถูกปะแล้วบินมันพลาดเทเลลงมาแล้วคือไล่ได้แล้วด้วยนะแล้วมังกรเหลือประมาณ 7,000 ทันนะแค่ไล่เฉยๆแล้วมาสู้เอลเดอร์ทันนะปล่อยเมาใครเข้าไปคนเดียวเฉย What T1 like to do, essentially. This is a return to earlier this spring, and BLG, once they saw the Caitlyn coming out from Weibo, immediately locked in the Varus Ashe as the pushing bot lane to push against. And this lane was so remarkably
dominant in the push early. I love the way you put that. Well, I mean everything. อย่าไปโทษ WBG โทษบอสไปเจิม lane trade 1-for-1. We have the them blowing Shahu's flash at about like 3 minutes, and then it's just no. Elk and On are just steadily gathering turret plates. They constantly had the push in that lane. ต้องให้คนไทยสอนเล่นลักออกราบาดอน Yeah, and Shun did a really good job covering and playing off of that bottom lane, but also going mid lane to get some of the pressure and kill off Azir a couple of times. I feel like Shun was then able to leverage that into this Flame Horizon in the jungle. Do you know how rare it is? แต่ล่างกดหนักจริงครับ Flame Horizon. BLG Really big stuff from him, supporting the game plan and the win cons that they did set up in draft. And I think that there was also somewhat of a สรุป trap เล่น set by เล่นได้ BLG นะ because they paid a lot of attention towards top side, which baited ไอ้ลักอะ Weibo into paying ไอ้ลักอะเล่นไม่ได้ spot ไอ้ side. แอช While all of that โหด was อยู่ happening, เพียง like ตะกี้ in นะ the isolated 2v2, the reason why we've seen เป็นไง this ล่ะ Smash มินคู่ Pharaohs บอลลัด first แอด attack is because it's unplayable. เออ Like, ตัวโหดว่ะ you can punish it, maybe, but they absorbed the one gank that came through, and then outside of that, because so much attention was on the top side of the map, in mid lane, in top lane, in the Herald, that isolated 2v2 is unplayable. Yeah, they had like absolute dominant forward percentage this entire ฝั่งล่างโดนกดหนักนะครับ เพราะว่าช่วงต้นไหนจริงเมาใครพยายามแก้เกมให้แล้วนะ all 4 Drakes and then อย่างช็อตนี้เดอะชายก็จะพยายามแก้เกมให้แต่โดนหยุดอีก This was huge though ช็อตไหลครับช็อตนี้ช็อตไหล stopping the TP which allowed Elk and On to เว่ยๆใส่หนักไปนิดนึงลึกไปนิดนึง Yeah, they invested so many resources in top side, but when top side tries to bring its power to the bottom side of the map that matters, then it just gets interrupted. So many people are very used to this though. That's one of the issues. If you can't bring that top side leverage down, then it's really hard to pull the game back. A little oopsie from Shahu. Yeah, and we also talk about like, okay, what as you look at the insane forward percentage they had throughout the game at 14 minutes, you look at how they did end up joining ทำไมจู่ๆเมตาเปลี่ยนไปซับตัวตีไกลอะพี่ obviously I think ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับ to hit maybe a few more arrows แต่ก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าเลือกตัวตีใกล้มาแล้วป่าโดนเวทเงี้ยจบเลยไง once they were able to join the poke from this น่าจะคิดกันแบบนี้นะ something that Weibo could not อันนี้เป็นส่วนตัวคิดนะฮะ There was just so แล้วก็ much ไอ้ซับเลนล่างอะมัน getting all those turret plates, getting the tower. ไอ้ตัวเปิดอะ had that team fight. ไอ้ตัวเปิดแม่งโดนกดทุกเกมแล้วแม่งก็แบบ It was. เสีย now object อะครับ we have one each. I'm waiting for the side selection, but Weibo hasn't ทาย told ให้ us ถูก yet. So we're waiting. We could look at the post-game breakdown ได้ in ครับ just a second as we talk about how we anticipate this to go forward. Now ตอนแรกผมก็คิดว่าเลือกเมาใครมามีลักด้วยใช่ป่ะ One of the things was that even on อาจ red จะ side, แบบว่าเฮ้ย Caleb แก๊ง was ล่างได้ doing หน่อย something that they didn't as expected ซึ่ง use เมาใครแม่งไปแก๊งจริงๆแต่ว่าไม่ได้ support เป็น counter ทามมิ่งแบบโคตรพัง and อะ ended up really costing them. We are having this เดี๋ย debate วผม at เปิด the ให้ดู beginning of the day. ผมว่าช็อตนี้คือช็อต On พัง Des, เล we're ย talking about, oh, we've got all these all-star ช็อ top ต laners. แรก Maybe they're going to use ที่ their แบ red บว่า side counter เราโดน breaks เว on ท top. เลสอะ Ben will. He just TP'd back, so the shy into lane. That's not that เนี่ยช็อตช็อตไหนวะ To make เนี่ยครับ On's gonna take the damage. ผมว่าช็อตเนี้ยโคตรพังเลย Opportunity to really get things swinging down here. Let's see if Wei จังหวะเนี้ย gets it done. คือมันแทบจะ 100% เลยใช่ป่ะ เมาไข่อ้อมหลัง อีกฝ่ายแฟดกด W ล็อกตาม แต่เผอิญโดนต่อเลือดไว้หนักเกินทำให้เล่นไม่ได้อะคือ BLG กดหนักจนแบบว่า 3-2 ไม่ไหวอะ The signature Wei play. Maokai into the bottom lane. Level แล้ว 3. ก็เลเวลต่างด้วยครับ เลเวล 3 กับเลเวล 2 นะครับ สแตตต่าง On's gonna take the damage here at the start, but the problem is Crisp is already down to 150 HP. แล้วพอเมาไข่มาแก๊งตรงนี้เสียจังหวะใช่ป่ะ Y นะครับ Doing a great job. Y เร่งเลเวลเลย Scott solo killed for เอา first บู blood. เอากบ แล้วก็มาเวทเลส นี่ช็อตนี้ใหญ่นะโดนเวทเลสเมาใครคุมเกมไม่ได้ It's not that bad at the end of the day. ไปแกงล่างแล้วก็ล่างก็ไม่ได้ 2-2 ก็โดนกด ใหญ่อยู่ครับช็อตนี้ Look to attack him. They played it out incredibly well. On just retreats down into that alcove. เก่งนี่บอสหลังเกมเอ้า He's the one who would actually get burst down there. ก็ชี้จุดว่าจุดไหนมันทำให้แบบว่ามันเละเอ้าผิดเหรอ เก่งหลังเกมส่งกระส่งเทยไทยไปสอนรักแต่เซิร์ฟไทยเล่นรักโหดนะผมเคยเจออยู่ ตอนผมเล่นเซิร์ฟไทยอ่ะโดนคอมโบจูเลียตายรักฟูล AP
เจอบ่อยอยู่ครับแต่ว่าในแข่งไม่ได้นะมันไม่มีเงินนะในแข่งมันไม่ค่อยแบบว่าให้แบบว่าได้คิวเยอะๆมั่วๆหน่อยบอสพูดมากจังเอ้าก็เผื่อคนเขาไม่รู้ว่าพลาดตรงไหนเราก็บอกผิดเหรอผมผิดเหรอฮะเกมหน้าใครวินเดี๋ยวต้องดูนะฮะบอสฟันเหลืองจังดูไกลๆดูได้เหรอไม่เหลืองนะฮะขาวนะบอสวันนี้ไม่มีเสียงสิริยอดโดตกก็ทำเพื่อคนดูครับจะได้ดูเกมกันแบบคุณภาพไงทีมไหนเต็งแชมป์ครับอยู่อีกสายครับผมขอบคุณสำหรับโดเนทด้วยครับแชมป์อยู่อีกสายนะผมว่าใครเข้ามาก็น่าจะแชมป์มันมันชัดอยู่นะคือสองทีมนี้มันมั่วนะคือมันมั่วในแบบเราจะบอกว่าเขาอ่อนกันไม่ได้เขาเก่งโคตรๆนะครับแต่ว่าเรื่องจังหวะอะไรพวกเนี้ยอาจจะไม่เป๊ะเท่าอีกสองทีมอีกสายหนึ่งผมว่าไอ้สองทีมอีกสายหนึ่งมันเป๊ะกว่านี้เยอะเลยคือทีวันหรือ JDG หลุดมาผมว่าแชมป์เลยบอสวันนี้ไม่ทำงานเหรอทำครับ11 โมงตอนที่ตี 4ดูเสร็จก็ไปทำงานยิ่งถ้า5 เกมนี่ได้เรื่องนะครับเข้ารอบนี้มายังมั่วเขาละบอสวันนี้ไม่มีเขานะครับสายใครก็ได้ครับผมว่านะเข้ามาแชมป์แน่นอนแบบเกมก่อยๆเลยอะรอบชิงอะเพราะว่า2 ทีมนี้มันไม่เป๊ะนะไม่เป๊ะอีก2 ทีมเป๊ะก็รอบชิงก็วัดพรุ่งนี้ครับขอให้ไปทำงานสายโอ้มันยังไงก็ทันแหม6-7 ชั่วโมงคิดถึงพี่นะครับตอนสาวแหนนึกถึงหน้าพี่โอ้อย่าเลยครับอย่ากระนั้นเลยดีกว่าที่ทำงานพี่ไกลไหมไม่ค่อยไกลครับขับรถไปแป๊บเดียวทีวันชนะ JG มอบช่วยเลยได้ไหมมอบถ้วยเลยได้ไหมได้ครับแอบเสียดายนะแม่มาเจอกันนะฮะไม่งั้นนี่ได้ตึงอยู่นะฮะรอบชิง
วันนี้กินมาม่าเผ็ดไหมครับผมไม่กินทำงานไม่ไหวนะถ้ากินมาม่าเผ็ดอะครับมันจะแบบว่าปวดท้องอะไม่ไกลก็เดินไปเอ้าถ้าเดินไปไกลแต่ถ้าขับรถไปไม่ไกล ทีมไหนเต็งแชมป์จากผลงานตอนนี้อยู่อีกสายครับไม่ทีวันก็ JDT นี่แหละผมว่าม้ามืดจากฝั่งนี้ยากครับคุณดูเขาเล่นกันดิคือมันมีช็อตโหดเว้ยมันมีช็อตโหดเยอะเลยแหละแต่ว่าทีมเพลย์มันแปลกๆมากสายเนี้ยนะทีมเพลย์แปลกมากเลยผมว่าเกมนี้ใครชนะนำ2-1แน่นอนเฮ้ยน้องแมนนะพี่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับเกมนี้ผมว่าใครชนะ2-1แน่นอนสายนี้ตัวเต็งไปก่อนมีคนคุยกันว่าเจนจีครับยิ้มกระชากให้ดูได้ครับมีคนคุยกันว่าเจนจีครับไม่ดูแผนทีมอื่นเลยคือดูแต่ทีวันไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่าจริงแม่งเจอทีวันแม่งโหดชิบหายเจนจีรู้หมดว่าเดินไปไหนโรเทตตอนไหนเดินเกมยังไงแม่งดักได้หมดเจนจีตอนเจออะไรนะ BLG โอ้โหเล่นไม่เป็นเลยผมก็คิดว่าน่าจะเรื่องจริงว่ะFor Weibo, and that one was top lane. It's the Shy back at Worlds again. I mean, yeah, it's been 2018 was the last time we saw himคิด at ว่าเรื่อง Worlds. จริง It was his solo lane performance with Rookie that got them that World Championship win, and he really wants to put that form back on stage here again. But I will say, it's been really interesting to see him in interviews because he's saying, hey, look, I've already won a title for me. This title that I want to get for Weibo is not for me. It's for my teammates. I want to stand up and do them proud, and right now he's doing just that. All right, as we get into the draft, Weibo's back on the blue side just like they were in the first game that they won. All three of their bans in this first phase are also the same. The Jax, the Jarvan, the Rakan, all taken off the table. Over on the other side, though, things are going to be a little bit different this time around. They ban out the Rumble. They know they don't want to play against that again. The Orianna's still banned. And Rumble โดนแบนนะครับ It's both the solo laners from game one. Yeah. Jack banned ไป got banned out, right? So those are going to แจ็คตะกี้เฉยๆนะสำหรับผมนะผมคิดว่าเล่นล่างแม่งเคาน์เตอร์ดับดีอะ is up. It's not going to be the first pick. It's going to be the Ashe. So this is actually Ashe so ซับมาว่ะ interesting. Blind Ashe. เอาคืนอยากเอาคืน Straight off the bat. I wonder. Yeah, I mean, but at the same time, it's like. ผมทำนายว่าใครชนะเข้ารอบชิงแน่นอน แม่นนะ You know, would Elkanon just go towards a hard engaged bot lane right now and try to actually dominate it? Would you be willing to look at that? Well, I mean, they're probably going to with the Kalista over here, but I think you just then substitute the Ashe. First pick Ashe. Still match them with Crisp and still have a ตัวเคาน์เตอร์คือหยัง dealing AD carry, but at least you're ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะซัพพอร์ตเคาน์เตอร์แอช try and punish this Kalista. ถ้าเลือกตัวแท้งมาโดนกด Like Renata, Kalista, I think is เลือก so ตัวบวกมาก็โดนกดอยู่ดี I guess you can go kind of มันเฮลออฟเบดมันยิงในเลนมันโหดอะ It can kind of scrap with almost anything, and you do have fifth pick แต่ BLG เลือกตัวจับ towards นะค your รับ support potentially here. If support's not locked in now, you could just save it to last for on. Make sure you get the winning 2v2 because I feel like when you're playing Kalista, you're locking yourself into having to dominate early. But this is such a good poppy game. ซาย่าไม่มีคนเลือกเลยเหรอ This has been, I เป็น think, แอช his วารัส best เหรอ pick. You know, this has been the pick that he performs so well on consistently. เว้ยเว้ย You're against a Vi and a Kalista. Poppy Two champions ว่ะ you could dominate. Okay, I actually was about to say, I think you don't pick the support here, and then for BLG, you ขอบ take top ขอบคุณ lane. คุณทรงพลนะครับ Double ban out Bin if you want to, but ฮะ that's good. ฮะ Never mind, it's all off the cards. กดผิดปะวะเนี่ย Hyper aggro
on the bot lane. Turns gonna be out, sick. whichever team has more AD carries wins, and we found that out last game. So now there's 4 AD carries in the bot lane. Tristana mid, Yeah, and then Tristana mid, Quinn top, Quinn top. Okay, Kendra perfect. jungle. คิรินซับเหรอ No problem, no problem. Well, once more, there is blood in the water in bottom lane. This is going to be a slugfest, I'm guessing, yet again. I mean, I'm really interested because you're carrying the Caitlyn, who is a really strong laner, and it's probably going to be double Halo Blades on both sides. But the problem is now you're trying to match poke with poke. But Kalista's โดน pretty สปอย outraged, and โอ so เคครับ เดี๋ยว I'm เลื่อน just เลื่อน thinking, เวลาให้ even นะ going forward, จะได้ how are we เร็ว gonna ห be น่อย playing out the 5v5s? Because Kalista kind of just wants to hit front line and kite back and stack up spears and be able to play in that style. ทีวันนำเทรนเหรอ When you're playing against Ash Varus, you're trying to walk towards them in a 5v5. There's Ash ult, there's Varus ult, there's Varus slow, there's Ash volley, and they outrange. And then it's a poppy. When you find that close, it's like, what are you supposed to do? So I do agree. I think it's going to be a very, very difficult game to play. คือเครินซับมันประโยชน์น้อยกว่าแอดนะ Damage against this Kalista here with things like the Talia taking away, and the Azir as well. I mean, it's so แต่ interesting. ยิงสู้ได้อยู่มั้ง I was เอา thinking มายิงสู้ Varus, that it was going to be the opposite. หัวล้อด้วย There was หัว going ล้อ to คิ be กคัก hard คิกคัก I thought they were going to be going hard engage here. You know, go with like a Nautilus or a Thresh or whatever, and just try to pull your jungler down towards bot with the Vi and play heavy 3v3. And if they're not matching, just look for dives and look for punishes because Ash Varus must push. That's the only way this lane functions. It's the only way it actually wins a 2v2, which does expose you to the ganks. Of course, you can have Weiwei there to try to counter gank, but I don't know. It's an interesting choice. It's not what I would have expected with Kalista at all. So we'll have to see if it works out for them. Yeah, and honestly, I was in the same boat. I thought that's what we would get. And now you're kind of in a position ไปไม่ค่อยถูก BLG where you're like, okay, กลายเป็นเลนล่าง going for ที่ทีวันเคยเล่นแม่งกลายเป็นเมตาเฉยเลย top side, but เมตาคิเลียเหรอ I'd be happy to just kind of play into this range advantage that we already have. You have the Poppy there, so เมตาคิเลียมาเหรอคุณดู going to be the Syndra, but even maybe a chase in that top side as well wouldn't be the end of the world. You're just like, hey, we're going to full out range put with all Poppy points of top. time. Oh, It's Poppy top. Yeah. Yep. It's Poppy top. I actually really like this. It's a pretty solid matchup into the Poppy Aatrox, top and นะครับ if you play this well, you can actually Great win ป่า a 3 lot of ADC early lanes as the Poppy, and then you have really great playmaking. And when you're looking at who would ever attack you, it's the Vi and it's the Aatrox. It's double physical damage. 3 when you go up on the ADC top side. You can stack the armor, and it's also WBG double AD ครับ carry, by the way. If they lock a Kali, Poppy is immune to damage this game. Like straight up, you are just not killing the Poppy. There's just no way Poppy's gonna die this game. I feel like Weibo slammed them in draft. I'm gonna be interested to see how this works out, but if Yegao doesn't WBG ว่ะผมว่าเกมนี้มันตัวพุ่ง 5 ตัว โดนป๊อปปี้ I've played the LPL for 3 years. I couldn't really tell you. เล่นล่าง WBG กิน Play a Kali. He has 4 total games เล่น in กลาง a โดน Kali กด over his entire career. So is it Grace top? That appears like it might be the case, my friend. เข้ามาโดนเกตโอ้ยากว่ะ WBG น่าจะกินนะ This is obviously a throwback to like 20. คือฝั่งขวาแม่งต้องแบบว่าอาคาริเกิดแล้วก็ไล่ฆ่าพวกตัวเล็กอะตัวเล็กตัวน้อยอะ In Chinese solo queue is huge. ตอนนี้ทีมงานกำลังศึกษาทีวันอยู่ Ton of this grade. You go for this double lifesteal build, going for like BT and WBG นะครับ You're just nigh impossible to push ขอ every โพ lane. โอ้ยน้องพีทเดี๋ยวนี้ขอโพด้วยเหรอ เฮ้ย อ๋อหมายถึงให้เปิดโพลเหรอ Or if it's gonna be TP, but this is interesting. Not what I was expecting. I thought the Poppy top would have been pretty smart. ให้เปิดโพล because เหรอ you อ๋อ get ต the กใจ economy นึก on ว่าน้องพีทขอโพล Poppy's gonna be really hard to kill even if it's in the jungle, but หรือว่าเกรฟ just บน think having ไม่มีทางหรอก super strong frontliner เกรฟมันชนะวายอะ top lane would have made a lot of sense, but this is gonna be interesting to see how this does work out. Very เดี๋ยวนี้ unexpected เล่น picks. เป็นเกมอย่างนี้กันแล้วเหรอ It's taking quite a turn away from เกม where we ดันป้อม started, right? It's been all กดเลน about ดันป้อม range supports เอา and object bot lane. Now it's this double AD carry stuff. We have 4 Halo Blades AD carries that are just going to be autoing each other in the bot lane, and we have Graves top meanwhile in the top lane. WBG ครับเกมนี้นะส่วนตัวคิดนะครับ เลนล่างน่าจะชนะอยู่ดีแอชมันเก่งอะเก่งกว่าคาริสตาเก่งกว่าเคทลินนะผมว่าแอชซับอะ Yeah, I can't wait for the Zyra Ash later on today. Yeah, exactly. Game 5. Well, that's what comes out. เกตท็อป All right, let's get into it. เฮ้ย Summer Drift for game เกตท็อปเหรอ 3 ไอ้นี่มัน here in the series. A reminder as we kick things off, connect your League of Legends account with Prime Gaming to grab the exclusive Braum W emote. Flex it on all เอา your ป๊อป friends. ปี้มาเดินเกม Weibo now moving to defensively protect. โอ้ยเดี๋ยวชายมันมาแปลกว่ะ Obviously, it's เกต not ท็อปมาไงอะ invade coming out from BLG, but they do throw down the ward on the red so they can have knowledge of when that started up. Yeah, going to be able to try to track. ชายมันเอาแล้ววะ And one thing I will say to kind of talk a little bit about maybe the thought มัน process เมตา here อะไร for วะเนี่ยตอน Shy นี้ is when you have แต่ a ป๊อปปี้มัน bot lane เคาน์เตอร์ that is 5 ตัวกูดู explosive, right? Your bot lane is going to be pushing. Kalista, I'm expecting. I haven't ดุ seen this อยู่ matchup. นะครับ I'm not เคา going น์ to เตอร์ lie. I 5 don't ตัว know if ป๊อ you ป have, ปี้ but Kalista, I'm expecting to be on the back foot, absolutely, and to be really pushed in and getting poked, and to be basically crying for the jungler.
And then on the top side, you're going to have a ranged top laner that if you can win that 1v1 is going to be in a great spot up there to be able to bully Bin and potentially not get attacked at all by Shun if he has to be bot side. Well, that's the thing. Crisp is really good against both of the AD carries on the opposite side. The auto attack slows make it very difficult for Kalista to operate. You outrange the Caitlyn with your own slow, and then you're able to trade auto attacks against her. ถูกแน่นะบอส Honestly, I think the Ashe is just เก็บท็อปได้อยู่นะ you are the one that picks yourself into this. All right, we had ป๊อปปี้มันเคาน์เตอร์5ตัวครับผมคิดว่ามันน่าจะดุอยู่นะไอ้บอสคิดถึงเอาหน้าไม้ใกล้เอ้าทักทายแบบ I think he's สัก going มา to try to make it split map. He starts on the wolves because he can วัด just ส take กิล that เพย์อยู่ if ครับ it's contested. It's สำหรับ really easy to take. I wonder if he อัน is นี้ going นะ to go for this or if he's going to cross map. Yeah, I think he's just going to do 3 camps and dive สำหรับ bottom. เล They're นล่าง going to try อะ to stack the wave and push. And this is, I mean, this is the Weibo Classic, right? And at the same time, Shun should know this, but if he clears top to bot, then he's not getting camps, right? So he has to either make the decision, do I go cross map and invade the enemy blue and try to get those camps, or do I have to go bot to protect? And if you do that, there's no camps there for you to farm, so Weiwei is just naturally going to be able to get ahead because even if he gets dissuaded there, จะมั่วอีกไหม he can บ go อส back to his side of the map, farm it up, and now Shun has been spotted, and he's going to get ก็ the รอ bad ดู news นะ that his blue buff is มั่ว already ไหม gone. This is the extra control that the Ashe ไม่รู้ offers เหมือน you กัน again. Even this early on in the game, it's so ผมก็ obnoxious ไม่เคย as a เห็นเกฟ jungler บนเหมือนกัน to นะ have that hawk shot tracking you. มาไงก็ Shun ไม่ now รู้ moving into the bot side river. Weiwei has made it back over to his own half of the map. He didn't do the แอบเซอ full ร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะ of that bottom คู่ side นี้ enemy jungle, leaving the Gromp behind as Shun now going to move up in here. See that at least there's still one camp to farm. I think Shun was thinking that maybe Weiwei was in that bot side brush and was going to walk up, and I think that's why he's waiting in pixel because it's obviously much too early for Scuttle Crab. So I think he's thinking, hey, maybe he's still over here and he'll actually face บอสไทยแลนด์ WBG ครับ he เกม had นี้ a นะ ward, they had a defensive ward on the Gromp, so he knew he hadn't taken that, so he knew เคลิ that นซับ Weiwei would be level 2 เจอ and กับ have the level advantage. So I แอ think ช that's ผม why ว่า he spent the แอ time ช there. อาจ But ดูมีประโยชน์ unfortunately มาก for ก him, ว่า not able to get it, and Yagao likely not going to get solo killed, but is being pushed back pretty heavily in this matchup. I was gonna say, like for Yagao, I think of him for like his Zoes, his Syndras, this kind of stuff. He's not a big Akali player, and I'm kind of surprised to see him bring it out here because, as you already said, you need kind of more damage to deal with the front line. And I mean, Yagao, he's just going to continue to get bullied the more and more he falls behind here. It's kind of been a series of firsts, though, no? You know, we've got the Belveth coming out. Now we're getting all this shenanigans down in the bot lane. So it is really a different style of game. Weiwei is here, and Shun has been spotted. All right, potential 3v3 like we were talking about maybe happening back in Champ Select as Elk and On do have the push here in the bottom lane, keeping the Varus Ashe back a little bit. เคลินมันกดเลนกว่ามากมันยิงในเลนโหดแต่ว่าในทีมไฟท์มันดูอ่อนๆนะไม่รู้เหมือนกันมันแปลกๆเหมือนกันนะครับเคสลินซับเนี่ยผมว่าแอดเก่งกว่านะมีทั้งสกิล3มีทั้งสกิล2แบบบล็อกเคสลินแม่งยิงเอาป้อมอ่ะ He's actually caused a bit of issues, and I was about to say he's doing really well. Of like, hey, Raptors down into Krug, so then he's still beside bot lane into Ray, leading bot side again to make sure that they're safe under the terror. But now he's causing. Oh, hang on now. Oh, taking a good chunk of damage there as On fires back towards Crisp. ดุนะช็อตนี้ Pretty low now. He gets chunked down, but they can just push this in and then base. And yeah, he did go longsword 3-pot, but so did Light, and Light is out of potions, and he's down over 10 CS. ก็ไม่ได้กดเท่าไหร่นะ actually pick up here, but เลนบนเลนกลาง not going the way that I expected it to go. เกฟพยายามจะดันเข้าให้ลัดคิงยาก Yeah, I really did think that with the extra range advantage that แต่ว่าบินเสียดีอยู่นะไม่แย่มาก a little bit harder, but On just been able to clear out the waves alongside Elf really effectively has made it super tough, and with that bot side pressure now, Shun is going to pick up that first dragon. And obviously we can't discount the power of a ล่างได้ Caitlyn this early IO on. นะครับ You have the Hail of Blades. If you're hitting a Q, you're stepping forward, getting those 3 autos. Caitlyn มัง does กร have เลย that long range. มังกร This เร็ว is exactly what you want to see when you're playing Kalista style. If you can get pushed down ให้ the อาคาลิ top แบก side, เหรอ immediately ก็ kill น่าจะ that แบก dragon ได้อยู่ on นะ spawn, which they are going to be able to do. This really does put you off to the races. It's so difficult to contest Kalista around these early dragons. Sure, Weiwei's going to take some camps back on the top side, but แต่ผมว่าป๊อปปี้ BLG เป็น already พลิกเด็ด stacking ว่ะ them up. I'd rather have the early dragon than an early extra chicken camp. So BLG Poppy will be พลิกโคตร content ดี about เป็น that พลิกที่ one. โคตร Up ดี there in the top lane, you can already see a farm advantage for the Shy. The Graves was the counter pick into the Aatrox for this one, and it's been rough laning phases for Bin so far in the first 2 games. It's really tough into these range matchups with the Shy. Bin's going in, not gonna find the knock up there with his Q2. The Shy just walks away ดุ from นะ it. เพิ่งเทเลมาด้วย So it looks a little bit silly, but in that position, he gets blinded, and you can't go for the Q3 flash, which I think he might have in an ไม่ other ให้เข้าเลนเลยอะเดอะชายอะ with that smoke screen down.
you just end up กด looking ยับเลย silly. อ่ะ Yeah, and I mean, look, the Shy is no stranger to pulling out these weird picks on the top side. เดี๋ยวชายเป็นเซียน ADC ท็อปเลนอยู่แล้วอ่ะ To like the Anivia top lane that didn't work out so hot. Other ones have worked out absolutely fantastically, and thus far, this counter pick in the Graves is doing a wonderful job of keeping control over on this top side, pushing in, getting plates, and making it very difficult for Bin to really trade against. And again, it just kind of makes a lot of sense the more you think about it. You're going to play a ranged top laner because the enemy jungler can't be everywhere. You know, if you're thinking that your jungler is going to be down on the bot side, and the jungler is going to be down on that bot side, you have a range in a melee matchup where you're not going to be getting ganked, where you're just going to be constantly pushing in and trying to keep that pressure rolling here. And the Shy is just going to be going 5 ADC เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ is paying respect มัน over the damage that both Bin and Shun มันไม่ can เหมือน do. นับเป็นอย่างนั้นครับ คือเลือกเกฟมาใช่ไหมมันจะพยายามดึงให้ A-Talk อยู่แต่บนกับมันอะเพราะว่าถ้า A-Talk ไปเดินอ่ะป้อมจะแตก มันเหมือนแบบเป็นเกม 4-4 ครับ แล้วก็เอาเกฟคอยนั่งกดดันอย่างเดียว is going to be the way อะไรแบบนั้นมากกว่า But to do that, you need to get control, and right now, it doesn't really feel like they have control over this bot side. Way ไม่ค่อยมาทีมไฟท์หรอกเกฟอะ to try and get some sort of answer for Crisp and Light, but at the moment, Elk and On are destroying bot lane. Yeah, and Elk is foregoing the early tier 2 boots that you mostly see people go, and he's just rushing straight for that Bork. So wants to get that completed as soon as possible. The sustain is going to really help to shrug off a lot of this poke that is being put down. ป๊อป And ปี้ you อยา can ก see ช่วย Wei ป๊อป Wei ปี้ just อยาก can't ช่วย really find an entrance ล่างใคร in แต this กก็ bot จี lane. จีอ่ะ And myself and Azael were chatting yesterday, like, I think Elk and On were one of two, Ruler being the other one, Callistas that I really saw the team being able to play effectively around. It was, hey, we want to get control of our bot, lean in towards the dragon, start stacking them, continue fighting with this aggressive Callista at the moments when she gets her spikes. And at the moment, you've already got that บิน dragon เอารูเลย stacked มา down, โคเม and ด they can continue to keep this โป๊ก pressure รุ up น and โป๊ play ก around Elk, and this bot lane is Shun is making his way down here. It sets up perfectly for level 6 hit. Are we looking at a potential something on this bottom side? Elk's doing a good job trading with these Pierces on the Callista, making sure that the Ashe and the Varus are not the same oppressive power here in this bottom lane that Elk and On were able to subject Light and Crisp to in just the previous game. And Elk is also going 3 points Q, so he's putting more points into the queue in this heavy poke lane. You know, he's not going to be maxing E early, which makes a lot of sense as kind of a tech option here on the Callista. You're not really going to get to trade autos with these guys very often, so it is just going to be about throwing out those Qs, trying to get that poke down. On, of course, is going to be maxing Q as well in the Caitlyn, as everyone does. And if you can hit those, hey, your poke's not bad. It makes it very effective as well for trying to clear out the backline creeps. So oftentimes you can like set up a couple of stacks in the backline, throw a Q through, you auto, get the reset. Like it makes it very difficult then for Light and Crisp to try and play in behind their creeps because eventually you just start to one-shot back creeps with your Q, and it makes it very easy then for you เห็น to ล่างมา start แล้วโดนกด using 20 those, เซตแบบ Qs and ไม่มีป่ามาช่วยเลยนะ They're 6, but แถมป่าได้ตีมังกรด้วยครับสำหรับ gonna get Callista ulted. BLG You hit the Callista, gonna cleanse, right? So there's not really an easy target down on this อ้าว bottom แล้วเดี๋ยว side. ชายอยู่นะ They are gonna have that safety, but คุณ potentially เล่นอย่างนี้นะเดี๋ยวชายชอบนะ Yep, Shun started it up. Wei Wei and the Shy coming in to shut him down. ไฟนัวๆนะไฟนัว approach this. But you can see a Caitlyn trap already on that ramp. This is the extra power of the Caitlyn to be able All to 10 are stop your coming. opponents from being เอา able แล้ว to ได้ตีต่อ engage the fight the way they ยังไง want to. เนี่ย Elk is up here now as เว่ยๆ well. ต้องตีออกนะ BLG's full five, Weibo's ปัง full ย่าได้ five. ตัวหนึ่ง Keeper's verdict looking to make the แต่ว่า action, but Elk with the เอ้ย save on on. Weibo เอ้า jumps into the แล้ว middle. เว่ยๆได้ With the Rift Herald. ยังไงฮะ Now wants to find him and get something back as Ben goes เอา into the back line. ยาเกาได้ปาด BLG might lose their mid ปึ๊บ laner ปึ๊บ now in ปึ๊บไม่ response to ตายนะครับ แต่ว่าได้ Lane of ลิฟต์ไป arrows to นะครับ stay alive. It's first blood for BLG, but ลุมเบิร์ด objective ไป for แต่ไม่ Weibo. ตาย And the phase rush waddle was nearly effective for Wei Wei. ตี but ตีไปโดนดึงกลับมา as he โค tries ตร to exit โคตรเฟี้ยว and setting up beautifully then for the rest of Weibo โคตรเฟี้ยวช็อตตะกี้ คาริสตา BLG to actually respond in kind despite the fact the Rift Herald went over ตี to Weibo. ดึง Yeah, the ejection coming through, and Caitlyn just went to outer space. Caitlyn was gone. I was really confused as to where it was going to end up. Ends up not being that far. Yeah, does get pulled back out เฮ้ย from ช็อต that นี้น่า Callista. ได้อาคาริอ But ยู่ at the นะ end of the day, Wei Wei is able to get the kill on the Herald, ทำไมไม่ picks ตาย up วะ the eye, หรือ procs จึ the งหนึ่ง phase rush. Those little legs were hustling, but not fast enough. Now back up in the top side, it's Elk and On deciding, all right, we're not just going to let the Shy take over the lane, put a little pressure on him after they rotated up into this top side for that Herald, get that wave shot. Still though, เดี๋ยว BLG ใช้ need การ to ป้อ try ม and rotate ชิว Elk and On down to this ๆมัง dragon. กร You สอ can ง see it started up by the Vi at the moment, so they're trying to see if they สู้ can ไม่ cover น่า for ทันปะ Yagao also moving in here. วายเปิดมังกรเร็ว Wei Wei will try and use this Rift Herald on the bottom side to actually be in a position to take plates for the Varus. But you have to look up at the top lane CS. Stormrays are already done now. This is nearly a 40, well, over a 40 CS lead now at this point for the Shy. He is
getting บอส ridiculously มวยก็เหรอเอ้ยเกมนี้เป็น and it feels เพิ่ง like เริ่มเอง Ben is in a สอง position มังกร where ยังไม่ you're kind มี of ผลอะไรเลย wondering ฮะ how much value หนึ่ง are คิ you วเอง going to อะ have in this game? He is โอ้เดชา really in a มัน tough spot, and he's just เอา stacking เรื่อง up นะ those long swords. We'll see if he is going to go in towards a lethality style build. I mean, hey, if you can get in the backline, there's a lot of low mobility champions there between the Ashe, the Varus, as well as the Syndra. ได้อยู่นะ But the Shy is just relentlessly pushing here and is going to be in such a great spot. The Shy Graves going to have to get a lot of work done in this one, I think. If you have the Vi, you have the Akali. These two champions are excellent at destroying immobile backline targets. If they can get ahead and find that pressure like you're talking about on this bottom triangle for Weibo, it's a big deal. The other thing is, you're going to have to really identify who is the The best Shy target to go for because there's so much DPS เอา in ป้อ the มบน Weibo ว่ะ composition. อ้าว When you look The over at WBG นำนะอย่าง BLG, งี้ yeah, Shun can fly in and pick someone out. Yeah, Yagao can follow up, and you're probably going to kill that guy, but at the same time, there's Graves, there's Syndra, there's 280 carries in the bot Copy lane. ของ So เงิน if ด้ว you're ย all focusing down on one target, you might just get deleted by the other three. First turret over to Weibo thanks to the Herald being บิ summoned น up ง in ง the เลย top lane. กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย บินบอก Here, 12 minutes into the game. This is นี่ not เมตาอะไรกัน PvP heavy ตาม game ไม่ทัน number 3. Only one kill on the board, 12 and a half minutes. I เก็บ think บ the น thing ดัน is, อย่าง though, เดียว the dragon stacking for BLG will come back to bite them. If you get an Ocean Soul for BLG against the amount of poke that Weibo has, it's going to work out บิน beautifully แพ้ for ทาง you. เหรอ So Weibo have to ต start อนแรก finding ผม ways คิด to ว่า build ล่าง up, BLG น่าจะแตก continuously getting this แล้วก็ pressure. คิดว่าบนของ Well, that's why I expect them to now take ไอ้ this BLG lead น่า from จะ the ชนะ Shy แม่ง and กลายเป็นส bring ลับกัน down เฉย the third dragon. ล่าง If BLG they แม่งโหดวันนี้ there, we'll see if ไอ้ they บน do แม่ง allow ไป them to do that because it's a 1K gold lead for Weibo, but the Shy is nearly 2,000 gold ahead, right? สลับ So กั the น rest of his team is ที่ผม behind. บอก When you get this sort of a lead, especially when you're investing the Herald up towards topside, you now need to take that and pay it forward. You need to แต่ make ผม the ว่าป๊อปปี้แม่ง investment of this pick, of พลิก that โคตร objective คุ้มอะเก really มนี้ worth it for คุ้มแบ your บ team by ไม่ showing รู้ up คุ้ม your ยังไง team แล้วอะ fight. คือแค่ผลักออกตัวหนึ่งกด2บล็อกตัวหนึ่งก็ For the Shy คุ้ม as แล้ว he อะ and Weiwei are going to look for Bin. World Ender as he tries to get away through the smoke. เอาเจ็บ Weibo นะเอา live เจ็บ in นะ time to block any more follow-up bottom attacks. อุ้ยไม่โดน Long range Ash Arrow finds Elk, but he's quick on the cleanse, so there's no follow-up from the chains of corruption. And he and On keep the pressure going into the bottom. Shun is here as well, though. Will be spotted as he hops over on the wall there, but he's now in this bot side. Actually looks like he wants to go mid. ตัวได้กลางมาแล้ว Maybe punish the fact that well, I โอ้ was เด gonna ชาย say มัน Xiaohu ไป is บน pushed under his สอง tower, ป้อม but แล้ววะ with how healthy he is, I don't think he can do particularly much. And Yagao is going to get pulled to topside. You can see him on the map เอา trying to bail out เอา Bin. บิน Bin's in บิน trouble. บอก Bin just กูงง walks up กูต้องทำยังไง immediately อะ punished for that, forced to flash away because the steadfast presence บิน of บอกกูต้องเล่นยังไงอะ Yagao's rotated up, but ง it's งเหมือนกัน way อะ too late. The tier 2 turret's already down. Nice moves from Weibo. Yeah, I โอ้ mean, โหทำไมเดชายมัน Bin อะไรวะ was เนี่ย too early, more so than Yagao was too late because สอง Yagao ป้อม is แล้ว taking the คุณดู roam. Bin just kind of walks up very confidently with no ulti, loses his flash, and wastes the timing on the roam because then Yagao โห has นี่ถ้า done that time for WBG nothing. ล่าง Bin แม่ง that ไม่แตก low, นะ he can't GG go แล้ว in. เนี่ย There's nothing เด he ชาย can do แม่ง there. เล่นอย่างนี้ And นะ now Yagao's in ไล่ trouble. เดินตั้ง He's ไถ่ gonna ป้อม be forced away from this turret as the shot says, hey, I'm going to do the exact same. You've also got Weiwei เฮ้ย over เบต้าอะไร the อะน้อง wall, and Shun has kind of fumbled a lot of the plays here. Tries to hover mid, can't really cover the play. Doesn't get the play on bot side, and now resets as Yagao needs him in mid lane as well. So a lot of these plays being fumbled by บินงง BLG. อะ Weibo คือ capitalizing เข้าเกมมายืนแบบ Putting such รับ an คลิปอย่างเดียวอะ emphasis on stacking เพราะ as มันจะดัน much สู้ก็ไม่ gold ได้ as humanly possible. And we have to see, is it going to be the investment now towards this dragon? Because that โอ้โห next เงินนำ dragon is going to 2,300 be up in 120. Look at the lane economy snapshot. 2,400 gold lead basically up in that top lane is enormous. And he's just been getting so paid. The locket done now for Weiwei as well, which I think is super smart because you are not the target and you're not the one that matters at all in this game. It's Weiwei and 4 carries. So you just want to basically stand in the backline, pop the locket, hope that they survive, and can peel for each other with damage. อ้าว Elk flashing out of the way of the Flash enchanted เลย crystal arrow. Remember, he already used the ยืน cleanse เงา on the เงา last คนเดียว one, นะครับ so this time he had to use the flash instead, but he escapes the engage and keeps his life. And the steadfast presence as well there to make sure that he couldn't hop away from the ultimate, so has to burn his flash. Now with 20 seconds on towards Rift Tower, 40 seconds on towards Dragon, that's a major summoner spell that's down for the BLG AD carry. Exactly, and you have to make that decision. Are you อยาก willing เห็น to Ash actually MF fight this without that summoner on Elf? ไม่ Are รู้ you ได้เห็น so หรือเปล่าไม่น่า confident มี that นะ you can be able to take it? Because Bin is not going to be เอ very เนี้ยผมว่า useful คล้าย for เควินอะ disorganization. คือ He's แบบ basically เล่น gotten โหดๆแต่ว่าออกมา The Shy is nearly on 2 full มีดาเมจ items. นิดหน่อย and Bin doesn't even have as much of his second item. Or rather, excuse me, doesn't have as much of his first item as the Shy has of his second. Yeah, it's a pretty massive gold gap there in the top lane. Bin's going to have a long journey to a point of being useful in this game number 3 as well. Again,
in game number 2, he had a couple of big plays, stopping the ช็อต Shy's นี้อาจจะต้อง teleport, คุม right? มังกรนะ Distracting the enemy team เพราะ while ถ้า the ปล่อย rest of สาม the มังกร squads นี่ took หยาบนะ cover. But his early games, his lane phases have เดี๋ยว been ชายโซโล่ rough. ลิฟต์วะ The thing is, though, you don't really have control here for BLG. They want to push sides, but Weibo are already effectively responding. The Shy is soloing now Rift Herald as Weibo are going to slowly start to move in here and see if they can use the poke, but they don't have any vision. All right, On's going to try to keep him off. เอาแล้วรีบมาตีทำไมล่ะเฮ้ย Elk with a save, making sure that the unleashed power cannot kill off the Caitlyn. ปล่อยวะ Weibo know that they would be 4v5 in this. The Shy is their strongest dude, and he's on the other side of the rift. So this should be Drake traded away for เสีย Herald. ตำ Weibo แหน่งไป again แล้ว continuing along this line of flood your team with as much gold as you can get, using the โอ้ rift แอด immediately here in the mid lane. แอด Wanna โป๊ก crack อย่าง the เจ็บ tier 1 turret, but BLG is stepping up. โอ้ไหลแล้วเนี่ยกันไม่ได้นะน่ะเอ้าอาคาริเปิดสวย Go in, he drops the smoke. They try to engage. เอาแล้วแต่ตายไปเลยว่าวาย Stopping him. He immediately kills off เดี๋ยวชายยังอยู่เดี๋ยวชายแบกไฟอยู่ and it's BLG not getting แต่ any. เคลียร์ลิฟต์ไปได้ครับ Flies out to find Elk at the very back into the fight, but he's still at about half อุ้ยเดี๋ยว HP. ชาย They tried to punish him, อุ้ย tried to อุ้ย stop อุ้ย him. อุ้ Elk ยอุ้ย nearly dies. They tried to separate Weibo, but it What a came tie back back fight to up. bite them. You can see Shun engaged แต่เสียสาม onto มั the งก Poppy, ร thinking, hey, if I can keep this Poppy from แย่ getting นะ that fast presence, Yagao can operate in that back line, but instead, Shun gives สาม his มังก life, รน่ะ Yagao can't get the damage off, and Weibo are able to turn it around. But at the same time, Yagao solo forced both flash from Crisp and Xiaohu, so was able to get some of those summoners down. And does show that he does still have that threat. แบกที่จะสีสามมังกรเขาดู But I'm really แอบ surprised แย่นะ that they elected to just go trade for Herald, because now you're one mistake away from giving over Soul, and then I think your advantage doesn't matter at all, right? So I do think that this was potentially a misplay. From คือตีตัว A ถอกออกไปก่อนนะไฟมันกลายเป็น 4-5 and they actually make it happen. Weiwei does get the knock on the wall there against Shun. They're able to burst him down, but you can see ช็อตดีถ้าสมมติว่า it's causing chaos in ซิน that ด้ายังมีอัน back ตี line. อยู่ฮะ And ผม now ว่าสวย we're กว่านี้ just เยอะเลย setting up for this ใช้ massive เบิร์ด fight around the เล่นไป Ocean Soul, because if you give over Ocean Soul, you're only 2k ahead. It is worth way more than that. Even the individual stats from the 3 แต่อาคาริดูทรงดีนะ and you are so poke heavy ได้เข้าแบบตะกี้ that อะ I feel like your comp is going to kind of cease ต้ to องมี function stopwatch if you give it up. I do think, though, the difference now is that the Shy is absolutely monstrous. He's 2,500 gold again up on Bin, and as well, he's going to be having that third item. If you can get the Shy in ถ้า onto เสีย the มัง back กร line of น้ำไป BLG, นี่โอ้โห he will เรื่องใหญ่อยู่ครับ decimate people. I WBG think for อะ the moment, if Weibo, with having that mid lane turret down, with having the Shy be as strong as he is, they can actually start to look to take over in side lanes to a certain extent as well, as long as Weiwei shadows Xiaohu in that side lane. All right, Yagao has not been detected here, waiting around in these brushes, but there's a lot of Weibo players around. BLG would have to send the whole kitchen sink after him to make เอ้า this work. ชิบหายปะเนี่ย Yagao gets spotted, goes into the smoke, เอ้า scatter the weak, โอ้ย knocks เกื him อบ out of it, ตา but ย he can escape in time. The mobility of the Akali, มัน the เป็น extra เกม sure ตี can ป้อมแล้วเหรอ flip เนี่ย at ตอน the นี้ very end. เมตาอะไร Weibo เนี่ย continues the pressure here onto the tier 1 turret in bottom lane. They want to get more money เกือบ at these ตายครับ objectives. It's ไม่ barely มีเลือด hanging กัน on, แล้ว but เนี่ย they need another wave to finish it off. ฝั่งขวาต้องเปิดเท่านั้น They'll นะ be able to keep this pressure up, แต่ though. โดน Bin โป๊ก coming in แอช off the วา wall รัส will be รัว spotted, but honestly, for the moment, with Weibo a position like this, Weibo in the front, it's not impossible for BLG to get in. เอาตัน Especially Yagao has no flash, has to use the stun. เอาแล้วเปิดตัวป๊อปปี้ชิบหายดิ Shun just อ๋อได้อยู่ immediately ได้อยู่ gets ป๊อปปี้ shut ตาย down, but they will trade him away for Weiwei. Both junglers แต่ out of ป๊อป the ปี้ไม่ picture. ตายตะกี้ชิบหาย But เลย Weibo still gets that tier 1 turret, the objective that they came for, going even on kills. And that's the thing, if you're going อ๋อ to ถ่าย play ป้อม this เรื่อย front ๆค to รับ back, Weiwei is able to just take all that damage. Yes, he will go down, but you're then not able to follow up. ทีวัน because นำเม that's ตา really เหรอวะ your หรือว่ามันไปสกิมกันมาวะ wants to send on โดน it. ทีวันตบทุกทีมอย่างนี้เหรอ Weibo gets the bot lane terror. สปอยล์ปะเนี่ย TP coming through from Yagao onto the top side, though. ทำไมมันมาเล่นเมตาทีวันกันนะ For the turret on the opposite end. And Weiwei is going to get harder and harder and harder รู้ to เหรอ really take down, as he's starting to build up armor now. He obviously has tabbies. He's going in towards เล่น Sunfire. เมตาทีวันกัน Because หม you ด are full physical on the other side. Yes, there's Akali, but Akali cannot realistically ever win a ผม fight. ว่าน่าจะไปสกิมหรือรู้ It's แผน just กัน not มา gonna happen, right? So the only people that are going to be hitting you are physical damage. And as long as Weiwei is keeping that gold accelerated, it's going to be tough for them to answer. ผู้ช็อตนี้ He's able to find ถึ the ง one ตาย hit, เลยเหรอ but วะ it's going to cost him his life ป๊อป and ปี้ lose his power anyway. Yeah, I mean, it was everything sent in. ไม่ได้เก็บ and พาสซีฟ you can see immediately โดน Xiaohu already has a ทุ ton ก of อย่าง those orbs on the ground. He's able to pick off Shun alongside the rest of, or sorry, forcing the rest of BLG back. And I think now you're in a position เหมือน where ลอกๆกันมา out of this, ทีวัน yeah, นำอยู่แล้วครับ TP to the top side. 100% เมตานี้ไม่มีคนเล่น I think you kind of need มีอยู่ BLG ทีมเดียว to have Yagao with the opportunity to try and play for side เมตาเดินถ่ายป้อมอะ Xiaohu has TP, คุม the แมป Shy เดิน has ถ่าย TP, ป้อม Dragons in 50 seconds, and you มา can เปลี่ยน send เมตาตอนเซ both มิ these อ่ะ guys off to side lanes to make sure that you're in an uncomfortable position as BLG to try and contest the dragon.
Weibo has slowly been climbing up this gold lead a little bit more here and there. 2,500 gold overall as a team right now, but this Drake is so huge. They need to stop this. The power ไฟนี้ยังไงต้องสู้ตายนะครับ will be critical. You can see he doesn't have the third fully ไป complete แล้วภาพค้างน้อง just yet. เอ้ยเน็ต Shun with a quick little bit of a trade onto Weiwei, but it's BLG with โดน control โป๊ะ of the bot side river. โดนโป๊ะไปนิดนึง More important for this เจ็บอยู่ squad than even than it normally would be because of the fact that you have Caitlyn. You want to be there first. You want to set up the traps and give yourself the best possible chance here on this. Yeah, I got going in here. เดี๋ยวใช้ After เดี๋ยวใช้ Shy, เจ็บเดี๋ยวใช้บอกกู Shy เจ็บ gets away. But still, nice little bit of chunk. You know, they got a little bit of damage on Weiwei, a little bit of damage on Light. Now they get a bit of chunk there onto Shy. Luckily, he was able to pick up some honey fruit, which is really nice on this ocean rift to try to heal back up because doesn't have that BLG much ได้ sustain มัง to กร the นี่ kit, but อยาก now จะ BLG ไฟนี้อะคลีโพซิชั่นโคตรสวย try to secure the soul here. Their AD's not with them though. Elk's in a bit เปิ of ด an แล้ว awkward มี spot. แทร็ป Gau's threatening the flank. Elk's Trap coming around from zone. the side. Caitlyn traps have been placed down, but Weiwei's always going to be the guy eating the cupcake. Ocean Drake started โอ้ up. เจ็บ A จัด little bit of poke coming out as On loses half HP. Yagao posing a threat here from the side. Wants to try to distract him long enough. วายจับเอาวายตายก่อน But Shun's finally going to be killed. เอาวายตายก่อนอย่างนี้ชิบหาย Shun, the Drake will be claimed by Weibo. And the ต้องเอา fight มังก still รก่อนนะครับ going. Bin wants เว้ย to เว้ย fight โอ้เรียบร้อยว่า just yet. Ocean Drake WBG running มา away. ว่าเฮ้ยโอ้เคลลินหลบสวย Goes in for the tackle onto On, but he won't get him เดี๋ยว his ใช้ไล่ยิง ball. ไล่ยิง Yagao มาเฟีย goes for Shy. มาเฟียว่ะ 12 gauge goodbye. มาเฟียเกรฟ Shy and Weibo take the โอ้ fight. It was entirely spread มา out. เฟียเกรฟมาว่ะ That Yagao could not get access to the backline the way he wanted. Meant that Weiwei could โอ้ cover the เมตา front ที line. วัน They นี่ pick ผม off พรุ่งนี้ Shun ผมจะได้เห็นอย่างนี้ใช่ไหม and now they might just get the Baron ผม on ว่า top. พรุ่งนี้อย่าบอกนะ JDG เอาด้วยอะ Sure, Shun is still dead, just now respawning. ถ้า JDG เอาด้วย JDG แตกนะ JDG เก่งตัวจับอะ BLG can get here in time. BLG trying to close the distance to this objective, but โอ้ JDG ต้องมาเล่นถ่ายป้อมอย่างนี้ปะเนี่ยโอ้โหแล้วไหลครับ บินหลอนเลยไม่บินบอกว่ากูมาอยู่ที่ไหน picks that one up. Baron over to เมตา1-1ท็อปเลนมันอยู่ไหนวะ บินบอก Able to come out with in game number 3. Ton of squishies. Weiwei has to pray front บิน line. ไม่ใช่ไม่สู้ครับ Been so insanely good on the บินเล่นไม่ bot เป็น lane. You see it here again. Yago tries to บินบอก trap the ที่นี่ Shy, ที่ไหน forces him back into river, but Weiwei then steps up, and Weiwei's going again. We're already back into live as the Callista ulti is going to be used to save On. Elk kiting back, trying to get the distance here. บิน The ง Shy's งอะ ulti doesn't have the damage there to kill off the BLG AD ลีเน็ก carry. But remember that Bin's still dead for ลี another เน็ก 10 แจ็ค seconds. หายไปไหนกันหมด Crystal บิน arrow บอก around Yagao, the follow-up CC, scatter the weak, and Yagao is the one who eats ลีเน็กแจ็คอะ บินขอได้ไหม Shy โอ้โห absolutely dominating this game here on the grave. And there's just nothing standing between them and the base now. Weibo pushing down mid, getting closer and closer to pushing this series towards match point. บินงง บินงงจริง คืออะไรวะเนี่ย อยู่ๆเก็บดันเลนเรื่อยๆถ่ายป้อม ไม่ได้สู้นะ คือไม่ได้ใช้ฝีมือไม่ได้ใช้เลยอะใช้แบบแท็กติกล้วนๆอะ I mean, this has been absolutely beautiful to watch from Weibo. And for BLG now, they need to try and find something to stop this. But with the amount of poke, with the amount of setup Weibo have when they're going for these sieges, it becomes so difficult to try and find that answer. We already saw how desperate they looked trying to take the tier 1 on boss. And now they need to try and defend the tier 2, but it's gone. Here's the TP though. This is going to be the final fight, I think, potentially. แล้วเปิดครับ เปิดสวยอยู่นะ ไม่มีต่อวัดปะเนี่ย วารัสตายก่อน แต่ว่าเกฟล้วงหลังตายไป1 เกฟยังอยู่ครับ เกฟยังอยู่แล้วเกฟไล่ยิง เดือดชายจอแบก เดือดชายจอแบก เดือดชายจอแบกยังอยู่ โอ้ยโอ้เดือดชายวะซุปเปอร์ชายวะ The Shy is styling on the bin, and that is not a sentence that I expected to say coming into this series today. 5-0 on the Graves. He decimates the backline. He's decimated เดี๋ยวล่อสู่ทีวัน เดี๋ยวโดนต้นตำรับกันหมด further and further for. He is completely unstoppable. Both blue side games from Weibo. They ใช่ป่ะคนดู really มันจะสู้ต้นตำรับยังไง have decimated BLG. The Graves now so far ahead. You respect the attempt here because BLG cannot play the game slow. They were hoping, they were really betting everything on this ocean. ล้วงตัววารัสนะครับ แต่ว่าเดอชายมันเข้าไปแบบด้านหลังโซนเอาไว้2 คนอะโอ้โหมันยิงทีเดียวแตก The team is getting decimated. The Shy kills off Elk, and he is completely uncontested. So yes, even though Yagao is running rampant in the back line, the soul laners from Weibo are just so much stronger. The Xiao who scattered the weak there to stop บอสอย่าเจิมโอ้แต่ JDG มันรู้แล้วดิอย่างเงี้ย คนดู
It's an 8,000 ว่ามันต้องรับมือยังไงอะไม่งั้นพรุ่งนี้ทีวันได้แต้มฟรีนะถือว่าทีวันชอบแบนนีโก้ฮัลโหลกลัวโดนจับ พี่บอสเลิกเจิมเอาผมก็เดาไงต้นตำรับมันโหดอ่ะมันไม่โหดมันไม่เล่นตามกันหรอครับคนดูแปลว่ามันโหดมากแน่ๆพวกนี้มันเล่นตามกันหมดเลยผมก็ไม่รู้เมตาลับๆอย่างนี้ไม่รู้รับหรือเปล่าแม่งก็เล่นมานานแล้วนะทีวันอะไอ้บอสปีนี้ขอทีวันชนะโอ้โหถ้าเมตานี้ทีวันแล้วครับแต่ว่าถ้าเป็นเมตาจับอะ JDGทีมไฟ JDG มันโหดเกินแต่ถ้าเล่นไถ่ป้อมก็ทีวันโหดกว่านะแต่เอาคู่นี้ก่อนคู่นี้ไม่น่าพลิกละมันเอาซูเปอร์ชายไม่ลงบินมีไอเทม1 ชิ้นอะซูเปอร์ชายมีกี่ชิ้นวะ3 ชิ้นใหญ่แล้วเปิดคาริสตาเสียแฟลตเสียเคนเล่นยากนะครับคาริสตาเข้าไฟไม่ได้ไม่มีดาเมจแน่นอนมีดาเมจแค่อาคาริกับเอทอกไม่มีดาเมจเหมือนกันแล้วต้องผลักตัววายทิ้งครับการันตีสมัยมังกรเรียบร้อยเดี๋ยวชายบอกเทิร์นกูละเทิร์นของฉันเอ้าอยากเกาอยากโชว์พระเอกเหรออยากโชว์พระเอกเหรอเดี๋ยวลูกซองกำนันไปเรียบร้อยฮะเราได้เห็นเบต้าทีวันในเซมิว่ะและเกมหน้าดูทรงก็น่าจะวัดกันอีกป่ะThey have been incredible today. Nowhere was safe for BLG. They retreated into the base, but the double TP behind them to seal the deal. Everyone had been questioning whether Wavo deserved to be here. They are now 1 game from sending BLG packing and securing the first place in the World Finals. It is incredible to watch. โค้ดคุยละเอาแอดได้ไหมวะบินบอกกูมาทำอะไรที่นี่กูมาทำอะไรที่นี่ใช่บอกเอ้ยทางของผมคาริสตาท็อปก็ได้นะแอชท็อปผมก็เล่นมาละทางของผมครับเดอะชายบอกแล้วบินบอกเฮ้ยกูซ้อมไฟเตอร์ตัวมาตั้งนานตอนแข่งมาเจออะไรติ้งต้องยิ้วอ่ะดันไม่ต้องสู้กันอ่ะดันลาดคีบยากๆในป้อมแล้วก็ดันตีป้อมแตกชนะอะไรวะบอสอธิบายทีวันคืออะไรครับคือเขาจะเลือกแต่ตัวแบบ2 ตีไกลเลนล่างใช่ป่ะแล้วก็เอาเดินเกมหนักๆครับตีป้อมเสร็จคุมแมปตรงกลางคุมลิฟต์คุมมังกรเข้าใจป่ะคืออีกฝ่ายจะเข้ามาตีมังกรยากจะเข้ามาตีลิฟต์ยากพอคุมเสร็จก็เดินถ่ายป้อม3 ป้อมถ่ายเสร็จถ่ายไปถ่ายมาเงินนำมันก็เอาเงินฟาดแค่นั้นเองครับคือไอเมตาเนี้ยอย่างเดียวเลยคือห้ามพลาดคือถ้าสมมติพลาดไปโดนจับโดนเปิดง่ายๆแล้วแบบโดนไหลอย่างเงี้ยมันจะสู้ไม่ได้ครับทีมไฟแต่ถ้าเล่นแบบเป๊ะมันก็จะถ่ายป้อมรวยๆไปเรื่อยๆมันเป็นถ่ายแมปไปเรื่อยๆครับทีวันมันสู้ไฟไม่ได้มันเลยเล่นแบบพวกอ่อนๆโอ้โหแหมเกมก็ชนะได้หลายแบบแหมคุณโอ้โหคุณจะเอาแบบว่า5-5ชนกันอย่างเดียวเลยฮะก็ดีแล้วครับถ้า5-5ชนกันอย่างเดียวผมก็ JDG ก็เต็งอยู่อะอย่างน้อยมันยังมี
แบบทางเลือกให้แบนดับมากขึ้นไงถ้าสมมติว่าไม่อยากเจอก็แบนแอชวารัสอะไรอย่างงี้ไปก็ได้ถูกปะแต่พอแบนไปปุ๊บมันก็จะเสียแบบช่องตรงนั้นเนี่ยจบเกมเก่งอีกแล้วเอ้าก็เขาถามว่าเล่นยังไงผมผิดเหรอผมผิดเหรอผมก็อธิบายตามที่ผมเข้าใจผมผิดเหรอครับผมก็อธิบายตามที่ผมเข้าใจอะครับต้องแก้ยังไงก็อย่างที่บอกครับคือจับแล้วห้ามพลาดอะซึ่งจับแล้วห้ามพลาดมันก็ยากอะถูกป่ะมันโดนโป๊กมันโดนอะไรก่อนเลือดก็น้อยเข้าไฟไม่ไหวเข้าไฟเลือดแบบ80% 60%อะไรอย่างเงี้ยก็เล่นยากอยู่ดีละอาถอกโคเมดนี่ปกติป่ะไม่น่าปกตินะคือเขาคิดว่าเอามาสู้เลนไงคือบินอ่ะเขาติดภาพ1-1มากเลยเขาเป็นคนที่1-1โคตรเก่งไงแต่ว่าตอนนี้แม่ง WBG ไม่ได้1-1สักเกมเลยอย่างเกมแรกก็เอาป่ามาลุมป่าอินเวดเล่นลุมเรื่อยๆบินไม่ได้1-1ครับวันนี้แล้วดูส่งก็ไม่น่าได้1-1แล้วเขาไม่มีโดไม่มาเอ้าวันนี้ก็ดูเกมคุณภาพไงคุณคนเล่นเป็นหมูบอสเป็นเซียนเอ้าผมด่าหรือยังว่าอีกฝ่ายมันทำอะไรก็มันเป็นเมตาอย่างนี้ผมก็แนะนำไปเฉยบินคนอวยเกินจริงเฮ้ยแต่ผมว่าเขา1-1เก่งจริงนะบินอะแต่ว่าเจออย่างนี้ก็ไปไม่เป็นครับเขาถนัดแบบพวกแมทอัพแบบแจ็คลีเน็กชนกันอะไรเงี้ยบินโหดไม่เป็นไรพี่บอสโดนด่าตลอดเลยเดี๋ยวผมช่วยซ้ำเอ้าไม่ได้ช่วยกันเหรอน้องไฟไหนนะที่มันชนะเกมเลยอะไฟตรงไหนวะลืมที่ก่อนจะได้บาลอนเดี๋ยวขอย้อนดูแป๊บหนึ่งนะคุณดูนะไฟชนะเกมมังกร4ปะมันจะเป็นมังกร4ขอย้อนดูนิดนึงนะครับไม่ใช่เกมนี้อันนี้นานไปมันมีไฟหนึ่งนะที่ทำให้เกมแบบว่าจบเลยอะรู้สึกว่าจะเป็นใกล้ๆแถวนี้แหละเดี๋ยวนะอ๋อเนี่ย BLG เขาอยากสู้แบบได้มังกรตัวที่4นะครับเพราะว่าเอามากันโป๊กอะไรพวกนี้แต่ว่าโพซิชันของยาเกาอ่ะคือโดนเดอะชายขวางเอาไว้แล้วก็มีวอร์ดขวางเอาไว้นะครับคือถ้าได้แฟงหลังเนี่ยวารัสแตกอยู่นะช็อตนี้ผมว่าเสี่ยวหูเล่นโคตรสวยเลยคือเดินทะลุแท็บมาเสี่ยวหูใจกล้ามากเดินทะลุแท็บปุ๊บมาเห็นปะทำให้พื้นที่มันมีเล่นมากขึ้นนะแล้วก็ได้โป๊กเลยครับสตันบินไปแล้วก็โยนบอลใส่เคทลินนะชนะไฟเลยเนี่ยเลือดน้อยกันหมดยาเกาโดนเดอะชายขวางแต่คนที่สวยที่สุดน่าจะเป็นเว่ยเว่ยแม่งได้มังกรตัวนี้คือที่สุดละถ้าไม่ได้มังกรตัวนี้ผมว่ามีสิทธิ์แพ้สมัยสวยเนี่ย
ไม่มีป่าจบเลยช็อตนี้ช็อตเดียวจบเลยถ้าเสียมังกรน่าจะแพ้อยู่คืนนี้แมนยูไหวไหมแมนยูไหวคืนนี้น่าจะ 2-0 นะแมนยูนะครับกองหน้าใครนะแมนยู The entire series. I think Weibo have had some really great reads on blue side in terms of bringing out some picks that we might not have expected from them, right? Like we have the Belveth coming out in the first game, and then in this game, shout out to obviously Tamwon มีคนบอกว่า was the last player to ผม actually โดนดุ see this มาก็เลยปิด at โดเน Worlds ท in 2021, but it was Flandra from ปิด EDG เสียงโด who เนท actually โอ้โห brought this pick out เฮ้ยคือตอนนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าไม่มีใครกล้าดุผมเท่าคนดูแล้วนะคือไม่มีคนดุผมมานานละจนกระทั่งผมขึ้นสตรีมนี่แหละ And the really big thing for me is that Weibo identified that น่าคนดู because the game is so centered around bot เฮ้ย lane, ขอบคุณ and even สำหรับ more สมาชิก so ด้วยครับ in ใคร the อะ drops that we've seen in this ปลาทูเหรอ series, in แม isolation, วน้ำนี่หว่า if you can แมวน้ำ win ยอดนัก the เปย์แห่ง matchup, ทะเล right, as we โอ้โห see with ขอบคุณ with นะครับ Graves here, ยินดี in ต้อนรับนะครับ particular, if you can get an isolated matchup for this pick and just use his shoving power, it makes it so insanely hard because as BLG you need to cover for bot because กองหน้าคันโตน่า and คันโตน่ามาเหรอ yeah, Kalista like hard winning, you don't really get that much value out of it, and they kind of do, but you want to push it further, but they can because top lane is in shambles. It is, and the bot lane, I mean, Keria and Guma really did a number on คือ everyone. ผมไปทำ What's ทำงาน going เนี่ย on here? ก็ไม่ได้โดนอะไรมากนะครับ This play earlier because this was a moment แต่ขึ้น where สตรีม BLG อะ could have บอส actually มึงเก่งหลังเกมอีกแล้ว their favor to try and get the soul. บอสมึงรู้ดีบอสมั่วจังวะ They both keep track of ไอ้บอสทายผิด Gao and focus down Shun to take out any threat of ไม่น่ามีที่ไหนแล้ว being stolen. Then they even push Elk away from the dragon. กดขึ้นสตรีมเนี่ยนะครับ That rend that was the only last ที่เดียวเลย that was still there, and the Shy is able to push them out on the other side. It's just so well controlled when you give ผมโดเนทให้เมื่อกี้ไม่อ่านเลยเอาขอโทษด้วยครับคุณหมากร บางทีผมก็มองไม่เห็นโดเนทตัวเล็กไปนิดนึง Even though they got more gold and they were in a better position to fight it, some error can happen. Some stuff can get crazy, especially with Kalista Rend. บอสพูดลูกากู But they focus on each threat as it arrived really, really well to eliminate them. And once they won that fight, ผมโดเนทไม่อ่านเลยใช่หรอ because you denied the soul, then you get the คือตอนนี้ผมไม่รู้นะคนดูพูดจริงพูดเล่นอะ Yeah, and I mean, I think we actually did see Elk and On do an okay job. แมนยูคืนนี้3แครี่ไหม But when แม your นยู top 2-0 แน่นอน side is ไม่ต้องห่วง collapsing because of this insane push that the Shy's Graves ทำไมบอสถึงชอบแมนยู Yeah, ไม่ผมก็ทายผล exactly, this guy. That ทายผล became เฉ a ย huge problem, right? And this is the, if we're going to be playing around pushing lanes, this is what Graves excels at. And we got to be honest, Kobe, when we look at the entire series, what has been going on in the top lane, it speaks for itself, actually. Shocks. Yeah. Let's take a look at some stats for Gigashy. บอสพูดจุ๊บเบ่งจุ๊บเบ่งจุ๊บเบ่งมีอะไร Let's see how much he has smashed Bin, even in the game that they lost. แกงบินอีกแล้ว This was touted as สู้ๆครับจันบอสขอบคุณครับ matchup of top laners in the entire world. The Shy, can he bring back his world's winning form? Hell yes, he can. And he put Bin in the trash. แกล้งบินนะ And particularly when you look at ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเกม so เมื่อกี้ many great performances รับ of คีปอย่างเดียวแล้วก็ including the แพ้เก Shy, ม the most insulting thing in top lane is if you get a matchup, stomp, and then get the counter matchup, right? In a future game, and have way bigger impact. We haven't พี่ seen บอส that ฝากบอก specifically ไอ้ with ก่อน Shy เลิกเบียว before ไอ้ก่อน Shy, เมื่อไหร่มึงเลิกเบียววะ throughout this เริ่มฉุนแล้วว่าก่อน even in the game they lost, where he was able toบอก at นะ least ครับ attempt to pull back. It just isn't enough, right? Bin has had 2 back-to-back extremely rough games, and even in the game they won, he wasn't really able to get that much going. Yeah, and also credit to the Shy, obviously, for, we talked about even in that game 1, right? Where we had the Shy set back, Monster, like, from that level 1, we're like, okay, this is really bad for the Rumble. But with Bin slow pushing the wave for that long, the Shy immediately got back into the game, and then the Rumble just took over. Yeah, and he got in form right on time. We got to say, the Shy Crisp on the way to maybe another World's Finals. And it is, of course, the Shy's birthday, but it's someone else very important's birthday as well. Dagda, happy birthday to you. Bye-bye. Happy birthday to you. Happy birthday เว้ย สรุปบินกับเดอะชายได้ไหมใครโหดกว่า I did not know it was out of ถ้า the box. ถ้าเล่นอย่างนี้ก็เดอะชายครับ 5-second rule.
Yeah, we'll count it. แต่ถ้าสมมุติว่าเล่นตัวไฟเตอร์ก็น่าจะบินนะ Happy birthday to the Shy. มันมาแบบผิดที่ผมมองไว้เลยดิ 2023. Isaac. What happened? I take no responsibility for this. There's nothing happening over เฮ้ยเก็บกล่องเลยน้องทำงานก่อน We'll put up both sides. You All keep right, going. that This is was fine. that was Nothing to see. fantastic. เก็บกล่องค่อยกินมากินโชว์อะไรเนี่ย Okay. All right, we're good. Welcome back, everybody. It's game number Nailed it. 4. Weibo's up 2-1 here in the series. They're on match point. วันนี้บินเหมือนไม่ได้เล่นเลยดีกว่าดูผมว่านะเหมือนไม่ได้เล่นเลย โดนอะไรก็ไม่รู้ They'll be able to bring us to silver scrapes, but man, it's been such a top div. น่าสงสารแล้วเขาเล่นเมตาแบบ The Shy is กิน doing เกียร์อย่างนี้ไม่ค่อยเก่ง Who did to that cake? Like Hey, I'm gonna claim that I ถ้าบอสเล่นแทนบินตะกี้ไหวไหมไหวดิผมกดดาเว่นไปสู้เลยอะ grab the box. I will And say, the cloth on the it's table opened knocks up the cake both off. sides. กดเดเว่นบนเลยอะ So ตัว ADC อะ On top of it. oh, okay. I was told this was going to be a close matchup in the top. ไม่ก็ทีโม่เป่าลูกดอกใส่แม่งอะ Don't work out how we I thought. did not adapt. เดี๋ยวชายก็ร้องอยู่ Well, let's see if BLG can adapt and bring us to silver scrapes here, or if Weibo's going to close it out with a 3-1. We're back with BLG on the blue side once more. It's the Rumble immediately banned away by them. Nico banned out by Weibo. Second ban, that Poppy. They don't want ไม่ Weibo โดนกด piloting แบบ that. A บินแน่นอนนะผม Really good on the Poppy, but I do think so much of this series, has been about the performance from the Shy in the top lane, as well as the drafting in the bot lane. So BLG now have got to win back-to-back games here if they want to be the ones to move on มัน to เลือก the ก่อน World Finals. They've beaten Weibo เก่ง all หลัง 3 เกม times that they have met in the LPL this year. Yeah. So for Weibo to win now would feel so bad for BLG. It does ไอ้ยะ feel like อยากเล่น Y ต่อ game เว้ย though at the moment, right? Like when you look BLG back to it, ยังมั่นใจใน Y อยู่ Hey, we got things like Annie Mid and Yago's แต่ Y เขาเดินเกมดีนะตะกี้บนพังนะ We just haven't really seen him get that ไอ้ opportunity. ยะ With รู้ทัน the เว้ย happening WBG going so heavily in favor of the Shy. What is the answer? Is it Jackson? รู้ทันนะ It's gonna be รู้ทัน very นะ engaged in that first pick. So the thing that's interesting to me here is อุ๊ย back โอเลน่าหลุดมา we had the Jarvan band, we had the ชิหาย and Bel'Veth was the AD jungler that came out. This time around, อ่ะ Jarvan, Ash Bob, Ash ใช่ไหม Bel'Veth, they are all banned away. The Poppy also being banned. Ash ไหม 4 out of 6 champions in this first phase of the bans being junglers. A lot of นั่ focus on น that. นะ It does leave a lot of other OPs open. We've got the Orianna first pick. ทีวันนั่งคุยกันอยู่ And look คีเลีย at ตอนนี้ this. It's more Ash priority. คีเลียนั่งเครียด That อยู่ one's gonna get locked in โดน for ลอก Weibo. เมตา And I'm not fully surprised, right? Again, like you can substitute this in towards line if you want. You can just flex it into Chris. ไอ้บอส You've ไอ้ got สัก the กะหมา opportunity to play either side. Hero Jackson. But yeah, นี่คือ it- คำทักทาย I เหร mean, อ they're going to swap over into the Jackson. It feels like มาแล้วเอาอีกแล้วแจ็ค Style coming in from the group stage and ท้า going, ดวล "Hey, เลน this บ is น what was successful for us. Let's just try and play our style." Well, and now they're going to actually have that side 20 pairing. So that's why I knew they were going Jax as soon as they locked the side 20. So they do change up the picking order from the last time that they were on blue side, where they actually first picked the Jax. This time the Orianna wasn't banned, so they grabbed that because the Vi was banned out. That would have been the change for Weibo on the red side. So they are เอา gonna เหมือน have จะ that เปลี่ยนเล็กน้อย incredibly ว่าไม่เอา strong top lane เมตาโป pairing. มาแล้ววะ The Rel comes through. We are assuming that this is going to be way เอาอย่างงี้ได้ดวลเลนบนมั้ยเนี่ย Yes, there is in theory a chance that it's going to be Ashe AD and it is going to be Rel support, but we're working under the assumption that this is jungle. Especially since you could probably ban away a lot of those things that, I mean, well, even if you want to put the Ashe support, it's like you can move They it do in it in towards, Bond, like ban Caitlyn, you can try and ban, maybe take away Callista or something yourselves, or ban โอ้ย away แบน the กบ Varus แบน as ดีอยู่ well, or ไม่งั้น say, เจอ hey, look, เซนหน้า we wanna ใช่ไหม go back towards something normal. This is interesting because we haven't seen that so เร็ far ว this ไม่ชอบ series. เจอ So เซ I น think หน้า they're trying to ก think บ one เท่า step ไหร่ ahead on the side of Weibo, and they're saying, all right, what would you try next? What would be the next kind of evolution of this? And so เดี๋ยว they're ชายกดอะไร play Senna TK A talk เหรอ as an answer to both the แต่ Syndrome A talk and เล่น the ยากนะ It's a really เกมนี้ strong answer that Tom Kench being able to have the Devour on that ulti. แต่ To ถ้า kind จะ of เอา take ดาเมจ on. เสริมก็คง So, A talk อะ even though it hasn't been a pick that has actually shown up, I think it's really smart as a ถ้ากดเกมอีกเกมนี่ฮาเลยนะ picks that they already have in their draft. And then again, you can kind of see on the upside, Caitlyn already going to be taken away. Rakan going to be the other one. So I think Weibo are trying to say, hey, look, let's force you ก into ด a เกม bot อีก lane. เกมนะฮานะ Try and play this poke heavy style. ดันเรื่อยๆไม่ต้องสู้ 2v2, but I'm kind of curious what they want to go for. Like, is this going to be the Callista ban? Is it going to be เม something ตา like อย่างกาว Varus and you force the opposite one? เนี่ยเดี๋ยวคุณก็ดูดิ Interesting. And also, ว่าฝั่งซ้าย is BLG gonna go ถ้าสมมติขวาหยิบวารัสมาเราได้รู้เลยว่าตัวจับเยอะ when you have it ๆไหวเปล่า pairing with that Orianna, you do generally want some sort of engaged support, but then that leads you to the next inevitable question, ฝั่ง which ขวา is, เล่นได้ if นะครับ you do draft a วา single รัสอะ bot lane, do you just get absolutely clobbered by Ashe plus another AD carry?
And this is where I think you take the Aatrox into the top lane for the Shy and you leave open that flexibility because I think you need some sort of damage if you want to try and flex this Ashe. ควินน่า Okay. เอ้ยมึงเล่นอย่างงี้บินผมทำยังไงเดี๋ยวชายเอ้ยมันมาเกียนใส่บินอย่างเงี้ยพี่ลอยทำเสียงกัปตันทีมบอกอ้อนดูดิพร้อมทำท่าเป่ากัปตันทีมบอกอ้อนดูดิขอบคุณครับสำหรับโดเนทมันจะไม่สู้บินจริงๆวะไม่ไฟเตอร์แล้วเล่นเกียนอย่างเดียวแต่เกมนี้ได้ปะวะคุณดูเอาควินมากดแจ็คโดดเตะออกก็กดได้แหละแต่ว่าได้หรอมันคู่กับเซจูเลยนะเซจูแกงได้ตัวหนึ่งนี่ไหลเลยนะบินร้องไห้แล้วมันไม่ไฟเตอร์ดวลกันแล้ววะรีเน็กไม่มีแล้ววะเล่นบนมันเอาชนะเล่นเนี่ยชนะเล่นแบบกินเกียนด้วยYou just kind of point and click the ulti on their head from a screen away, and that is going to land. And then you have the follow-up potentially of that Orianna ball waiting for them, of the Jax, of that Sejuani as well. But the bot lane 2v2 is going to be the real question for WBG เล่นเหมือนเดิมคุณดูดันเลนยับ But the question is, can you get there? Because the top lane เกมนี้ได้ผลเหรอวะ The bot lane 2v2 very difficult. So I do think that is going to be the question. Can they actually stabilize? ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นเหมือนกันจะดูพร้อมคนดูอะ You can all of a sudden take those all ins. You can win 100-0 plays as the Jax into this matchup if the Quinn does not have his cleanse. ก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าควินเจอแจ็คอะรู้แค่กดเล่นแหละกดมันกดจริง I mean, this is the first top lane Quinn we've had in 3 years at Worlds. So 2020 Worlds was the last time we've seen him. I think this is a really, really cool match to see how well can the Shy. I mean, dominate He's had an incredibly strong performance against this time. I think it's kind of a case of, okay, let's put the resources up there, get away with the player on the top side once more, and if you force that isolation. Well, now you've got an Ashe Heimer on that bot side that's going to have a ton of pressure. Like, it feels like a lose-lose nearly unless you can get this early lead on that top side for B. But honestly, I don't think you have any ability to really make something happen as shown on the bot side anyway. It's going to be so difficult between Heimer turrets. They're likely BLG ป่ะวะเขาดู to cleanse on the Ashe. They're going to shove you in. There's going to be that fat wave. So I feel like you just need to play ผมรู้สึกว่าโอเรน่าแม่ง on the Quinn. So I think you full send ตัวแปรเกมอยู่อะ If you can get out his flash, you โอเรน่าป่ะวะ CC ตัวแปรเกมมีไมโลกับใช่ไหมเอ้ยมีบาทกับอาเฟ่ทีมไหนบอสเดาไม่ถูกเหมือนกันวะบอกริวหน่อยมาเล่นกับผมได้แล้วเฮ้ยริวเล่นแล้วแพ้เลิกเล่นเลยเหรอวะเอ้าแล้วโดนต้องแฟดไปเนี่ยไม่ต้องทีมไหน BLG ป่ะคุณดูผมเดาว่า BLG นะไม่รู้ว่ะแม่งแบบโอเรน่าตัวแปรได้อยู่ BLG ไปผมไม่คิดว่าบินมันจะโดนซ้ำลอยหรือว่ามันจะโดนซ้ำลอยวะแบบกดหน้าป้อมเรื่อยๆผมว่า BLG ไปเกมนี้ไม่น่าโดนซ้ำลอยหรอกมั้ง But at least you give Bin the opportunity to stay up at a wave rather than just losing it immediately. And you can see Elk knows how heavy the poke is going to be in this lane. It's boots 4-pot, right? So we're moving back into this old style meta where it is all about the poke. It is all about avoiding that, and he is stacking those turrets. โอ้แฟตตีเลยบินเฮ้ยน้อง Fleet footwork proc to get away. Yeah, really nicely done. Just realized, hang on, I've got the fleet footwork. I can ทำอะไรอ่ะ here, so he's going to be fine. แลกกับ Now you have an opportunity where if Weiwei can get up here, he can go for some sort of flash. บินคืออะไรบิน actually set up, and you can see here,บินต้องการอะไร keep himself at, to get some of the CS, but the Shy is going to be able to whittle him down so well. Yeah, it's going to be ผม really ขอเปลี่ยนใจได้ไหม especially when you committed the flash, because that's บอกว่าไม่น่าโดนภาพเดิมอ่ะ you wait for your jungler to come แล up. กกับ You flash, you stun him, and then the ขวดยา jungler ขวด pulls หนึ่ง up and you hope you get a kill, but the fact that he actually committed that and the fleet forward proc was there, เอา he ตาย just ไป kind เนี่ย of walked away. บินตายไปเนี่ย Aggressive, and you have to be willing to do this in these melee versus range matchups. If you just try to sit back and farm, you will get poked down and you will not have a chance. So every time leap strikes up, you basically have to jump on ไม่มี them, แฟลช and ด้วย you're ใช่ going ไหม to be having to be willing to play these really
kind of ต้องพยายามเทรดตลอดครับ margins ไม่ where งั้น you're putting yourself at risk เราไม่มีแฟลช always. อย่างงี้ก็โดนเดือดชายกดดิ See the shy. He waits มี until E it ก็คือไม่ตายแล้วอะ to expire, and then he fires with the enchanted auto attack, ผม making ว่าร้อน sure that he's getting those trades back. That's what it's all about in melee versus range. The melee's อ้าวแล้วเสี่ยวหูโดน but in mid lane, it's Xiaohu now getting jumped on. เฮ้ยเสี่ยวหูหลบดีอยู่นะ Arctic Assault leads the way, but หลบ Xiaohu ทางสวยอยู่ flashes นะ over the wall into the river. Weiwei was there waiting on him, so Shun's not going to flash after. They'll take that summoner spell as the reward. That'll give control to Yago over this หัว mid ร้อน lane, though, and you can see immediately Shun starting to move in. Weiwei spots him, misses the crash down though, and Shun will be able to take a good chunk off the jungler as well, อุ้ย giving เซจู more control เล่ to น the ดี top side of BLG. Exactly, and it's red buff advantage as อุ้ย well อุ้ย for เซ Shun, จู so เล่น he's ดี just gonna keep going, trying to poke him down, and now he could move ป่าต้องตี towards กันหน่อย the ครับ top side, ใครเลือดน้อย pressing him, deny him from taking ช่วยบนไม่ได้ potential red. I think he saw his jungle pet, so he should know that he's moving up towards Krugs. Could continue contesting him if he wants, but it's just gonna be ผม Shun starting up the red. พยายามเข้าใจบินนะ คือเขาอยากแบบว่าเทรดให้แบบเสียเลือดอะ แต่ว่าเมื่อแจ็คไม่มีแฟลชอะครับ คือมันไม่มีความน่ากลัวที่แบบว่า Look at where that wave is. จะฆ่าควินเลยอะ For Bin, it's not in the best ถ้าควินมีสกิล 3 ยังไงก็ฆ่าไม่ได้ Weiwei has healed up, so he's going to be in an okay spot. On being called up as well. อย่างน้อยถ้ามีแฟลชเซจูมา มันได้คิวอยู่ Still struggling in that bottom ถ้าอ side. ย่างนี้ได้ฆ่ายากอยู่นะ He's doing all right when it Should comes be able to to cancel CS. this. Oh no. Okay, yeah, there we go. Yeah, that's nice. Just delay the recall a little bit. The wave is stacking and going towards him, so it's not going to be the end of the world. But Elk, oh, nice sidestep. Very clutch there. Needed to avoid that stun. If you hit that one, the follow-up's going to be devastating. And that was really quick because he swaps to the red gun, uses the Q for the speed up, and then sidesteps. So if he doesn't get that movement speed, he actually gets stunned there and could have potentially died. Because I think Ignite plus the extra autos that would come through, at the very least, he's going to have to use Cleanse, Flash Away maybe, you know? So it would have been a rough spot, but nicely done there โดน by กดครับ Elk, เล่นบน managing in a pretty tough spot. Yeah, and at the moment, I will say for BLG, เดือด they're ชาย doing a มา good เกรียน job เลยอะ managing what wave we're trying to achieve. So Bin burnt his flash, but because Shun has been active on this top สกิล side, 3 คืออะไร สกิล 3 คือกระโดดเตะ Weiwei to try and contest. The spite steal for the เตะแล้ว double ถีบตัว kill. ตีลังกากลับ It มา hurts a little bit, but it's still again มันทำให้แจ็คโดดใส่แล้วแบบ for Shun on this โดน top lane, แคน but เซิล Elk อะ is going to need some help in a little while. This lane is going to become more and more แล้วดู oppressive. เลนล่าง This was doing a really good job with the Rockets, tagging him Oh. multiple times there. And you can see เลือกแต่ that ตัว Shun กด is เลนมา not เว้ย covering any potential dive on top side. This is kind of similar to what happened in that last game where it was the Jax. He didn't cover and then ended up having Bin get really punished on that dive. In this case, we know of course พี่ that ชาย Weiwei มา has เข้ม faced, เ Shun is ดี๋ยวชายเล่น inclined to ตัว get อย่างนี้เก่ง down นะ towards bot side, but with the ตัวแบบ bouncing ว่า waves in กดอีกฝ่ายอะ And with Light and Crisp having this control over ตัวแบบ the ชนะทางแบบ 100% อะ down here, we're seeing เล่น Elk เก่งมากเลย chunks of his health bar. That's a really good sign for Weibo, considering as เนี่ยโดดไม่ได้ these games have been ถ้าโดดจะโดน top lane กระโดดเตะ severely favoring them. It's been Elk and On that have got the better of him in the bottom lane the past couple. I will say though, like this is kind of the Chris special in the LPL. He's still one of the few support players that is. แต่เล่นแบบเนี้ยถ้าสมมุติว่าโดนแก๊งสักตัวหรือว่า I think now that, like, ไป Chris has กลาง that เกม opportunity to play that little ควิ bit น more ไม่โหด aggressive. นะฮะ You'll see them leaning over towards, as you can see, คือต้องกด Weiwei at the แล้วก็ moment. สร้างความได้เปรียบเกมให้เยอะที่สุด Control there. And เอา as ลิฟต์ long as BLG ไปแก๊งให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ต้องเล่นอย่างนั้นอะ it becomes very ถ้าผัดฟาร์ม difficult for แจ็ค them โหด to กว่านะ force team fights that would then lend itself in towards Bin being a bit more useful, being able to play towards their compositional strengths, and it'll open up the shy. บินเล่นได้แต่ตัวตีใกล้เลยครับ โอ้โห เขาเป็นไฟเตอร์ทั้งชีวิต For BLG, so Bin cannot play to it. เมนตัวทำเซียนนะครับ พวกแจ็คฟิลล่าอะไรพวกเนี้ย คามิล But he couldn't push in the wave. He actually had to ไม่น่าเล่นตัวตีไกลนะครับ ตัวตีไกลน่าจะเล่นนา เล่นนาก็เล่นไม่ค่อยดี to try to crash that in because น่า he จะเป็น didn't ไฟ have เตอร์ any ของ info แท้ where Weiwei was. So it's definitely a tough spot now for Bin. Spends that TP, is walking back. เฮ้ย We'll สู้ see if ว่ะ he มัง can กร fix it as they're taking Dragon. They're taking Dragon, but โอ้ Weiwei's แล้ว half เว่ย HP. เลือดน้อย Rotating over. แต่ได้มังกรแลกกับความตาย Weiwei should drop here. The flash has already been used. He wants to try to ยังไงฮะ re-engage, but they have the damage to bring him BLG down. ไฟต์ดีกว่า Money goes over to Elk, and now Crisp has to try to เอา flash แล้ to ว get away over ส the มอง wall. Shun's in hot pursuit. สมอง And he needs ตาย a little more for the CC. The Heimerdinger is โอ้ stunned มา up 2 คิว and ว่ะ gunned down. สวยอยู่นะ Elk is the BLG first ไฟต์นี้ two เนี่ย kills of the game. That is massive. Getting those kills for Elk is such a big deal, putting him nearly 700 gold ahead of Light. He's in this position where he's supposed to be the one ฝืน taking ว่ะ that punishment, WBG getting deep down on the bot side, getting him first blood, and the second is huge. But this is where we start to see the faults of Weibo coming back to bite them. They didn't need to fight that. They didn't need to overextend. They got the dragon, get the hell out of dodge. But instead, they end up giving those kills across because they think they can take the fight. And BLG are happy to get some gold onto that bot side. Yeah, I mean, it's tough, right? Weiwei is really low in this position.
You know, and เลือดน้อยอะเหวยๆอะ Weiwei and then the others could run, right? So you're always going to lose that one kill. เลือดน้อยฮะ He's ever going to get out, but I agree. Chris could have just ran for the hills here. ตีมังกรจนเหลือเลือดจึ๋ง would have likely been out scot-free. Instead, does go for the flash. The follow is there from Shun. สมองเหมือนคำด่าเอาเฮเมอร์มันแปลว่าสมองไม่ใช่เหรอเอาแล้วเรียบร้อยไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวใช้บอกมาดินี่เอาดิเซร่าก็บวกโอ้โหเรียบร้อยไหมเนี่ยยังไง ELK แฟดไม่ต้องแฟดเดินตีธรรมดาโอ้เดินตีธรรมดาไหลเกมไหลเกมไหล knocks him out of the sky there. Elk on a killing spree now in the bot lane and Bin. I think Shy kind of messed up his wave because off of that wave that was pushing out from Bin where he TV'd. เฮ้ยเกม5เหรอน้อง Shy kind of over pushed and the wave was stacked towards Bin. He took a cheater recall, walked back to lane. คุ้มเลยนะวันนี้ The Shy had to push up to actually try to fix his wave and then from that situation he was เกม5อย่างนี้ต้องไปทำแดงเลยอะ And now if I'm Bin, I'm calling for my jungler. ตอนแรกคิดว่า Get up towards top. Kill this Quinn and put me in a position where I can 2-3-1 take some plays and then you can own that top lane. All right, and that's what I was going to say. Take the fight at Riftchild here as well. สมองไหลวะ Flash isn't going to be able to enter this fight because you can immediately turn บินต้องทำอะไร CC This is where it becomes really difficult that you don't have บินไม่ต้องทำอะไรครับเกมนี้ เพื่อนแบก now Bin going to be in a position where they can give some of those resources back, especially with Elk having 3 kills on that bot side. He doesn't need as much. We've been seeing fights for these Riftchild in this series, but that one has no resistance from Weibo as BLG can take it. There were no flashes available for any player on Weibo. In fact, the only flash that's currently up is the Fed Aphelios in Elk. Not really a fight that you want to be taken from Weibo's side. It'll remain a 3-0 game. It'll remain almost a 1,500 gold lead for BLG. You can see, though, that Weibo are trying to see if they can cover where that potential Riftchild is going. Moving light towards mid to try and hover there for a second to collect ไอ้ซับ the wave. WBG นี่แม่ง Back towards bot side, but ตะกี้เล่นดีอยู่ปะ Shun, I just go right. I'm going to clear him. ไหวป่ะพี่บอส Wait for ไหวอยู่ Bin ครับ to slow สบาย push ส his บาย way into the top side, and then we crash it with On already having pressure here, and the Shy can't really do anything about it. Even ตะกี้เล่นอะไร with วะ Weiwei here, a good ult from On. WBG If he อ๋อ goes แอช to ตะกี้เล่น level แอช six, เล่นดีอยู่นะ will change everything. And that's why I think Weiwei isn't going to wait around behind him. He's going to move up into that lane, make sure that he's in position to be able to respond. มาดิเดี๋ยวชายบอก Good มาดิ vault there from the Shy, interrupts the Q. But this is where the problem comes, if you're not way ahead, is that the Q from Jax is a way lower เอา cooldown. จะได้เหรอ มีตัวซ้อนนะเว่ย Weiwei's here, but Weiwei's Dormor- here, but Yagao and On have also rotated up. It would be a 4v2 dive. You can see Crisp also making his way up. There were pings coming out from Weibo on the ward in the middle of top lane that Yagao would have been able to teleport to and โดน find จั a บรัวๆ further ว่ะ counterattack. So BLG call it off. Crisp, though, เราไม่มีแฟลช doesn't have flash อัน to ติ do โอ้โห this. แม่นกลางหัว Same on the Sejuani ult. He's เอ้ย gonna สมอง lock down Crisp, and Yagao ส gets มอง the ตายอีก kill. แล้วว่า Money for the carries. BLG finding it 4 times in the first 10 minutes. Nicely done. And that plate that just ไอ้ went สมอง down แม่ง mid, ไหล I แล้ว don't ว่า think คนดู anyone was actually เอาแล้ว managed to get it. ELK Elk is ยังไง in trouble. Yeah, Elk โดน has ส the โล bump ว์ for โดน Quinn สโลว์ already, trying to get away from โดนสโลว์ Light. เรื่อย Now flashing to try to escape ๆ โดนตัน Xiaohu. อันติชัดดาวใหญ่หัวใจวาวุ่นเซลหู Xiaohu gets a big shutdown. แต่โอเรน่าลงมาได้คิวเหมือนกัน Yagao โอเรน่าบอกขอคิวนะจ๊ะ money here, and โอเรน่า BLG เกิดวะ didn't even trade. Good punch there from Weibo, but เอา it's มา a ได้ great บนครับ punch, and now จังหวะ Bin นี้ยังไงครับ this เปิด mind game, can he actually use that counter strike properly? Well, survives for now. But the Shy and Taking the Weiwei free are dive. เดี๋ยว not ชาย done แล้วยิง yet. เดี๋ยวชายแล้วยิง Still stepping up, still chasing him away. He's ไล่ออกเลนอีกแล้วเดี๋ยวชาย This though is Weibo เฮ้ย saying, คุณอย่า "Hey, โก look, ง we're บิน not even ผม gonna ดิ try, we're just gonna try and get some resource onto the Shy." So คุณเล่นอย่างเงี้ยแล้วบินจะเล่นยังไงอ่ะ คุณเลือกตัวชนะทาง100%อะ โกงนะนี่โกงนะ They've just lost complete control over the bot side because of that. จะใช้แบกไหวไหมวะ And even with this TP play, they thought maybe we can get something to work in our favor before we kick off this next fight. But ELK นะครับ หิวเพจ moving down, the immediate TP being answered เสีย from ชัด Yagao ดาว as ใหญ่ well ไปเลย means he just go 1-for-1 on the trade, and still BLG have control in this bottom half of the map. At the very least, they get the summoners though off the Aphelios, so maybe an angle to try to make something happen on him. With Weiwei having flash, Shun is gonna have to get out of there, but Crisp is behind him. This is gonna get a little bit weird, but I think he should be okay. Yeah, Arctic Assault over the ไอ้สมองเวล4เหรอ Timer is waiting. Crisp has been ฮะ level 4 for ดูผิดปะเนี่ยอุ๊ยสมองเวล4 now, so he doesn't do a โอ้ whole โห lot. พี่ Rush to Shun, flash out ชิบหายนะ escape the stun from the grenade. Weibo bringing up more to try to find a collapse here. เดี๋ยวชายมาเดินเกมว่ะคนดูเพื่อนไม่ไหวต้องมาเดินเกมให้ Well, เพื่อน it's really big for Jax, though. You just get a little bit of เอา time แจ็ค to ฟรี try ดิ and อย่าง get นี้ some of มา these เดินเกมให้ plays, เพื่อน but แจ็ค get ฟรี some uncontested gold, and you can drag yourself back into this matchup
He's honestly been doing pretty well, you know, given the counter pick here from the Shy, and given the fact that he hasn't really gotten much help from Shun. It's been mostly isolated 1v1. Maybe gonna get chased down a bit now. เอากลับมา The Shy's going after him, but because of the fact that he went those โอ้ plated โห steel caps, เร็ว he gets away ห้า from ส the มอง along with the สมอง timber. 2 มือ Follows it up with the binding. Only stuns up Wei Wei as Chris walks away from it. Yeah, good guy Wei Wei trying to get in front of it there a little bit. เอาแล้วเปิดโดนบาดไม่มีแฟด Magical Journey's เชน already ซี been ไป summoned, but the chain CC is extreme. เอาแต่รอดว่ะเฮ้ย Goes on the journey anyway. He gets away all the way back behind the turret, and Weibo's best efforts still come up a little short. But the thing is, you're preventing BLG from being set up with this rift tower. มันดียังไงสมอง Very close to timing now. ดาเมจเยอะครับ Just don't really have control over the map. So เป็นซับที่ดาเมจโคตรเยอะ has to start moving down towards his bot lane and say, hey, look, we're just going to try and do ก็ something. เอามาให้คล้ายแบบเคสลินตะเกียแหละ He just immediately tosses in. แต่เป็นแบบ AP This is why on Bard you can go these tankier. อ้าวแล้วโดนว่ะยังไงวะ Relic Shield, not Spell Thieves, but เซจูถึกโอ้โหดาเมจไม่มี Assault back over the wall, has to โอ้โห flash จบ away แล้วอย่างนี้ so Citric WBG can't follow ดาเมจไม่มีในการฆ่าว่ะ was not enough to secure the kill. The Herald ends up wasting its เดอะ time. ชายมันไม่ใช่อะกิฟศึกดวลมีดเอาปืนมาThey shut it down จริง before the charge. And now Shun is low, so if you're Weibo, you push mid, go for a dragon, potentially set that up, maybe even interrupt Bin, who's trying to take this tier 1 on no cost. โอ้เดอะชายมาเดินเกมบินฟรีว่ะคนดูมั่วจัดเลย WBG เกมนี้ Magical Journey just taking him through the shortest amount of terrain. Bin at least picks up most of that turret down there in the bottom lane. Not quite all of it. The turret plate still standing for another 15 seconds was enough to give the thing enough damage resistance to stay standing. gotta say, pretty big mistake though from Shun not being able to get that Herald off. That first one especially, that's just free บิน gold. แอบฟาร์ม They ฟรี were ครับ able to drop เพื่อน down. แบกอยู่นะเกมนี้ Drop it in range of a tower. You're getting a couple plates. You're getting quite a ไอ้ bit นี่ of เล่นดี gold. มาก It's a kill worth of ไอ gold เซจู they just missed out on for really no reason. เดินเกมเป๊ะ Bin นะครับ though did get quite a bit of time in bot lane as the Shy is starting to move around the map more. And when Bin gets the one item and the Shy is still just on this shiv, I think there's definitely opportunities here for him to make something happen. อ้าวแล้วยังไงช็อตนี้เดอะชายซูเปอร์ชาย TP มาช่วยมั่วแล้ววะ WBG มั่วจัดเลยอะเจอกันเกม 5มาดู Top though. I mean, Bin again is just being in use. อ้าวแล้วอันติอะไรอะเฮ้า I mean, that was more to see if they could catch Xiaohu, I think, on the อะไรอะ reset. That's not really going to do อ๋อ much, จะหยุด but I รี think ค the อ big ร์ problem is, or sorry, the Shy on the ไม่ให้ reset. เดอะชายขึ้นไปด้านบน This อ๋อ static เพราะว่า shield ติดทำไมวะ isn't far enough ahead to take over the game, and if you're not in a position to take over the game, Bin is just going to outscale you. Bin is going to do more in team fights, and look at where the position is now. Weibo can't even contest the dragon that they looked like they had full control over. Yeah, exactly. It gets really, really tough, you know. And Leaf Strike right now, 7-second cooldown. Quinn E, the 10-second cooldown. But as you get more CDRs, ซับหลอนเลยต้องมาเดินแทน for the Jax, จริงครับ it becomes ถ้าสมมติว่าเดอะชายได้กดเรื่อยๆ you อะ know, Jax later on in the เกม game. นี้ GG แล้วนะ ผมว่าน่าจะห่างแบบ100 เซียได้อยู่อะ Jumping on you non-stop. Then this whole interaction that makes the matchup so positive for Quinn. แต่ว่ามันก็อย่างเงี้ยครับเล่นทีม Mattering, 'cause it's like, great, you vaulted his ฝั่ง spear, BLG ก็ต้อง and พ then ยายาม you do เดิน it บีบเกมไม่งั้น I think a ก็ large แตกเหมือน portion กัน of that is the fact that แล้วก็เดินได้ด้วยครับเกมนี้ isn't going the เซ way it จู should เล่นดี for จัด like Crisp. The early dragon fight really เอาแล้ว helped the Shy out, ทีพี and this มา is ด้าน gonna บน catch him as well. เดอะชาย Miguel's โชว์ coming พิ้ว out ไป to try to get the punish here มี with แฟด the อยู่ Quinn. As Bin jumps ปึ๊บ in for อุ้ย more shockwave. Nice moves from the Shy. ไม่ไหว Nice วะ and โดน now ลุม Gao รัว goes on a killing spree. And now you got Rift Herald that's just spawned as well, so at least you get a second attempt here for BLG. บอสเชียร์ทีมไหนเกมนี้เหรอครับ BLG ทายถูก 2-2 นะอย่างงี้ In the top side, he's going to be able to take this turret as well, and it just feels like BLG, they weathered the part of the game that they บู needed ซ้ายน่าจะวินเลต to 100% ตอนนี้ their best lives. I mean, Gao is quietly having a really good game. That TP down towards bot side to punish Xiaohu. Now a TP up towards top side to help Bin. Shun has been, you know, less active. บูซ้ายวินเลต 100 นะ It feels like. You know, Gao has kind of been everywhere. Those early kills that got Elk going really, I think, made this game so difficult for Weibo. And the fact that Shy is not able to create this massive advantage that he has been in these other games is putting him in such a tough spot. Now they have to kind of really depend on picks, I feel like. You can also see a little bit of a difference here in the Jax compared to what you see in most games. No Divine Sunderer, Trinity Force instead. 4 out of 5 targets are squishy, so the percent HP damage isn't as valuable, and the extra utility of the Trinity Force giving you the speed as you chase targets, very useful in those sides. ไทยจะกลับมามีลีกอีกไหม Jumping on the Shy and getting these chunks เดี๋ยว out. ค่อยตอบแล้วกัน Multi นะ grenade looking for the pick, but ดู there's เกม no ก่อน follow up. That wasn't going to get anything done. Yeah, I mean, Crisp is trying his best, but he's been set so far เกมยังไม่จบเลยทายถูก behind. เอ้า Xiaohu, on the other hand, definitely มันไม่พลิกหรอกครับ work there against On, gonna force him back. เดินม่วงขนาดเนี้ย Are gonna start up this Rift Herald, but บินฟรี I รัว mean, ๆแล้วอะ with BLG in position and Jax now threatening โอ your ลิ bottom side 3-0 turret, you can't stick around here, Weibo. Yeah, exactly. And if they can stop the Shy from going back,
could be tough, but he is going to be able to just mount ผม up มองไม่ on เห็น the ภาพ Barbie, พลิกเลย fly on down to bot lane, but Bin now can move over towards mid if they want. They can ยากเกิน threaten in towards this mid tier 1 as well if Weibo ดา were เม to จมัน start น้อย the ไง Herald. But On is here to help. อ้าว Oh, เรียบ they ร้อย find the tempered fate on getting in Oh. position. Immediate Sejuani Oh, ulti over the wall. The wee. Shy just gets punished. Huge moves coming out for BLG. It's going to set Bin up to be able to take out this tier 2 turret. That's the enemy top laner down. That's so much of that mobility around the map removed. It's given Oh, Namibia wee. vibes for the อัน top ติไล่ laner at ที่ the moment, but it missed. เอายาเกายาเกา Shutdown ชัดดาวใหญ่ coming out for Weibo. It's Xiaohu getting the kill as Elk is ignited and forced to fall back all the way แล้ว underneath the TP tier 1 มา turret. บิน TP coming in now to try to help him out, help make this defense. Tier 1 turret not โดน dead just yet. โดนยับ Bin has รัว arrived, takes a little damage as soon as he gets there. Weibo could even go up towards the Herald now if they want. They are moving up towards that side. We'll see if they started, if it's just going to be a move to push out that top wave. But On has been so good on the Bard this game. He's really been riding that line. You want to be harassing your opponents. You want to be making them use those spells on you. And he's going a relatively... ไทยจะมีทัวร์ไหม Gets the early mercs to deal with a lot of the CC. ผม I think we're going to see quite a few ได้ข่าวมาแว่วๆอยู่ redone on เดี๋ยว BLG มีครับ this game. And they are looking really เดี๋ยวมี 100% And you saw it briefly on your screen as well, 1,000 gold lead for Bin now on his jacks. Yeah. I think he's going to be feeling a lot more comfortable in this game 4 than he has throughout the rest of this series. And BLG immediately starting up this Rift Trial as well. They have the Shy for Weibo trying to push in on bot side, but he's a long way from hitting any of those towers. I just don't really know how the Shy is going to play it out now. You know, generally when you ข่าว fall วงใน behind นั่นแหละ as Quinn, อย่า your บอก team ใคร fight โอ is เคไหม pretty hard because you're relatively low range and there's a lot of CC over on the other side that could get you burst down. ห้ามบอกใคร You นะครับ can't really 1v1 against ความ Jax. ลับความลับ So then your option, especially with these Shiv kind of builds, where you just kind of ult to a side lane, you push out the wave, then you ult and you go somewhere else. You look if you see if you can group ความลับ find นะครับ odd number fight, then you go somewhere else. You just keep kind of playing this like guerrilla tactic style where you're just pushing waves and you're looking for 2v1s, you're looking for 3v2s, you're looking to use the speed that your ultimate gives you ไป to move around the บอก map. ความจริง Because you're not strong. คุณก็หาว่าผมไปเวตลกอีกแล้ว That's why I think things like the Bard are such a good answer here, because you can slow down that opportunity by ulting your ally to make sure they're safe, or even using a magical journey to travel your team around the map to try and match some of that ก็หาว่าผม speed. พูดไปเรื่อยอี So ก it แล้ว just becomes incredibly difficult for the Shy to try and operate. And from this position, BLG, อย่าบอก yes, they นะ don't have the dragons, but อย่าบอกใครนะครับ รู้แค่นี้ start to force team fights. They can start to play for vision. You just don't have the control you need for this team as Weibo. Yeah, and I think if Weibo aren't set up first, any ขาย objective ฝัน you เก่ง try เอ้า to walk into where พูด BLG ความจริงก็ already ไม่เชื่อ you're gonna force the flash from Xiaohu or Light so easily with On's ult. And if เอ้า you ไม่ don't มีใคร have เชื่อเลยเหรอ that, I don't think there's really much of นี่ an ผมไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ protect and keep people เฮ้ย away. อันติไปไม่โดนครับ Tempered Swing and fate miss. not going to connect that one, so Weibo will be happy with it. The Shy trying to use that speed again, jumping in after Bin, chases him through the leap strike away back to his own minions, finds a little bit of poke. But meanwhile, the Rift Herald summon up in mid lane. Unlike the first one, this one's going to get the charge. Tier 1 turret finally breaks. That's 4 turrets จะ to ทำโปรลีก 2 ไหมไม่รู้ว่าโปรลีกหรือเปล่า Ending แต่ว่า now เป็น with ทัวร์ pushing ของ bot lane, and now they're นี่ gonna นะครับ TP on the Shy. The Shy's the target. อ้าวแล้ว The Shy coming out for On as they โอ้โห The immediately Shy arrive with a TP from Yagao. No way out for the ทัวร์ clear. L The ทัวร์ L arrow ครับ comes ทัวร์ in L from a นะ long way away, but it's not ทัวร์ลง enough. ผมไม่ต้องมีหรอกครับ Kill over to BLG. ขึ้นสตรีมมาก็โดนละ 3 straight TPs from Yagao resulting in kills. Mr. Worldwide for BLG right now. ไหลแล้ววะคนดู Just every time I WBG. just think his name toothpaste, and I'm just like robot toothpaste. But man, toothpaste dominated in the bot lane, keeping things clean and sparkly in the top ซับ lane. มันฮาว่ะคนดูผมว่า ไอ้ WBG อ่ะ แม่ง just give him the opportunity to go for Dragon here and get something as well. So for Weibo, แม่งเลเวล 4 อ่ะ ตอนต้นเกม I อ่ะ just don't know what you do here. บาทเลเวล As 6 you can see, the opportunities to try and play for side lanes is just completely out of control. Bin is massive with 2 items now completed. You were talking about, hey, look, getting that cooldown on the leap strike, Spear of Shojin going to help out with that perfectly, and you can just chase the Shy down now in these scenarios. It's so tough, right? I think you're just looking for มันกดไม่ได้นะครับตอนนี้ hoping ฮะ that แต่ you ชาย can hit an Ash ult on a squishy target and burst them บอก down. แล้วว่าไอ้เล่นอย่างเงี้ยแม่งต้องห้ามพลาดอะแบบใครสักคนแม่งห้ามพลาดเลย They're just making these plays. คือกดไปเรื่อยๆบีบเกมไปเรื่อยๆมันจะชนะเกมได้ครับ You have to play aggressive. You can't play slow. แต่ถ้าเล่นแล้วมันพลาดมันก็โดน Every แบบ time นี้แห you're ละ fighting, Jax will have leap strike and you'll just lose, right? It's just kind of how it works. So you expose yourself to getting attacked. You expose yourself to these TPs. It hasn't even been about Shun getting up there and helping Bin at all. It's been about Yagao and it's been about On.
Yeah, and I think it's amazing to see Yagao kind of have these moments because we just said coming into this draft, hey, look, the whole story for the summer matchup between BLG and Weibo, มันเป็น and a lot of BLG was วิธีเล่นที่เสี่ยงอยู่นะ roaming champions where he can ห้าม be a พลาด Talia, เล่นแล้วแบบต้องไหลเรื่อย start to roam, have an impact in side lanes, and set up for Elk, set up for Bin to be the main stage carries. Now, Oriana, not the traditional sense, but as you've been pointing out, Azale, the TPs from Yago have been crucial in keeping control in this game. Exactly. Oriana, not a roaming champion, not with that attitude. Gal will show you. Man, it's a big difference all over the Rift. We're talking about having the second completed item for the Jax. In the jungle, it's the Abyssal Mask, already done for the Sejuani. Does a lot to amp the ถ้า damage. ซับไม่พลาดหรือชายไม่ต้องมาช่วยเกมSplit damage champion. ก็บินน่าจะโดน100 CS อะ Now moving into the ถ้า enemy สมมติว่า jungle, ไม่ต้องมาเดินช่วย removing the wards of their opponents. The น่า Baron จะ is กดแบบ up, and they want to ยับ scare Weibo. มึงยันเดินชายทีห้าวเหมือนไอ้บอส And I mean, for BLG, it feels like they're trying to power some of that 2020 Suning to see if they can try and push their ways in towards finals. It feels like they're kind of the ancestors, with Bin still being there on training under Sword Art to now. เงินห่าง 4,000 ไหวไหมครับ ไม่ไหวแล้วครับ ฝั่งขวาไม่มีดาเมจ ฝั่งซ้ายดาเมจตัวเลท3 ตัว มีแท้งค์1 มีซัพพอร์ตถึงอีกตัวหนึ่ง Take a step back and realize that this is now, assuming this goes คือ to แม่ง chalk, ต้อง you แบ know, บว่า BLG have a ดัก big จับ advantage. They're looking like they're favorites for this game. แล้วได้บาลอน If they win, that's 4 straight blue side แบบ wins. ว่าแย่งบาลอน 4 ได้ straight อะไรเงี้ย dominant wins from blue side. None of the games have actually ฮ่า been ฮ่า very ไม่ close มี across ทางไหว 4 เลย games, right? And that ซ้าย would ตัว mean เลทหมด Weibo would be back on blue side for game number 5. And BLG would have to problem solve in the draft, figure out what they're going to do. But for now, they're going to be the ones starting up the Baron and trying to force Weibo's hand. Exactly. Weibo had both solo laners down there in the bot side looking to make a play on Bin. But now BLG just don't have the damage without the Jax there to pose a serious threat on จั the บนะ Baron. จับนะ Shy ปึ๊ trying to บ get away. โอ้ Except for ย Fate, อัน forcing ติ the flash. เรียกแฟลช And you can see ส how วยอยู่นะ quickly the Shy can get to the top side, but you can see how quickly ถ้า the ขวา Shy เลทพอไหว flexes ไม่ไหว as soon as he gets there. ขวาดาเมจ BLG ไม่มีครับ quickly turning on to make sure that now he's uncomfortable. แอชก็ดาเมจแบบเรื่อยๆ ถ้าเทียบกับอาเฟยิงล่วงก่อน But in the side lane, that opens up Bin to ซินด้าโอเรน่านี่ก็ jump onto this พอ screen กันแต่ and โอเร just น่า make น่า sure จะดี that- กว่า Well, if Xiaohu isn't there, ควินนี่ควินกับแจ็คอย่าไปพูดถึง แจ็คเก่งกว่านะครับเลดเกม If he เยอะ shows เลย up, Bin is going to Q on him, he's going to eat it, and then he's going to flash on your face, and you're dead. There's not really any way out of that from น่า that จะ position. 2-2 The Shy now, though, does get the Gale Force, so has a little bit more build mobility with that. But I don't know if it's really going to be enough at this point. His Bin is so incredibly strong. Yagao so incredibly strong. All the carries are really fed on the side of BLG, and it's just a matter of them playing a clean game from this position, which thus far they've been doing a really good job of. They're just trying to continually contest vision up around the top side, up around the Baron, and force Weibo come in and then look for picks. I think it's also been a นี่ great โดน performance ใส่ from Juan as บิน okay, there we go. บินบอกมาดิ Xiaohu gets the same treatment. กดอันติสวนปุ๊บปุ๊บง่าย Flash for ๆ มาดิ flash, and Xiaohu's gone. On shows up again. ซินด้าสปีดเลนข้างเจอแจ็ค Anywhere and everywhere, all of the time. ไม่ไหว Getting นะ him another kill. And that's exactly what I was going to say, is that On feels like he's been everywhere. He's been covering top side. He's been roaming mid. On has had a fantastic game on this Bard, and he's been แล้ว such เท a เล big มาครับ playmaker ไฟ for ท์ BLG. 5 ต่อ Now he's getting to 4 บัง make คับ his สู้ name in the เซจูเบียนติ semifinals to see if he โอ can เรน่า take บี down รวบ Weibo here. Weibo feel like they gotta do something. แจ็คเก่าเกม Baron's already down to 5,000 HP. ลุมฆ่าก่อนเลย เก่านักหรอเก่านักหรอเอ้าไม่เป็นไร5 ต่อ 4ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ชิวๆเลยอะ Still 2 dead on the side of Weibo, but Xiaohu's about to respawn, and he has TP once he does. ยังสู้ได้ต่อเรื่อยๆครับ BLG as On could be in BLG some trouble. บอกมาดิ He tries to get away from the Harrier procs, but he has to go on a magical journey to do it. BLG are losing HP, and now they have to continue their disengage. โอเรน่า Like taking a lot of damage from Yagao. โอเรน่า He pops the cleanse. โอเรน่ายังดุ Yagao dunks him with โอเรน่า the ยังดุ wall. Now On might finally die here in the back line, but not quite yet. The โอ้ Shy GG will ว่ะ jump instead, and Elk's coming to join the party. BLG only lose their support, and they ace Weibo. Yagao is just going crazy. It's Yagao for BLG. ดาเมจไม่พอ Popping off, takes down Light, flashes in aggressive into the bot lane in the 1v2, makes it happen. And BLG onto the Baron here. Bin gonna be zoning out Weiwei. ผมบินไล่ตบให้ครับ จะได้ไม่ต้องมาแย่ง ไม่ต้องมาแย่งกันจะมาแย่งเหรอบาลอน จะมาแย่งเหรอ เรียบร้อย BLG are primed to win this game.
There was no other way than this series to go the distance when you มั่ว look แบ at บ them. เละเทะ And it looks like BLG are primed to do just that again. A brilliant fight. เลือกตัวโคตรต้นเกมครับ A little bit messy to start แล้ว where มัน you get the แล้วมันพลาดอะ miscommunication on แล้วก็ ult. But after ไม่ไหวอยู่ that, ละ you've got Bin who jumps onto the shot, forces him ต้นเกมแบบ out. 100% อะ goes on to Weiwei to keep him in check. And then it's just a case of falling back, drawing Weibo in once more, and waiting for these cooldowns to come back up so you can actually start to turn this fight once more. Exactly. Weibo are starting to really chase in. You watch the Shy as well as Shahu. They go over on the magical journey, and Gao says, I see an opportunity here. He catches ดาเมจไม่ Light พอเลยครับ with the ulti, flashes พ forward ยายาม to จะแบบ follow. สู้แล้ว Once นะ the คุณ team ดูดิ piles in, they get the kill in the ขนาดซินด้า back. เบิร์ดยังไม่มี Three เบิร์ดใครไม่ตาย back อ่ะ as on hits another ไม่มีดาเมจจริง finding. Yes, he goes down, but not without getting ไอ้ a ยี่ดี huge ใจ play for the team. ดีมาก Massive aftershock proc ขอบคุณ coming in 40 บาทครับ at the end, right as the ultimate from ขอ Shadow เหตุผลหน่อย came ทำไม in. ฝั่งขวาถึงอาถรรพ์ Proc, so he didn't go down. I was able to buy the CC ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยนะ then to finish off อยู่ Shadow. ด้านล่างมันดีกว่าด้านบนครับ Now BLG, you just get to push in. มัน You ม get อง to play ขึ้นไป the game ง่าย as อ่ะ you want. This is ด้านบน Christian เวลาเล่นมัน Dragon Solana, 3 Infernal Souls มัน in เหนื่อย this series that are actually up for grabs in a lot of poke heavy comps. This one not so poke heavy for BLG, but who knows if it's even going to last that long. They have the Baron, they're pushing in, and there's not really any recourse for Weibo. The Shy had to use the Gale Force to get away from the Tempered Fate. Mid lane, tier 3 turret already gone. The one in bottom under a lot of pressure. Weibo trying to find any sort of a chance to punish these guys. On again, just so slippery on the Bard. Impossible for them to lock this guy down. One death so far the entire game as the Shy gets caught jumping in out of the base gate. Immediately followed up with a Sejuani ulti. The damage over the wall from Elk is enough. It's a 5v4 and BLG is kicking in the door against Weibo. GG The ว่ะ damage on ไม่มีใครเอา Light บิน is ลง enough with the shockwave. บินบอกมึงเล่นติ๊งต้องกับกูเหรอหือเล่นติ๊งต้องกับกูเหรอ Two left to go. ฮะ BLG WBG Silver Stripes, and they're ติ๊งต้องกับกู gonna เหรอ take it right มาดิ here. Chris and Xiaohu can do nothing to defend. The Nexus turrets are reduced to dust, and we are going the distance. It's time for Game 5. There was no other way. อยู่ซ้ายขวา L มีผลขนาดนี้เลยเหรอ Ended. Game ได้ 5 is ถ้า on เรื่อง the การดับ cards. ผมว่ามีผล We've มาก seen the ๆ depth 100% เลย of both of these teams, but only one of them will get มันจะได้ตัว to โกงก่อน to the World Finals. เกมนี้ได้โอลีปะได้โอลีก่อน So back and forth. But now it is going to be มันมีผล Weibo ตรง back to the หลุม blue มังกร side, กับหลุม just บาลอน win นะครับ every single game in this หลุม series. บาลอน BLG are ฝั่ง gonna ล่าง have to จะ solve เล่น for ง่าย that. กว่า They have to figure out what to do ถ้าอยู่ฝั่งบนมังกร This เล่นง่ายกว่า one is truly entertaining us here แต่ว่า today, หลักๆ my ผมว่าอยู่ friends. ที่ I ดา don't ร์ฟ have นะ it any other way than a game ที่บูไซด์ชนะ five. บ่อยๆคือ Kick ดา off ร์ฟ the Semifinals of Worlds. We're gonna toss to a break now. บอสโมเอ้าบอสโมอ้าวทายถูก 2-2 มีแต่คนไม่เชื่อผมอะผมพูดอะไรก็ไม่มีคนเชื่อแล้ววะเอางี้ เดี๋ยวผมพูดอีกเรื่องหนึ่งคุณจะเชื่อผมไหมคือกระต่ายที่เมืองผมอะเป็นสีเทาใช่ปะแต่พอหน้าหนาวตัวเป็นสีขาวแบบเปลี่ยนสีอะคุณเชื่อผมไหมเอาแค่นี้เลยคุณเชื่อผมกันไหมกระต่ายที่ผมอยู่อะเปลี่ยนสีตามฤดูเผลอเจอโมโอ้โหโอ้โหยาอ่อนโอ้โหยาอ่อนเลยเหรอไปเรื่อยดูดม้าโอ้โหปั้นน้ำเป็นตัวโอ้โหโอเคครับผมรู้แล้วช่องแชทผมเป็นไงเพี้ยนเป้าวะมันซื้อยาย้อมเหรอนี่มีคนมีหลักการนะครับมีหลักการมานะครับกระต่ายไม่ใช่กิ้งก่าหลอนนะบอส
ช่างมันเถอะเฮ้ยเดี๋ยวผมทำไปทำน้ำแป๊บนึงได้ไหมหิวน้ำอ่ะหิวน้ำอ่ะแป๊บนึงนะไปหยิบน้ำมากินก่อนมาละอุ้ยเกมนี้วะ at MSI and what made them so BLG มัน successful ยิ้มมากมาดู was a really great understanding of how to play นี่ around 3-2 Elga's นั่น rebellion, นี่ right? He was phenomenal. เดี๋ยวโดนเกมอีกหรอก At that tournament, เดี๋ยว and ใช่บอก with คาริ this, ซ่า we've ท็อปได้ปะวะ seen Elk and On do actually really well in these pushing bot lanes, right? Like they've โค้ชหยิบให้ผมเถอะ consistent คาริซ่า games ท็อป even when BLG have lost in this series. However, the big thing for me in this game, in addition to Elk บอส on ติด the ท่อม Helios, is the roaming from on this Bard, right? Like the attention they gave to getting หยิบ that ขนมปัง level มากิน 1 rush control in topside because of the Quinn into Jack's matchup. But then On had his lowest support to bot proximity at 14 in this game at 44.6%. His previous two games were 74 and 88. You think about how this tournament has evolved, pushing bot 2v2, it was really cool to see this roaming performance from On that made the most of how he knew where to be, and also that Bard is just an incredibly difficult บินเหมือน champion พี่บอล to เลยใช่เหรอ hold on. And it's such an annoying pick to try and play Quinn into, because Quinn is so risky in her top lane matchups, wants to play off of pressure, has a weakness to getting ganked. Guess what? If วันหลัง not ไม่ only ส่ง the ให้แล้ว jungler นะ is หลอน ganking กัน you, กระต่ายเปลี่ยน but สี the support is also ganking you, it makes it that much more difficult. And obviously, if you win with the Quinn, you get a really high value. But to me, the biggest thing was not only how well BLG dealt with it, but also for Weibo,
The Shy as โอ้โห Oh no. it's the ทำไมเขาชอบข classic. ยี้วะสูตรหน้า You don't love him at his เล่น worst, ดี you นะ don't deserve เกมตะเกีย That's true. rough game, not necessarily due to him, because I think that for me, for Weibo, they have looked the best. เล่นดีนะครับ Even when bot lane isn't necessarily doing amazing, as long as they can keep up, then the Shy in the pure 1v1 will be able to deliver. But with Quinn, you need to play towards him. เกม 1-3 Do you เด feel ชาย like Ben ชนะ was playing golf in that last game? เกมตะกี้ก็ชนะแล้วจริง Oh, I walked into that one. เพื่อนไม่ไหว You said you had a lot of dad jokes. I Trust know, me, I know. love Hey, it. regardless, though, we're going to see who is the true daddy of ไอ้เนี่ยไม่ไหว the lane when we look again at this featured matchup presented by Mercedes-Benz, and in general, how this has gone, because the Shy has been doing, I think, better if you look at the series overall for Bin, but is it going to matter? ที่บ้าน in this กี่โมงครับ game? ตอนนี้ I think ตี it ห้า matters ครึ่งครับ tremendously if we're ผมทำ looking งาน at how 11 โมง Weibo win, right? Because for me, the story of BLG winning has been around their bot lane, Elk and On. For me, the story of Weibo winning has been the Shy and in an กินขนม isolated จากที่ทำงานเหรอ 1v1 getting ใช่ครับ the better of Bin every single time. And additionally, เขาเรียกว่า ชีส Yeah. ชีส that บัน man in game 5, that's a อัน superpower. เป็นก้อนใหญ่ I'll tell I you. want a cam on him. We need, yeah, absolutely. อร่อยอยู่นะ But specifically, if you อันนี้ look ทำจาก at ที่ทำงาน the way that Weibo lost แต่ their ผม two ซื้อนะ games, ไม่ it's ใช่แบบ when bot lane goes ขโมย out of มา control. We had one game where the bot lane wasn't able to really get a lead, right? They were still somewhat behind, but because of how ซื้อ well มา they นะครับ played when it was still worth it, in this game, neither happened, and Weibo wasn't able to bounce back at all. And guess what? What? The lane that we have not ทำงานอะไร talked ทำงาน about all เบเกอรี่ครับ series long. Mid lane. The mid lane, because both of them this series have been making big blunders. Yeah. Guess what? Yagao came up He pretty did. big, okay? Yagao on the Orion. ขโมยมาเหรอ Massive, บอก massive ซื้อ plays. มา People were memeing on him. People have been memeing on both mid laners. Oh, we wouldn't dare. But Emily had It a good was- point. She said when toothpaste is doing well, usually BLG is going to win the game. Yeah, because I think like the big thing is that Yagao is, how do I put this? And then like he is a key player, but he does not have to do super well in lane for that to be a thing for ร้านไม่มีสวัสดิการกินฟรีเหรอครับไม่มีครับ He's on the In keychain. my game. Like- when BLG is looking at what has them win, right? It's not Yagao coming out and stomping lane, and it's certainly not, no offense, Yagao Akali. Yagao Akali. But to get to a world final, maybe that's what you need. You need to squeeze the very last bit out of the tube when it comes to Yagao. And both of these teams, I think this just worked well, guys. Anyways, as we go They're into rolling this it up. final game, let's kind of อัน take เท่าไหร่ stock ขอ of สาระ the teams 6 ชิ้น that we have 5 here. ดอล BLG that rose to the นะครับ top, maybe unsuspectingly. Definitely when you look at the true super team that was promised in Weibo that did not deliver for the longest ไอ้ WBG time. เลิก What do you หยิบ guys ซับ think? What ติ does ง your ตองนี่น้อง gut tell you for this game 5, one game away from finals? I'm gonna go with blue side. You know, it's kind of a couple, but in It's this Weibo. series, it's been so big. I think Weibo actually are in the position as long as they can. ถามหน่อย make ดิ sure that พี่ the พี่ Shy มาไลฟ์เจอแชท is แย่ๆแบบ which นี้ I think เวลาไปทำงานพี่ไม่ unless อารม we ณ์เสีย see หรอครับ BLG hugely divert, he should be able to ผมเห็นแล้ว make ส it ง a สารแทนเลย mitigating bot lane. แชทก็ And it สัน would ดาน mean แย่ that เหมือน this พ่อ team, แม่ the โอ้โห fourth seed, makes it to finals, second year in a row, and we all know how last year ended. เขาหยอกล้อน้อง Just gonna keep on using those fourth seed stories here. ไม่มีใครพูดจริงหรอครับ Very well, but you have เขาก็ conflicting หยอกล้อพี่เป็นงั้นแหละน้อง at the start of the day. Kobe had 3-2 in favor of Weibo. Emily had 3-2 in favor of Yep. BLG. Give me your final arguments. So I'll say I do think the bot lane of BLG has been performing better. I will stick with my BLG prediction because even if it looks like I am not going to win, I take my L's and I stick to them. So I will not flip-flop, but I think, again, the story of this is if Weibo are going to win, it's going to come from the Shy. ไอ้บอสตื่นเช้าจังได้นอนบ้างไหม And then for ได้นอนครับได้นอน BLG, I think it really แต่ comes ถ้ามี from เบอร์อย่าง their นี้ก็นอน bot น้อย lane หน่อย doing well. Blue side, blue side, blue Is it side. just that, or you don't have Also- faith in your players? Is it just blue side? Is it that easy? Shy is gonna get a better pick to be able to actually influence the game than Quinn. Quinn is such a risky one. Also, I have more บอส confidence รู้ได้ไงว่าฉันพูดไม่จริง เอ้า to be able to พูด come จริง up เหรอ with something like Croco said is more safe for the bottom side. Okay, we'll see what happens. BLG, they have improved their margins every step of the way this year. They fight themselves to Game 5. Will it be enough to get them to the World Finals? Or will it be the super team that was promised? Weibo, risen just in time to smoke the doubters once and for all. Let's find out. โหเกมตึงว่ะคนดูเกม 5 ตัดสินเข้ารอบชิงเวิลด์อะ จ่ายโคตรเต้นนะ นาทีนี้จ่ายโคตรเต้นนะ Semifinal series
It's been a battle back and forth between both squads, and once the dust settles, one gets a trip to the finals, the other gets to watch from home. That is heartbreaking for both these squads, especially when you see like how far they've come from spring. ทำงานเหนื่อยไหมมันก็ For Weibo finally having what เหนื่อยนะ like แต่ก็ expected to have, whereas for สนุกดี BLG, it felt like they were the team that was supposed to return to an international finals again this year. Yeah, absolutely. I mean, หยอกอะไรพวกกูเอาจริง where they were taken down by their ใครด่าไอ้บอสจริงกด 9 โอ้โห But BLG, if they're able to bring it back, if they're able to get the first red อุ้ยขอบคุณนะครับผม9 บาทเอาเราไปซื้อชีทบัน and push themselves to the finals, ได้ครับ they'd have a ไม่ได้ chance ขโมย at ครับ that redemption at ซื้อมา actually facing JD มาแล้ว in the finals once again. เกมสุดท้ายคุณดู Starting off with the Jacks and the Jarvan banned out by ใจโคตรเต้นอะเกมเนี้ย very important picks over on BLG's side. Silas in the first round as They're gonna well. first pick Maokai. Pretty rare. Yeah, that's what I'm thinking. That's probably got to be what it is. You can see over on the other side those AP solo laners, the Rumble, the Orianna taken off the table. And now the question is, do you say, all right, do we ban it? Like, you know, you have to kind of wonder what is the response going to be, because this does really feel like they want to go towards Maokai. เมาใครหรอ Maokai it is, and now the response, there are some power picks still อืม available. โดน It feels like วาย they're ไปอ่ะ gonna go back towards what has traditionally worked for Xiaohu in summer, which is these AD mid laners, right? Take the Maokai, the Jace, go back to basics, have an opportunity to then play around that, and try and play out this one in what has been. บอสทำงานอะไรทำงานที่เบเกอรี่ครับ Would take the Jace away though. There you go. 'Cause that's แบบ what I think. ก็ It's ท like, ำออเรา it's an obvious pairing that you know ก็ they're gonna ทำแบ go บ towards it. So either A, have to have a good answer to บาง it, วัน or ก็ B, you just ยก take it. หนัก And หนั they ก are just gonna take it. บาง 'Cause วัน Yao, ก็ I feel like is pretty comfortable playing this pick as well. ทำ I ข think นม him, ปัง this is one of the champions that he's บาง willing วัน to ก็ play. ปิดร้าน Doesn't really feel like a bin champion to me that much. But you know, there are a lot of games that I've seen this guy play Jace in mid. เอ้ยมาดามแล้วคุณดู Question of what you want to pair with. Looks like it is going to be the same. เอากลับไปเล่นปกติกันมาคุณดู And I feel like you kind of want to go for some แอชวารัส more AP heavy, because I don't think Sejuani is going to give you enough. Sorry, AP heavy at the top side, because I don't feel like Sejuani gives you enough AP. กลัวโดนเมาใครเจส Could go towards something like maybe a Ziggs in the bot lane. Hasn't been something he's brought out, but it definitely is an LPL special. And no one's really playing tanks. I feel like it's more okay to go full physical than it is to go full magic, because it's easier to grab things like X Drinkers and whatnot. So Kalista plus Renata, really strong bot lane here. Now the question is, what is your answer? Because you can draft your AD right now and have a strong AD, but then some of the good support pairings are going to be banned out very likely. So I'm super curious to see where they want to go. Well, that Renata for Chris. ทำงานได้ชั่วโมงเท่าไหร่ขั้นต่ำแคนาดา This pick has been how afraid everybody's been of it, but they're แต่ gonna lock it in. The แต่พวกนี้คือวันหยุด Sante, คูณ 2 last พวกนี้ lock-in for BLG before the second round of bans come through. And I think that's a good call, because as you were just saying, we're not really seeing tanks across this โอ้ series. ยเลด้ามันเลือกตัวโหดว่ะ It's the Cassante, so จับ taking ตา that ดูเลยครับ opportunity ยังไง away ก็ and trying to go 3-2 somewhat เฮ้ยแม่นนะ heavy is going to work out well. คุณแม่นนะ And it does kind of give you that strong front line as well for, hey, Kalista's going to jump into us. We've got an opportunity to try and play disrupting these teams. พี่บอสทำเลสิกมีผลข้างเคียงอะไรไหม And now potentially 2 ADs hammering away in the back. ไม่ค่อยมีครับ Absolutely. I think we're มี gonna ตา see แห้ง just go นานๆนานๆที something that is high ก็แค่หยอด damage AP that can actually deal with the front หยอด line. ตา I think ก็ actually, กลับมา you know, ปกติแล้วครับ could scale really well, unlike he ไม่มี scaled ไม่มี to. ไม่มี Backcourt รู้สึกอะไรเลยฮะ pretty good, and we've seen him already piloting it. People already ก็ playing มี it. ตาแห้งมากสุด Nar as a ban up towards top side. I wonder if we're just gonna have Renekton Cassante and just kind of come full circle to what everything started out as. Well, the Aatrox banned out leads me to believe that perhaps you're onto something here. Yeah, Mr. kind of Azale. smelling like a crock. Yeah, it's. We'll see if that's the answer, but we are still sitting on the Rakan ban. This has been banned a lot against On. They're also going to ban out the Ashe that's had that prominence here in the last couple of games. And now the question is, do we go, you know, Varus Caitlyn or something really kind of crazy like that? Or do they go ขนมอัปลักษณ์จังใครทำโอ้โห and try to play more poke style? Or do you just play อันนี้ขายดีสุดเลยคุณ stock อัป standard ลักษณ์เลยเหรอ 5v5 and just play for the ขายดีสุดในร้าน There's อะ a lot of different อันเนี้ย options, but this is your whole year on the line. You've got to make the right choice. Yeah, I mean, it's going to be the case. I think คุณบอก it's อัปลักษณ์เหรอ angle here for Emilio. On. Yeah, I think the On has been an incredibly good Melio. He's even been someone who's like experimented with a lot of builds in solo queue, bringing out things like the not the โห BLG แตกปะเนี่ยเลิกเคลินมา Sorry, I was looking for it, like trying to rest around with builds. Even had like echoes of Helia and it's like โหฝั่งสายลับดีจังอะ into figuring out how this champion works. So I think it could be a great last pick here to finish things off. I mean, I also think อุ้ยแต่ดาเมจน้อยนะถ้าหยิบออนอะ Emilio, it's a great answer both to the hostile takeover ไอ้ as ย่า well as อ๋อ the มี knockout. มี The อาเซีย ward โอ coming เค through. This is such a good pick when you're going to be full physical damage, right? That's it. So it's going to be so hard. It's so weird to see
all of the stages that we've traveled through in this series, right? Because we've gone from super crazy bot lanes to hyper scaling โอ้โห top laners ฝั่ง and ซ้ายดู aggressive ดีกว่า stuff, ปะ and then วะ we're just going full circle into tank tops, scaling mids, you know, like it's kind of. This is a massive pick for the Shy though. The Shy has said in interviews แต่ฝั่งขวา the ล่าง only time I pick ล่างไหวไหม top ELK ไหวมั้ง is when I trust my team. The only I เดี๋ยว have ชา to เล่น play แทง carries if I don't because I need to be the one to carry the game. In a game 5 of the semi-finals where your entire end of the year is on the line, this is such a massive moment for the Shy to say, hey, I am putting trust in ซ้าย Shy, แข็ง I อะ am putting trust in Light to be the carry and I will play that แต่ขวาเล่นตบเลนนะ Also BLG has a อะ 100% win rate on it this year. ตบไหวปะวะ 5-0 Kalista on the pick. ไม่ไหวป่ะผมว่าไม่ไหว There's ว่ะ been multiple LPL top laners ผม that you're expecting more of that kind of tank style from. WBG Obviously, Sundayว่ะ really big all worldwide, but 369 as well was like Mr. Ornn, right? And everyone has kind of moved away from those picks. So to see it come back towards that in a game 5, and we didn't even talk about it, is Caitlyn Lux. So they are going that poke style as the answer. It does give them a little bit of AP, but I still think the Shy in the front line, if he's having a good game, it is going to be so hard for them to take him down. and that's the thing. The Shy does play ว่าขนมส่งออกมาไทยไหมอยากลองกิน So when you want to be, hey, we're managing where the pillar น่าจะบูดพอดีนะ want to try and control space. เดินไปไทย That's น่า always จะประมาณ been the strength of the 3 วัน Shy, especially on this pick. So I think this is going to be a moment of can you try and control that space better than Bin? Because Bin's Cassante has looked legendary over the course of this. เคทลินตบยักษ์ Think ตบ back ยับ to his play against KT, that was one of the most จริงๆเคทลินรักอะดี impressive แบบ games I've seen มัน all เจอ year. เมาไคเลนาต้าคาริสตา But I think there's so much เล่น pressure ยากนิ on ดนึงนะ Elk and on in this one. Because if Caitlyn Lux does not get ahead, you just do not have the damage to actually win against this team comp. I really do not think that you do. ผมว่า WBG Caitlyn is the one who has to put out the มัน DPS. ทีมไฟก๊อตอะ Jace, yeah, you're gonna do some damage, but you're not killing เลด frontline. แน่นอนเกมนี้ Really all on เลือกกันมา the เกม Caitlyn. ตึง So much pressure on them to be able to dominate this 2v2. If they fall behind, if they get ganked and they die, you could very quickly see Weibo run away with it. And you can see the amount of words that are being invested defensively here for Weibo on that bottom side. They know that they want to. แต่ขวาผมว่าล่างไม่น่าจะชนะปะวะ In the spot side, spot out where Weibo is starting to know how aggressive they can play in this bot lane. But at the moment, they're just not quite getting that deep vision with the defensive setup Weibo have. Exactly. แต่มันมีเมาไคช่วยดิ Then you can push, right? You can be playing aggressively in that way. And we've seen a lot of different matchups where it's been so important. You know, with the Ashes and the Varus coming through, with the Caitlyn support, มันมีเมาไคช่วยครับ important with the Quinn. It's been a theme throughout this entire series. And that early ward is going to be thrown down on bot's eye, but they have no vision ไหวปะวะ Weiwei just yet. You can see Shun's going to be starting leashed on top side with Bin. แต่คือเลนอะขวาแม่งกินอยู่แล้ว Likely will path down to try to cover his bot. We'll see if Weiwei is going to do anything too cheeky, if he wants to go 3 camps down towards bot or just do a more standard clear up. towards WBG top. ครับผม So เกมนี้ much on the line ลืมเปิดโพล here, man. โอ Coming เค down to game 5, Bin on เปิ the ดโพลก่อน Cassante. It was a struggle for him in the first 3 games. The lanes were all very tough. Game number 4, the Jax into the Quinn. He bounces back. He has his first really good performance throughout the series. And now on this pick that, like you pointed out in the series against KT, was truly something impressive. There's a lot of pressure on him too, I would have to think. It's also really interesting to see that Weiwei actually went. ผมรู้สึกว่าเลนล่างแม่ง To me, that means you're going AP. ถ้าฟาร์มได้อะ What you do ซ้ายน่าจะ He's กิน playing นะ phase rush, and he's also playing on a team with the Seer. So ผมว่าเมาไข่มันต้องช่วยสักไฟต์หนึ่งใช่ปะแบบว่าแฟลตล็อก You know, generally people are more prioritizing the tank style build อะไรแบบเนี้ย these days. So will be interesting to see if he's just kind of splashing into it for a little bit of damage, or if it's actually going to be that demonic embrace rush. Yeah, I've seen him quite a bit go for that demonic embrace, so I wouldn't be fully surprised to see that one come through. Even just the You opportunity. like it when you're not solo AP? I mean, I do agree, but I still have seen a lot of LPL. Yeah, jumpers no, just I'm go not for it saying you're anyway. wrong. I was just curious on your opinion. Yeah, I think I still like it in a way just because there is so much frontline damage that you can at least poke down with. อ้าวเข้ามาฟรี คิดว่าเริ่มบู อยากบวก The tank shred is going to be tough in the early ได้ stages ฟาร์มอยู่ for นะ sure, who gets a little bit later in, but yeah, I still think it's not fully necessary, but I can kind of see an angle as well as great binding in that bot side for on, where you're gonna have a good amount of ฟาร์ control. มตึงๆครับ And Elk was actually able to hit the Q ล่าง right โดนกด before, นิด so นึ getting ง a little bit of poke, getting that push in. And we'll see if they can keep this push up relentlessly. They absolutely want to. We know, of course, that Maokai's up on เม top ตา side. เดิมกลับมาแล้วเหรอ They เออ survived that as well, as there was no แต่เลนล่างก็ยัง towards bot. ดันเป็นเลนล่าง They do ดัน have อยู่ครับ Sejuani clearing down towards ฝั่งขวา bot as they just keep this push up.
ฝั่งซ้ายมีตัวจับโอ้โหเยอะมากอะ1 2 3ตัวจับตึงๆอะThey go through the Krugs, right? They're either jumping onto the Krug with a movement skill or taking the blast cone over the wall, so they want to keep an eye on that camp both for clear and for potential gank opportunities. It does mean that Weiwei is going to have a little bit more tempo, though, because he didn't spend any time doing anything except farming. He went 6 camp, scuttle, base, right? Whereas Shun, was just now finishing his 6th camp. เกมนี้ให้ใคร WBG ครับ Then he's going to recall, so he's going to be a good ผม 30 คิดว่า BLG มันดับตัวโลกไปนิดนึง So we'll see if Weiwei does just kind of มันจะเอาต้นเกมมันก็เอาไม่สุดจะไปเลทก็เลทไม่สุดแต่ขวาแต่ซ้ายอะเลทสุดเลยไฟมังกรอย่างก๊อตฝั่งซ้าย Just taking that long trip down bottom lane as Shun not going to go back and buy his first item here. Instead, just still hanging around this enemy jungle. He fires off the Scryer's plant and it finds Weiwei. They knew that this had to have been the plan. That is such a tilter. And now they have full knowledge that it's around, so he can steal the Raptors very easily. เอาใครมาช่วยดันเลนกดดันเล็กน้อยนะ He's going to come towards Elkanon, so sure, they maybe get a little bit of a less preferential base, but Shun gets to steal the game. เดี๋ยวชายแตกมันเดี๋ยวชายบอกมาดิเดี๋ยวชายบอกมาดิไฟเตอร์ผมไม่ใช่ขี้เอาแล้วเสี่ยวหูตายชิบหายเอาแต่ล่างสวนล่างบอกกูสวนมาดิล่างสวนมาดิอ้าวล่างแตกกดไม่ได้แต่กลาง WBG แตก Based on what actually happened with those flashes and the way that we saw him run out, it's possible he just flashed left, but they were so close to that wall. I feel like he tried to reactively flash maybe after and couldn't get over that wall. I kind of want to see it again to see exactly what did happen, but on dying on bot side is really bad. And I'm not even sure if we saw them. Did we see when he blew his flash? I don't think we did. So he must have traded flashes with Crisp and then just gets punished from that missing flash. So a lot of the action we unfortunately missed. ช็อตนี้ได้ยังไงวะรักโอ้รักโพซิชั่นแย่นิดนึงโอ้สวยมากเลยว่ะ BLG ช็อตนี้มุดเข้ามาแล้วแบบไม่โดนสกิลแต่ผมไม่เห็นช็อตแก๊งกลางตะกี้ทำไมเซลหูเสียแฟตแล้วยังตายวะไม่น่าตายนะจริงๆนะวะเซจูเจตPop the blast cone or the Scryer's bloom, so you should have known that he was in the area. Now Shun in the area once more. แก๊งตอนต้น Yeah, maybe a little bit of greed. Potentially he just thought he popped the blast cone in the base, but he should have known that he could have been going for the Raptors absolutely, and I think maybe just got caught trying to push in that wave. And at the end of the day, you are now down your flash, and there is a chance of a repeat gank. Up in the top lane, things pretty quiet, but Bin is having the push, so he does have Prio there, and we'll just have to see how this bot lane continues to look, because with the kill on Kalista, it gets so much tougher. It is going to be the early tier 2. เรียกชื่อผิดเอาใช่เหรอ sidestep a lot of these skill shots, a lot มัน of จี those จีเหมือนกันเนี่ย and the all in is almost always going to be won by the Kalista Renata. And as long as you've got that control, you're going to be fine. But I think they need to try and get Weiwei involved a little bit here, just to see if they can get another flash burned on towards Elk or anything like that, just before the next, before they try and go for Dragon. But I don't think they're really in a position to go for this here. I think it's more of a case คุม of เกมได้อยู่นะ WBG แต่ว่าเล่นบนเดี๋ยวชายไม่ได้กดแล้ววะไม่ได้เล่นแบบติงตองละเล่นบน helping him out in case there's anything else that happens down here. But it's been still controlling the pace of things up here in the top lane. The Shy's doing a good job staying close with him here on the farm. But as long as Bin has control, Bin will be the one with first move opportunity. Yeah, and I think that's where, at least with Shun moving up towards topside, he should be safe. But the fear is now with knowing Shun has to go topside for พี่บอสแดกเยี่ยวเหรอโอ้น้ำส้มน้องสีส้มขนาดนี้ฉี่พี่สีอย่างนี้เหรอน้องโอ้โห Look at this vision though, down around bot side. It is just all blue wards in this area, covering the entire area. They have so much vision down there, and you can see that Elkanon are no longer comfortable push. That's why they were holding the wave in front of their tower. They were trying to freeze because they know our jungler's not here. We've got no idea where the Maokai is. We can't push. And Weiwei is level 6. The power of the Maokai ulti. แชทผมโตที่ไหนวะ If they want to go for one of these plays, Maokai also being a champion who has an aggro drop in his twisted advance. อ้าวแล้วอันติโคตรสวยโยนอันติปึ๊บเข้าไปได้เรียบร้อยปั๊มเพลินดับเบิลคิวเพลินด้านบน
the Shy needs to try and hold on to this top side. Huge moment ว่ะ The fact you now get the kills for the Kalista, หยาบนะครับ the control finally for Weibo on this bottom side. สรุปฝั่งซ้ายวิลเลจ100%จริงวะไม่ต้องดูอะไรอะมาถึงดูฝั่งซ้ายใครฝั่งซ้ายชนะอย่างเงี้ย And not only does he eat it and cleanse, but the hit still lands. โอ้สวยว่าไอเรนาต้าคริสปี้ครีมคริสปี้ครีมเล่นดีช็อตนี้ Perfectly executed there by Weibo. And BLG's bottom lane สวยครับคริสปี้ครีม importance of this Caitlyn having a good start. โอ้โหเครียดเลย BLG อาการเหมือนคนโดนหวยกินเลยอะ And Azale, you talked about it from literally game one, how good Crisp has been on this Renata. The fact that he's able to get that handshake follow-up, he's been so good at being in control, being able to push his limits. 3-0 คาริสต้าแบกไหวไหมวะเสียโดนกดนิดนึงอะแต่ว่าได้ดูดเลือดมาแล้วอะก็จะไม่โดนกดละ Exactly, when you have that fed Kalista, that becomes target number one. You have to take him down. But between Maokai ult, the hostile takeover, the Azir ulti, the Ornn peel, it's just so impossible to actually just single out this target and dive through everyone. BLG though, gonna try to make a counterplay up on top side. They have the Herald, and Elk has made the move. They see Wei here with the Grom. โอ้มากันเยอะเลยอะ He might try to rotate up here and help this. They're waiting in the tri brush. They're going to go for อุ้ยหลบผิวนะเว่ยๆอุ้ยสติยังดี He'll stay safe here and the minion wave won't last long enough to try to convert it into a play on the Shy. Meanwhile, bottom lane, there's just ซับทีมซ้ายชื่ออะไรที่เหมือนนินจา อ๋อที่มีหน้ากากเรนาต้าครับฝั่งซ้ายซับชื่อเรนาต้า There's no minion wave and bottom is still losing plates. Shun is still hanging around. They're really trying to hard force this, but the Ornn horn is summoned up. On gets knocked up. อุ้ยเล่นสวยจัด finds the enemy Ornn, but there's no way they can เคลียร์เวฟ damage here just yet. Wei in the Shy. โอ้เคลียร์เวฟรัวๆมาดิ WBG บอกเคลียร์เวฟรัวๆมาดิล่างฟรีเดี๋ยวใช้เทเลพอร์ต And they committed so many resources up towards this top side. At one point, they had all 5 members up in that top quadrant before Yagawa back to mid. Bin runs down towards เดี๋ยวใช้มีเทเลพอร์ตนะ Shy has TP. He can just come right back up. They โอ้ are แต่เหมือน going ป้อม to จะ drop แต the กว่ะ because they're just in desperation mode. Caitlyn's down 1,000 gold. They know they need to start knocking down towers. They need to get out of that 2v2. โอ้เดินเกมดีอยู่สลับขึ้นมาบนปล่อยลิฟต์นะครับ ปล่อยตอนป้อมเหลือ3เพจก็เรียบร้อยเฟอร์เทอร์เดดแก้เกมได้ดีครับ BLG เงินนำแก้เกมดีอยู่ เอาละโขกโดนขอหัวปงเน่ง 90 caliber net back over the wall to escape ดุอยู่นะ before they can close the distance there with Wei to chase after him with twisted advance. It's a 3-1 game in kills for Weibo, but it's nearly a 1,000 gold lead for BLG after their forcing of the entire tier 1 turret in all 5 plays. Exactly, it is really tough, and it's about where the gold is, right? Dagda pointing out it's nearly 1,000 gold lead in that bot lane even after that tower was taken, so Light's in a great spot. And I just think compositionally, what Weibo has hard outscales what BLG have. So I do think that is going to be the real difficulty here. Is I just บอสเกิดปี1995หรือเปล่าผมเหรอเกิดปี2499อันธพาลคลองเมือง See there how easy it is to try and get rid of it. Now it does work against Jason. Like, hey, I can at least stop one of these. สมัยผมเด็กๆอ่ะตอนแบบประถมอ่ะก็เอามีดผ่านมือกับเพื่อนแล้วมัดมือแทงอ่ะตอนป.3 I agree. You know, you would obviously do a lot more DPS. The one thing I will say, obviously, เอาแล้วยังไงคาริสต้า Gonna be something here? No, nothing. So there's a lot of hate towards Crown, and I do agree in a lot of เงิน cases เท่า he's นะ poked off, and it's just straight up way less damage than Leandry's. But that being said, even against something like Jace poke, later on in the game, that can be 30% of your HP that you're actually shrugging off. So it can become impactful. But the problem is, of course, the cooldown's so short that you can constantly shoot them out. So it does have value. It's not as bad. I feel like people make it out, but definitely not the obvious choice by any means. Rotating down through the river now, wants to see if they might be able to find something here in the bottom lane, or at least ก็ผมพูดความจริงไม่มีคนเชื่อกันแล้วอะ have been controlling
ผมก็ไปเรื่อยเลยแล้วกัน The gold closed back down under a 500 difference as Bin hangs around the mid lane, but there's not really an opportunity to do anything here to Xiaohu as Yagao rotates back. Yeah, it felt like Bin was trying to control mid in case something happened or Xiaohu overextended, but it just means the Shy gets to push out top side, and now he'll be the one that actually gets first rotation down towards the เชื่อนะเอาจริงโอ้โหเชื่อนะเอาจริง So honestly, you're kind of looking at where BLG are positioning. ผมบอกกระต่ายเปลี่ยนสีตามฤดูกาลคุณไม่เชื่อกันเปลี่ยนเป็นสีขาวตอนหิมะตกแต่คุณเชื่อป.3 มัดมือชกมัดมือแทง But I think he's saying, I am the engage, so I want to have that cooldown reduction. He's placing value on it, clearly not concerned about his tankiness. We'll see if that does come back to haunt him at all, because there is obviously a lot of physical damage, but knows he's going to be primary engage and just really investing into that. Almost up to the demonic embrace. มังกร 2 มาเขาดูตึงอยู่นะเนี่ยแต่ฝั่งขวาแม่งยากว่ะคือเคทลินแม่งไม่เกิดอะIf Weibo are able to be the first ones to an objective, if Weibo are the ones who can force BLG to check into them, having saplings โดนเมาใครอะเมาใครพลิกดีเฉยเกมนี้ for BLG. It's Weibo already starting up the second Drake of the game here. เมาใครคาริสตานะครับการันตีตายแก๊งนึง I mean, how do you respond to the Boots Boar Callista at this point of the game? Like, she is so incredibly strong, and I think BLG do the right call of just saying, look, we can't really contest this. It gives the opportunity for Bin to push in on that top side. Maybe they can try and get some vision on this top side of the map as well. Team Spirit vs T1 M ใครชนะ Economy snapshot tells the story right there. This Callista T1 is M เกมอะไรวะเนี่ย in this game. Yeah, and great. There's a big gold lead, but it's on your Sejuani. Honestly, who เกม cares? อะไร Doesn't really have any effect on this game, so it is going to be problematic here. As yeah, you can try to wait, you can try to find a better opportunity to fight. I agree the Calista is incredibly strong now, but you're also just giving time for the กี่โมงแล้วพี่ levels on the orange to be able to get those 6 โมงเช้าครับ upgrades in. อุ้ยโอ้โหคาริต้าช็อตนี้ดุนะ Second item, traded flashes. โอ้ยคาริต้าตัวนี้มันโหดจังอะ But on an elk evaded, that was both summoner มัน spells พริ้วนะ from the คาริ Lux. สตาตัวเนี้ย He is a massive target now. There is no way for him to get away แบบ from เก่า any เกมด้วยแล้วก็ so you know they พ got ริ้วด้วย You see the Shy is playing incredibly safe on top side, but it does mean that Bin and Shun are starting to move over. Weibo don't really have control of this mid lane and can't push up for fear. ต้องดูดเลือดตรงกลางก่อนครับ Xiaohu moving up ช่วยกันเคลียร์เวฟดูดเลือดตรงกลางก่อนคาริสตา but you do need to be careful. Rift Herald was aggroed by BLG, but they are not going to put any เรา DPS ใครแม่งเป็น into พิ it. ก Weibo ที่ offering โค a ตรดีตอนเกมตึง Yagao is still กด down in the 3 กด lane. 2 กด 3 กด Gonna 2 join this if he wants to. It's still โคตรกดดันอะ for BLG to try เกม to ตึง do ไม่โคตร this. โกงอะเขาดู These rivers, เมา when ใคร you're อะ up against hostile takeover, when you're up against the call of the Forge God, กด when 3 you're กด 2 up เรื่อย against that twisted advance, it's so difficult to deal with. Xiaohu needs to reset to cover Jason the bot side of the map, so that's why ๆ Weibo เอา is เจส setting ล this ง up. ล่างนะครับ They will lose bot tower, but honestly, you're kind of doing what you need to here as BLG. You avoid the fight, you still get a tower, and that's essentially what this Rift Herald is going to guarantee for Weibo as well. Exactly. I think it's actually really good for BLG. You know, they need to stack gold. They need to get this Jason a point of power because the Caitlyn is pretty darn far behind. So you get that tower bot, you deny probably at least 2 ดาเมจ waves ขวาน้อย from ways that crash. Plus you're going to get ไม่มี these, แบ and บ you steal away Krugs. AP จัดจ้านแล้วฝั่งซ้ายแทง They're 2 probably going to take down that tower, but really เฮ้ยแต่ว่าเมาใครไม่น่าออกแทงขนาดนั้นน่าจะไปขึ้นเวทให้3แรง where he can really start to get very, very strong. ๆพี่รอเชียร์ใครเชียร์ WBG ครับ where he went super crazy in the late game. มาดูกันว่าผมจะทาย Towards those super ชนะ high มากกว่าแพ้หรือเปล่า You can actually hit the point where you're getting 2 shot มาถึง blasts ผม per acceleration 2 gate, โดนไป and that's 0-2 where เลยอะ Jace, I think, kind of becomes actually a strong late game champion. But of course, you still then have to be getting that อุ้ยโดน pass โซโล่ of ไม่ได้ all น้อง those frontliners. โอ้ Okay, โดนลากไป nicely ว่ะ done from Bin. He waited for the Bellows breath so the Shy would not be able to immune the ulti, but now he's looking to keep this going. He goes unstoppable โอ้ชิบ again. หายแล้วเดอะ Flashback ชาย from the Shy. Q3 comes out from Bin. He doesn't have enough damage. โอ้โห just ตัว quite สู้ yet. ไม่ได้มึงก็ไปสู้เพื่อน Takes him down. เดอะ It's ชาย a solo kill for Bin. It's a dash bash, ไปเก่า dash เกม bash, ซะงั้น but Bin is able to come out on top, and การ now โดนกด with ต่อ that struggle, they're coming in for mid lane as well. They go เอ้า for the คาริต้า Valkyrie โชว์ปะเนี่ย They find Shun here in the front as they เอ้า follow up with a คาริ hostile ต้า takeover. ท Oh, it's gonna be the ำอย่าง first นี้ kill, and Weibo are looking for more. They chase after the เมาใคร Sejuani, ล็อก who ต่อ does not have his Arctic armor or the โอ้แต่ aftershock ยากว่ะ any longer, but they won't find anything else. Xiaohu still potentially เสี่ยวหู looking here. เสี่ยวหู He has the ulti กดดัน available, way down to ไม่ให้ half เข้า HP, ไม่ให้เข้า but they gotta be careful on the other side เสี่ยว too. หูไม่ให้ Shun เข้า also ใน half ป้อม health ก for ลาง Sejuani, light on the Callista, leading the โอ้ way คาริต้า down ตัวนี้ the แม่ง lane น่าจะ to แบบ take out the มัน tier มือ one จัดอะ turret ตอนเนี้ย and bring this เล่นไป game เม้ม back ปากไป to อะ dead even gold.
4-0 นะคาริต้าเฮ้ยมึงโหดจังกับเพื่อนเล่นเหมือนเล่นเหมือนตัว L ด้วยกันเล่นคล้ายอยู่ BLG are just kind of getting destroyed by these Maokai ultimates. The last one down in bot lane killed on. This time again, ลักสไตล์รัว but not quite able to do it, as you can see. On นั่น just ดิ gets tagged by the very edge. ทำไม of ลัก it, มัน and as ชอบ soon เล่น as กันจัง he's CC'd up, there's just no way out. They put some good burst down onto light, but it was never เอา going to แล้ว be เดือดชายโดนจับอีกแล้วมันดันลึกจังอะเดือดชายดีนะเล่นแทงเกมนี้โดนจับ2 ครั้งฟรี The Shy was way overextended. Look where the rest of Weibo are on the map. They're not pushed up. They're not in position to go for Dragon, and that's just a quick pick for BLG. โดนจับ2 ครั้งฟรีๆเดือดชายไหวเปล่า Yeah, that's really good. And I think even just getting some confidence for Bin. Had a great game last game. This game again gets a solo kill and really is getting himself to a point where he could maybe be that X factor because you are gonna have a tough time. ไหวเปล่าไอ้ชาย Was drafted in the late game. You need someone to be the X factor. You need someone to really pop off. We saw it against KT. Maybe we'll see it here against Weibo as well. Bin can make magic happen when he's playing at his best. 15 seconds till the third Dragon มาก่อน game ว่ะ spawns. First two have already ไฟใหญ่เจอเมาใครกด3เรื่อยๆโอ้โหโคตรเกรียนเมาใครกด3เรื่อยๆชนะไฟ You still don't have the fully evolved Muramana. อุ้ยเจ็ดอุ้ยโหสาดอันติมั่วซั่ว ultimate goes right between two. As now the Maokai ulti's waiting for the counter attack and Bin TPs into the middle. The Shy's not going to find his engage here yet. Hostile takeover hits the เอา Kassan คาริต้าฟรีแต่ว่าโดนล็อกป่ะโอ้ยคาริต้าตีไม่ได้ But not quite yet. The Shy's here tanking up in the front, but he's going to die. Elf gets the kill, and the shuffle tries to โอ้โห fly คาริต้า over. ทำอะไรเฮ้ย Chris is going to be shot through the head as all เฮ้ยคาริต้าทำอะไร flight away. A double kill back over to โอ้โห Elf. ตัวแบก And now it's BLG. ชิปหายแล้ว BLG มาเลยอย่างนี้ Yagao with an accelerated shock อุ๊ย blast, and เสี่ยว he'll หู cut down the tree. เฮ้ยเสี่ยวหู At least takes Bin, เฮ้ยน้อง and he might get a second. The Emperor of Shariva will เฮ้ย die เสี่ยวหู before the สวย third ว่ะ as Elk takes light out of the picture, and BLG ลึกไปครับคาริต้าต้องใครเข้าใครแบบตะกี้ไม่ไหวนะครับเอาตัวเข้าไปลึกเกิน Push out the carries and take the fight. This was so well played. Look how slow BLG actually played โอ้ this. โห They're โดน looking ผลัก for the โดนมัง poke, กร playing โดน that สโล range, and when this deep TP comes in, เนี่ยมันลึกไปเว้ย BLG back it up. Wei doesn't really คือถ้า connect มา with แบบ the โพ target ซิชัน that แบบ actually สวยๆ มันชนะแล้ว gets knocked up by แต่จ Orange. ริงไลฟ์ควรไปตีด้านบนก่อนเอาลักให้ตายก่อน That's when they turn. And look at how Yagao played this so แต่ว่ามัน well. มันคิดไม่ทันนะตอนใครอะ Retreats from the hostile takeover as well as that Maokai ult, then goes in, gets tons of damage out, is able to follow up alongside Bin here, really making the difference. His on the other end was kiting out ถ้า light. ช็อตนี้เดือดชายไม่ได้2คิวนี่ His อย่างกับ support was จี already นะ down as Elk was able to knock him ใช้ down. ได้ And 2คิว BLG มา just played ถือ this ว่า out โอเคอยู่ so smart, being able to chase these members around. Light lying in wait is able to actually step up and get this kill onto On, which sucks, but Elk gets the shutdown and a lot of gold right where you need อ้าวแล้ว it. เปิดสวยเอ้าเดือดชายเอาแล้วมีไฟใหญ่อีกแล้วไฟใหญ่หัวใจว้าวุ่นยิงกันเองแล้วผลักกลับมาเอ้าเกมพลิกเอาไข่โลมียาไหมมีเติมยาไหม Baron started up 5v3. Bin, Elk, and On have to Oh, try hold to up. the defense. The Shy down to 10% HP. Weiwei is going to be taken low too. Bin zoning the rest out as the Shy will finally fall. Kalista โอ้โหได้ว่ะ spears into the Baron as Elk is under pressure from Xiaohu. WBG มาว่ะเขาดู But he's only one man. He goes back in and he finds a kill, but it's still Baron. WBG Over to มา Weibo. ว่ะ It's ไฟเดียว about to go back โห over to นี่ Weibo. มึง It's Weibo รอบชิง all day. ไหวหรือวะเล่นกันอย่างนี้ ผมถามจริงรอบชิงไหวหรอวะ They're going to TP in. They want to try to keep the chase going, but there's nothing to chase. They're going to be able to get out, and it's that pick on Yagao on Shun that started it all. And we got to see how this started off. No, we're going to go way past it. As I thought BLG would push in and try to actually take down Weiwei. เสี่ยวหูอ๋อเสี่ยวหู from being secured. เสี่ยวหูถูกต้อง in the back of the pit, มึนนิดนึง and Ingo Xiaohu just เสี่ยวหู flashing in, เสี่ยวหูแทง dashing in on top of that Caitlyn, able to take him down.
And this is such a massive turnaround for Weibo. What had just started off, what could have been their first stepping stone from BLG to make it back to their second international final. The ไอ้สองทีมแม่งโคตรปีศาจ meant to be from the LPL puts a stamp on this game. And this is why this team was built. It was built to be a super team, to be able to have แต่ก็ไม่แน่หรอกเว้ย dominance, to be able to make these DRX มันยัง But after their performance in the LPL, มันยังพลิกโผได้เอาดู gonna happen. And now coming into the semifinals, they've been doubted. ใช่ปะ DRX แม่งโคตรม้ามืด They haven't played the top ใครๆก็คิดว่า their time ยั in บ the ยับ tournament is over. Well, here they are, one game away, potentially minutes away from going to the World Finals. I mean, it's 2018, 2019 world champions in both of these positions, but it's been Weiwei who was denied that opportunity alongside. เอ้าเดี๋ยวชายอุ้ยบล็อกสวยจัดเดี๋ยวชายรับดาเมจสวยจัดคาริต้าฟรีคาริต้าปักหอกคาริต้าปักหอกเรื่อยๆเอาแต่ไม่ตายสักตัวชิบหายไม่ตายสักตัวโอ้โหเฮ้ยเสียหู But they are critically low. Weibo still looking for an opportunity to re-engage. Only Crisp is really threatened here. Xiaohu taking a lot of poke. Now has to eat the ace in the hole as well. Crisp could not tank that for him. As now a TP is coming in. Weibo still trying to get themselves out. Bin wants something. He sees Weiwei behind him, pushes him back. Wants to go for the all-out, but he won't knock him through the terrain. Bin still in hot pursuit, trying to find a knockback. Trying to find a knockback. Won't find a damn thing. โอ้โหมึงใช้บาลอนกันแบบ They hold the line with 30 ใช้บาลอนแบบ seconds left on the Baron buff. That's going to time out, and โคตร BLG เน่า prevented Weibo from taking the base, and that is huge against what คือ Weibo มันจะทำอะไรอะตะเกีย when you're trying to siege up against a Caitlyn, Lux, Jace, how difficult it can be. ถ้าตีแต่ป้อมได้ป้อมชัวร์ BLG, they bought แบบ time, ค่อย get the resets in, but another ๆแบบ dragon เดี๋ยวชายโลก็แค่เดี๋ยวชายถอย And it's just going to be fight after fight after fight. Yagao Balon now has power that last play. whisper in. We'll see if Elk's ศู going น to ย์ be ป้อม going towards LDR here next. It feels like he needs it, but there's also been just so much chip and so much poke that it feels like getting thrown in that I could see him wanting to go towards a BT as well. But at this point, you just need that damage. And we'll see if they're going to be able to get it. I mean, if you can work towards this Mountain Soul, it would be really impactful here. Stacking up that additional armor, the additional MR. แบบอาเซียแทงๆยังไงก็ได้นะ I think you need to บอ try มบน and อะ get this control over your lanes though first for Weibo. If you can stop BLG from entering แต่มัน River, กดดัน you're in เนาะ a much better ก็ spot อีก for these like อีกมุมมองหนึ่ง long-range คือกดดัน engages, the ultimates from Chris to just keep BLG in check, and that's where you can see Weibo เลิก aggressively เกาะเบาะ fighting บอ for ส this อ๋อ space. เก่งหลังเกมใช่ไหม Control, Dragon in 10. It's going to be hard for BLG to try and crack this. เก่งหลังเกมไม่ได้เลย Already has his upgraded Ornn item there is 14 now, so the upgrades are going to be coming through for the teammates บอ here สเก่ง very อีกละ shortly. เอ้า And that is going to make มัน that ก็ปกติหรือเปล่าใช้บาลอนน่ะ that additional scaling, that extra power that Ornn does bring. Gargoyle Stone Plate, second เก่ง fully จริง completed ๆ item for Bin. Gives you that massive shield to make the difference in the team fights. But there is no team fight. BLG are deciding to cash in. ใช้บาลอนได้ศูนย์ป้อมอะไอ้ได้หนึ่งป้อมอะอันนี้ปกติเหรอ Surrender this one without a fight over to Weibo. Weibo moves on to Soul Point. BLG will not have the option of letting those go in the future. And that is massive for Weibo. If you're able to pick up these mountain dragons, as Hale was saying, like keeping Yago at bay, keeping Elka at bay, when there's so much AD damage on this team, that's such a massive opportunity to turn this around. And honestly, I'm kind of surprised to see ไก่ต้องกี่ชิ้นถึงแรงเนี่ยครับ แรงแล้วครับ the non-existent AP damage doesn't seem like the play, but look. แล้วฝั่งซ้ายออกกันแต่ AD ได้ด้วย Yeah, exactly. And I think that's AP probably the มี thought ลักซ์ตัว process เดียว here is, hey, กับ I เซ need a จู little bit เบา of MR. I'm going to be dying to this Azir. What's something that I can buy quickly? What's something that I can afford now? And probably in looking towards that. There is that third item. The Cyrilda is now done for Yagao, and it is going to be a move towards LDR here for El, because he's got his last whisker completed. So is working towards that, but it's already 3 items done for Light. It's already 3 items done for Xiaohu. It's stopwatches on both. They know that it's going to be about preparing for ไก่ this next 3 fight. ชิ้นมี If ส you ต็อป win บอส this อย่างนี้ next ก็เล่น fight ไฟท์สบาย against แล้วครับ Soul, likely you are going to World Finals, and both teams are going to be preparing as much as they possibly can, likely even popping elixirs, buying stopwatches, doing everything to be as powerful as possible. Under 60 seconds until the next Baron spawns. You can see so many defensive wards on the side of BLG. They're looking out of their own jungle. The side of the map for Weibo is mostly dark from either side because Weibo are the ones with the lead. They're the ones constantly pushing out. They're the ones challenging BLG and trying to choke them out of the map. They're trying to see if they can get พี่ control บอส of บอก this ไอ้ top side. He'll spot out Yago there. โอมเลิกวาดรูปได้แล้ว Wants to go for this ไอ้โอมเลิกวาดรูป Just ดิ gonna force Yago back. I mean, there's no one even in the area เพื่อนรอเล่นเกม to เลย try and follow up. So not sure why he wanted to commit that heavily, but Baron in 20 seconds, maybe they can use that to try and get some เกม vision. ตึง But ว่ะ this คนดู might be the time for BLG to น่าจะ strike วัด back. มังกร 4 Yeah, you can see that BLG do have quite a few wards
on their side of the top side jungle, so trying to at least maintain the ability to step up and แต่ ward ขวา over เลดอ่อนกว่านิด Baron นึง pit. But they're gonna move in now and try to clear away some of แม่ง this ใช้ vision. Will เคทลินในการแบบแบกเกมเยอะเกิน คือเคทลินต้องสไลด์ตัวไปยิง When you're coming คา into ริส this, ตา Wei เอาแล้วเปิดไวเลยว่ะ before, Shun hasn't been in โอ้ย this โยน position จัด before. เมาใครชอบเลยมุมนี้ Down to a smite fight. โยน 100% อะผมบอกให้ There's no teleport available for the Ornn, and Maokai still โยน has 5 ล้านเปอร์ the เซ็นต์ Weiwei's the target. They gotta try to keep him away. The Cassante focusing the enemy jungler. อ้าวไม่โยน going ว่ะ all out to take him all the way to the other side of the jungle. อะไรมึงเสียบอลลอนแบบนี้เหรอเพื่อน But they get BLG the Baron on the side of BLG. Weibo get one kill back. But what else can they find? ตีบอลลอนแบบนี้นะ Easy call there from BLG. The Shy makes a critical mistake. He shows bot. They just commit to it instantly. TP4. They started up. แล้วมันไม่ TP อะไรเลยเหรอ The question is, can there be turrets taken back? Obviously, the one kill for the Baron really worth it here for BLG. We'll have to see if they can get more. It will keep that Baron buff up though, right up until that mountain. มันไม่สู้ไปเลยวะน้อง You should be able มุม to โคตรอับ get these items, start to get the push, start to abuse that siege potential that you have, and then litter this bot side jungle with wards in favor of BLG. And it's that extra injection of gold right when you need it most, when you need to be at your most powerful for these big. ไก่ไปไหนอะ See some extra items coming through. The LDR did get completed. There's a BF sword for Yagao, likely going to be working towards that Shojin. We can see more and more items coming up here. Curious to see where Bin does go with his build at this โห point. แล้วเสียแบบบาลอนอย่างนี้ Currently, no major cooldowns were actually forced out from Weibo, at least in that โคตร fight. แย่ They didn't lose stopwatches or anything like that. It is just the Baron. Of course, you don't want to give that over, but they're still in a pretty strong position here at this ออน point. ลงล่าง There is Azir working towards the death cap, that fourth item. When Azir hits death cap, it becomes the point where you get Q auto'd and you lose 30-40% of your health. And it becomes so difficult to step up at all against this เลด champion. ใครกิน ผมคิดว่าฝั่งซ้ายนะครับ เลนาต้า คาริสตา แล้วก็อาเซีย ฝั่งขวาเคทลินสไลด์ไปยิงคาริต้าถึงจะชนะ ก็ยากอยู่นะ BLG stepping into the enemy jungle, เป็น looking ตัว to steal away โป๊ the กๆ red อะ buff, but it's Weiwei who's faster on the smite. Giving that one over to Light there with a pickup. Jiahu, he has won MSIs, he's won LPLs, he's never even been to a World Finals, right? So มาเอาใครอันติใส่บนไปแล้ว That's Kalista ultimate used from Light. They're going in, they're trying to find something. But they won't เอาวะ get ไฟ any. สุดท้ายวะ well, they did TP mid, so they're going to keep pushing. So now they're going to try to draw them out towards Lên mid lane. bàn They have căng full quá. mid lane prio. If you don't back for this, โอ้ you're ย gonna lose a เดี๋ยว lot. ชายสวยอยู่ Shai has already lost a lot. He's already lost 2/3 of his HP. Shun staying after him, finds the slow, but no more so far. ใส่ฝ่ายใส่สุดปะเนี่ย On the flank might have an opportunity here for a pinch. Oh. Weiwei's going to be taken low, flashes back over the wall, just barely staying alive. Xiaohu's got the sun disc. He'll stay protected thanks to that. But they can't stop the base. If Shy gets back to base, he's just going to TP Shy right back at มี full อันนี้ health. We'll see though, Weibo can just play for โอ้โห mid. โลจัด The bot side is แต่ going to be TP controlled มา here by BLG, but they did ไม่มี use คี quite a ป bit to get that damage ไหล down. ป้อมไม่ได้ Nice chunk. That trap โอ้โห placement ครึ่ง was หลอด perfect ชิป there หาย for แล้ว Mal. WBG And Weiwei is so low. มึงยอมเสียเพื่อน All right, Weibo still facing down a difficult หิวเหรอ situation. Weiwei on low health. Chris still at about half. Some ulti still spent. Light does not have Kalista ulti ready to เอ้า use here in this ไอ้บิน fight. หลง Weiwei's gonna get jumped on. Bin ผมไม่หลง goes ไม่หลง in. พา He's all ป่า out. ไป He takes the enemy jungler เกือบ away หลง back แต่ from ไม่ the หลง wall, but he escapes into the sun disc. The Lux ulti comes over the top, and Bin is unstoppable. But what about the fight back in the Drake pit? The handshake onto Shun, who flashes away to stay alive. The เอ้า dragon คาริต้าได้ secured เอ้า and stolen away. เอ้าไอซุน Kalista of Light เอ้า manages to คาริต้าออนไลน์ steal the goal. And Yagao wants to turn around, but he คาริต้าออนไลน์ Light's gonna go up and win R2. It's a Oh. double kill back over to the Kalista as Xiaohu kills Bin. It is so many dead on BLG. It's Light who secures it, but it's Chris with the โคตรโลกรอบชิง hostile ไอ้ยรอบ pushes Shun out. That buys the space โอ้ for โห Light ใคร to ไม่รู้ secure ใคร it. นิ่งกว่า And แล้ว it's อะ Weibo on the march. How much can เอ้า they get? แล้วจบเลยปะเนี่ย Smoke is up. The reset from on. It's 4 versus 2. The bot lane for 4-2 BLG needs to make the แต่เคทลินกันไหว miracle. ปะ It's 15 ไม่รู้ seconds on Shun. ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า แต่เคลียร์เวฟไหวอยู่ The minions are still coming. The Shy taking a little bit of damage. เอาเดอะชาย He's stunned up, no damage. ไอ้ชายทำไรเฮ้ย Finally the Shy's gonna drop on an elk. Still holding on. อ้าวไม่ไหวไม่ไหว From the Luxy. Handshake back อ้าว out, ชิป but he หาย ain't got it yet. Shun comes in, but he will not find อ้าว the โย open น connection. They're still getting away. Xiaohu. The ace อะไร is อะ all เฮ้ย through, but Chris does a good job โอ้โห blocking it. ไปรอบชิงนี่มึงแบบ 0-3 เลยนะเนี่ย Chris and Xiaohu running away. He's TP's coming in. แล้วทีพีมา Accelerated shock blast doesn't hit, but เออ Crisp is slow. เราจะไม่เสียอะไรได้อยู่อะ Both
ได้4มังกรมา BLG have to push and they have to try to do something right now. They can't afford to let anyone get away because the soul is going to be there for good. But they have รอบชิง 0-3 นะ they're going to be able to get any เล่นกันอย่างนี้ไม่เอ็นนะมีเมาไข่ They อา can't เซีย stop กัน base อยู่ here, so he'll get back to base. And Yagao is not with the team, does not have TP, so it's just going to be that tier 2 4 มังกร mid. It's not nearly enough. If Xiaohu had gone down, that could have been Weibo going with him. The fact he managed to escape over the back wall with so many members of BLG chasing him might have just changed the outcome of this game, but it's still a long way from over and a minute until Baron. And when you've got an early open nexus, you have to be so careful as BLG as to how you play this. I mean, this is just เซจูรีบกดสมัยเหรอ This is way back that previous โอ้ fight. เว่ยเว่ยเลือดเหลือแบบ 30% But it's really all about the fight around the dragon. The hostile takeover from Chris. He has been such a difference. ช็อตนี้คาริต้าเล่นสวยกล้าเล่นนะกดดันทำให้เซจูแม่งโลกอะโอ้เซจูโลกจัดเลย Early smite as well came through there from Shun. He knew he was going to die during the hostile takeover, and I think he just panicked. He wasn't going to be in range. โอ้รอบชิง 3-0 นะเล่นกันอย่างเงี้ยจริงไม่เกินจริงอะ And that's the thing is that in this game, it feels like it's the players that haven't been in these โอ้ฝืน situations จบมากช็อตนี้ up for the respective squads. เฮ้ยจริงๆมันจบได้ปะ Miracle hold here to keep เหมือนจะจบได้นะครับจริงๆแล้วช็อตเนี้ย so BLG could respawn. คาริต้าต้องกดอันติตั้งแต่แรกอะ Having an insane performance to get us into this position. Weibo and BLG We gotta go back to are having live. insane We got to get back to live here. The chase obviously goes on a little bit longer. We know Yagao comes in and kills Crisp. The dance in the mid lane continues as the coaches have to be on their edge of their seats for เอ้า either โห side. สวยนะ Summoned, light โอ้ binding โหสวยจัด anybody instead, they're just เด็กชายวะ Zone is dead. Hostile takeover locks down Shun. It's โอ้ no โห kill back over to Weibo. BLG is on the run. ทีมไฟท์เลดเกม Is on the victory march. They're going to push here. They're going to go for it. Weibo have the nexus in their เฮ้ย sights. บาลอนไหมเพื่อน Super team ถ้าไม่ไหวอ่ะ needed to ไปเอาเลย come อ่ะ alive, and เดี๋ยวชายถึก semifinals is where they look to do it. เดี๋ยวชายบอกกูถึกมาดิ 3v5. มาดิ It would take กูอยากไปเล่นเกมต่อแล้วรอบชิงมาดิ เอาเกมให้กู เดี๋ยวชายบอกเอาเกมให้กูน้อง เอาเกมให้กูถ้ากูผ่านรอบนี้ได้อ่ะ เอ็นเลยปะโอ้ยเคลินโอ้ยทำช็อตปฏิหารย์ไม่ไหว สวยนะ โอ้จีจีว่ะ WBG ว่ะ ได้เกมต่อนะอย่างงี้ได้เกมต่อนะเดี๋ยวชายได้เกมบนได้ควินบนต่อโอ้ยินดีด้วยครับ WBG มาแบบนิ่งกว่านิดนึงตัวดีกว่า BLG เป็นโลกมากเลยวะโอ้โหรอบชิง 3-0 เฮ้ยแต่มีเวลา10 วันอะได้อยู่ปะต้องปรับด่วนอะบางทีมันล้าให้แข่งนานๆโอ้แต่รอบชิงยากเลยอะเจอ JDG T1 ใครสักคนอะไอเกมนี้น่าเป็นรอบชิงเนี่ย But it's Weibo who clutches it out. It's Weibo who finds the moments. And I think you can go back throughout that VOD and find so many shining points of brilliance for everybody on the team. And that's the insane part. The Shy, game 1, game 2, having these insane performances. But then as we start to get later into the series, it's people like Light. พรุ่งนี้คู่ชิงจริงพรุ่งนี้คู่ชิงใครจะเก่งเท่าพี่บอสก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งก็ผมก็ดูตามที่มันเป็นน่ะคุณ What a birthday present for the Shy going to the World Finals on his birthday. He makes it back. Last time he was here, it was in Korea, able to make that run again. GG BLG นะครับโอ้วันนี้แม่งเป็นรอบเซมิที่แบบโคตรแปลกตา It does feel though a little bit like DRX from last year. I'm just saying, 4th seed from the region that has 3 teams versus the one on the opposite eastern side. Now making the run, it's like it feels like this. ฟอร์มมึงอย่างนี้ชนะเจนจีได้ไงวะหรือเจนจีมันอ่อนเจนจีมันอ่อนเนาะเอ้ยขอโทษครับ
So many people scratching their มัน heads ก็มีห saying, ลุดๆบ้างทัวร์ "Do นาเมนต์ they ใหญ่อะน้อง actually deserve the spot ใคร in จะ the เก่งตลอดอะ semifinals?" They come out swinging in game number 1, absolutely bashing on แล้วผมทายถูก 3-2 นะ ใครที่ด่าผมมั่วนะ earning the victory in that game number 5. ใครที่ด่าผมมั่วนะผมทายถูก 3-2 นะ And remember, these were the guys who played in the final at MSI. This was not just some other ถือ team. ว่าวินเลท BLG's the real การทายผล deal, ของผม but Weibo was the better ยังเยอะกว่า squad. นะครับ BLG beat them all 3 other times that they played series against Weibo, right? So that's 3 in a row in the LPL. They were able to take them down, and then here at Worlds, in the most important one, to fall just short has gotta hurt. And the meta, it feels like, is evolving at rapid โอเคครับคุณดูนะ เดี๋ยวผม so interesting ไป because นอนแล้ว Red เดี๋ยว Side ต้อง felt so ทำงาน important ต่อ in some of นะ the previous series. Now เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ Red Side พรุ่งนี้ winning all 5 games in this one. And I think that's เดี๋ยว really ตื่นไม่ไหว มีเวลานอนนิดนึง the draft here is ฝันดีครับทุกคน ขอบคุณมาก ทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณโดเนท ทุกบาทด้วยนะครับ So we've got พรุ่งนี้เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปิดเสียงสิรินะครับ เพื่ออรรถรสเกมนะครับ their muscles a little bit coming into this and saying, hey, we have a ton left in the tank. So now what becomes the เจน case จีแพ้ when you ทีมแบบ get to นี้อะนะ finals? Is there อ่อน more จัด to be shown, or do we get to see Weibo kind of going back towards, hey, we're going to take this dog ฝันดีครับ พรุ่งนี้มันแน่นอน rely on some of these like พรุ่งนี้มันแน่นอน Shabu and Light propelling คู่ us โหด Well, I think one of the beautiful things is my takeaway is starting to be it just you สวัส can ดีครับ play ผม almost เจอกัน wherever. It just depends ทุ what ก your คน team is ขอบ best คุณมากครับทุกคน right? You know, we've what we've seen from T1, now what we've seen from this team, now what we've